Chucky open it up. So てか can こ you open れ it? 俺も初めて見るんだけど。ちょっと見せて見せて中。これ俺初めて見るんだけど。 So Harada's saying it's the first time he's seen 僕らも it. 見たいな。The CDs and all are pretty cool, right? But Oh. there's actually Looks good. And the record here. so there's some stickers, right? Sticker. Nice. That's Pretty good. tight, pretty tight. But also Looks good. there's a booklet included. Booklet inside. So the booklet is really cool because it has all the comments from the composers. You know, Sano Jiji, nice. Ajurika, all the people, some of my personal favorites, all wrote about what they were thinking when they designed these songs. So it's an amazing collection, and we hope you'll check it out. これはいい。 Nice. Awesome. But by the way, how much is it? How much is it? Regarding the price, we'll have details on the homepage later on. Okay. So thank you. Harada asking those hard questions. Thank you, Chucky. So that's not all. For those of you who are into vinyl, so Laced Records, we partnered with them in the past for other installments of Tekken. They'll be releasing a disc box for Tekken 8 as well. So it's going to be really cool. Razor board, slipcase, the sleeves, everything has been a lot of cool artwork in this as well. So please check out their homepage for more details on this. なんかみんな見たすごい若い世代がいっぱいいるんだけど、そんなに LP 聴く環境持ってんのかな、みんな盛り上がってるけど。 So Harada's just wondering, you guys are a pretty young crowd here. Do you have actual equipment to listen to vinyl? Yeah. すごい。そんな持ってんの？そんな持ってるんで、すごい。考えられねえ、マジか。 Wow. 流行ってんだね、やっぱね。Yeah, I think it's kind of a thing now, isn't it? All right, let's move on. We got more stuff. Oh, what's this? So, now that we're not wrapped up yet, obviously we have the most exciting part, the top 8 coming up today, right? Tonight, yes, tonight. But after everything wraps up, I know I want to drink. I don't know about you guys. There's going to be a Red Bull after party. You can see all the details here. The doors open at 9 p.m. Be sure, don't forget your ID because you needed to get in, please. And we have these cool little wristbands like this that let you drink for free. I know I'm going to drink that. I'll be there, I'll be there. So I don't know, does anyone want some of these wristbands? I think we got some staff that are going to go around and pass them out. So so the DJs are going to be there as well from what you heard earlier today. Going to be pumping some amazing tunes. The three of us are going to be there hanging out and drinking, so we hope to see you. And everyone who wants the band, go crazy, and the staff will get to you. Please keep your hand up and the staff will get to you. Oh, yeah. All right. I feel like a teacher. Hands up, yes. 1、2、3。 Almost all people. やばいやばい、群れが。すごいことになってる。You know, Nakatsu Harada, I believe that there's also a JB style T-shirt that some people can get if you show up here. So. おやべえ、ウォーキングデッドみたいになってる。ウォーキングデッドみたいになってるぞ。ウォーカーの群れだ。やばいぞ。大丈夫かこれ。群がってんだけど。いやさ、これ最後だったよね、確か。これ最後だよね。Go ahead, go ahead. おー、みんな。カズヤが手を挙げてるんだけど。カズヤがいるぞ。カズヤは。I know what you guys came to New Orleans to do, right?でも誰かがリストバンド持ったらそれもらえるよね。そうですね。สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมตั้งใจจะมาดู
ตั้งใจมาดูแบบว่ารอบชิง せ นะครับ の方に ไอ้ท็อป8นะครับเลยแบบมาช้านิดนึง Guy, huh? จริงคือเมื่อวานก็คือ So anyone จะตายกันหมดนะครับก็เลยไปตั้งแต่เกือบกรุ๊ป C เนาะจบกรุ๊ปไอ้บุ๊กนะครับแต่ก็โอเคครับกรุ๊ปสุดท้ายเมื่อวานก็เป็นนีนะครับกับCBM นะเกาหลีทั้งคู่เลยนะครับ Before that, we have some other cool stuff. So first off, I think maybe some of you have been out to our events and seen this really cool joystick. We partnered with Hori to make a special stick. วัน for นี้ก็ Tekken จะมาดูท็อป8นะเลยแบบไม่ได้มาเร็วนะครับจริงๆสตรีมมันเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนละ Click this เที่ยง button คืนมันจะมี and เป็น it flips up. So งานแข่งอะไรนะ you can เทเคนบอลนะครับที่เป็นแบบโหมดพิเศษของเทเคน8นะ You can ก็แบบ actually, เชิญพวกผู้เล่น swap out ดัง artwork. ๆ มา And if แข่ง you go to their กันแบบ homepage, ขำๆนะครับ you're gonna have แล้วก็ artwork มี all ดนตรีนะครับของเทเคน8แล้วก็ print out and put in the แล้วก็มีเท panel. เคน8การพูดเกี่ยวกับเทเคน8นะครับก็ไม่ได้เราไม่ได้ไฮอะไรนะเพราะคือผมว่าไม่ได้ไฮอะไรไงเพราะว่า Page for the details. ไม่ได้นั่นอยู่แล้วไง Oh, there's some cool stuff. あこれ実 อ๋อ 際 นี่ に ครับของเล่นนะครับ So I know Steve and Mark have been pushing this. ของเล่นนะฮะ but จาก they are amazing figures. SS and Figure these นะครับ two in particular. แบรนด์นี้ a lot of แบรนด์นี้ดีอยู่นะ video แบรนด์นี้ดีอยู่นะครับ will show this off if you go to the homepage, เปิดพรีออเดอ check ร์ it วันที่ out. 1 But the กุมภานะครับ the technology that they have for the faces, the actual the movement of the joints. 8,800 เยนนะครับ of their clothing ออกประมาณ is กลาง super ปี amazing. One of my favorite figures. and 8,800 เยน for this ก็ price point, I don't ตอนนี้ think น่าจะ you can beat it. 2,000 ต้นๆนะครับ Please check it out 2,500 when it's released. 2,200 I know I'm 2,300 gonna love these. Personally, they're in my collection, so. あこれかっこいいんですよねこれめっちゃかっこいい I 欲 love しい it. So I our like- collaboration with Venom, right? As you all know, I do Muay Thai. I actually use Venom gloves and shin guards, so I'm a big fan already. But we did some collaboration merchandise with them. You can notice the Jin-inspired design on the left, martial law inspired design on the right, and then a pretty smooth T-shirt on the right that's more subdued. But we got a lot of cool apparel planned with them. Not only this, but a lot of other things like rash guards and shorts and things that you can actually use in the gym if you like. So this is one I'm really excited about, and I hope you'll check it out. And we're not finished yet. おー Display. So I know many people, especially Markman, have Display. been complaining about the lack of เป็น merch. โปสเตอร์ we're getting เหล็ there. กนะครับ Metal posters featuring Tekken artwork from Tekken 8. โปสเตอร์เหล็ก It's going to look amazing, especially the one on รู the ป right. Tekken kind of 8 นะครับ special artwork อัน that ขวา we released. So these are มีแค่ gonna be 1,000 อันเท่านั้นนะ metal poster format. แล้วก็ส่วนทางซ้ายก็เป็นรวมๆนะครับ Tekken 7 Tekken 8 แล้วก็ Tekken 3 นะครับ Check this out. Look at their homepage as well for more details. But super sweet. I've seen some of the samples. แล้ว at ก็ Sakurada and ส่ง Nakatsu. กว่า 50 ประเทศทั่วโลกนะ Nakatsu said he's going to put it up in his room. นี่อะไรเอ่ย Edwin. Edwin So, นะครับ I don't know เป็น how น่าจะ many เป็น of เสื้ you อ know หรือเปล่า Edwin, but they're a huge jeans maker in Japan. เป็น We've collaborated with แบรน them ด์ to make, ยีนนะครับของญี่ปุ่นนะ jean 30 ปี jacket. Tekken นะครับ It's pretty tight. You can see the intertwined fist that's inspired by the เกมออกก็คือ trophies. พรีออเดอร์ได้ But เลย not only that, some of the character artwork that inspired some of the patches that are on the back. แต่ว่าบางโซนนะครับอาจจะไม่ขายนะครับซัมลีเจียนอาจจะไม่ available นะครับแต่ว่าถ้า But ญี่ปุ่น the นะ pre-order ไทยก็น่าจะได้ starts นะ soon on the 26th, the same date as the game, and you can look at the QR code to check out their site. But this is also a really cool piece. This helping us celebrate the 30th anniversary. So I hope you'll check it out. Not done yet. More sticks for you นี่ guys. เห็น and ไหมมีแต่คนโหนะครับ we're จอยโยก taking นี่ up the มีแต่คน features โห this time around. As you can น่าจะ see, รู้นะครับว่าเป็นยังไง we've นะ got ครับ the character themed joysticks, arcade sticks. Wow, you guys are excited, huh? In various different colors. We also have a pretty unique pad, kind of that's designed to look like the Rage Art. ฟังเสียง graphics. คนใน So ฮอล all แล้วก็ of these are gonna be น่าจะรู้ coming นะครับ from ว่าจอยกที่ฮอลนี้ Matrix. นี่ And เป็นแบบไหนนะครับ we'll have to check out the individual regions to see when they launch, because I think the launch date is different for each. So look, please, for your respective region on their homepage. Pretty tight though. I kind of like the Lily one. The Jin one's pretty sick too. And we're still not done. We have more stuff. So we've got a diorama, especially for those of you in the EU region watching. This is on our B in the EU store, I believe. ไดโอรามา So we นะครับ have the character diorama at the top right.
We also have some cool selection of แล้วก็ different เสื้อ character นะ artwork on T-shirts and hoodies. แบบว่าเสื้อ And then ลายบน also, เสื้อนะครับ if แล้วก็ you มี like a lot of lights, เมาส์แพดที่มี it's แฝ got ง a ด้วย light up ที่มีแสงนะครับ mouse pad we have. You see on the bottom right. แต่โอลา So ม่าคือ all อะไร of วะ these merchandise can be seen on the Namco, the Bandai Namco Entertainment Europe website. So please check that out. A lot of cool merch coming. I think some of it is available from โอลาม่าคือภาพ so 3 มิติ please นะครับ check out the site for more details. ผลงานมิติทัศน์ Oh. Yeah, อ๋อแล้วก็ยูนิโคนะครับ So some of you might remember back in the day we did some ยูนิโคก็น่าจะออกแล้วนะ หรือเปล่า เหมือนจะออกมาแล้วนะครับ ที่ญี่ปุ่นออกสักพักแล้ว แต่ที่อื่นก็ที่ไทยก็ไม่รู้ออกยังนะครับ commissioned this special artwork from JB Style to commemorate this collaboration. He's actually wearing one of the T-shirts that they have available. I wore this in the video that Nakatsu and Harada and I did as well. So some really sweet merchandise. Let me talk a little bit about it. So as you can see, we're going to have a selection of different actual merch that you can purchase at their stores, not just in Japan, but this time they have many stores abroad as well. So many people abroad will finally get a chance to get their hands on this. My personal favorite is the white Tekken 2 King shirt ก็ which I wore in the ลาย videos. เทคเ e นนะครับ มี 5 ลายนะ แล้วก็มีลายสตรีทไฟเตอร์ด้วยนะครับ The one that has all the, อยู่ในชุด the Fighting logos Game of the Legend series on the back. And then there's also the one with some of the characters. How often are you going to see some of these more unique characters that we don't see a lot in the official artwork? All 3 of these are going to be available. Check it out. Not just that, but we have something more exciting to talk about for this collaboration. はい、ゲーム内もコラボします。 Yeah, อ๋อ so we're มี gonna be doing มีเสื้อในเกมด้วยดิ collaboration. 中津これかっこいいよね。よかったね。これมีเสื้อยูนิโคในเกมด้วยดิ こだわって อะไรวะเนี่ย 作ってくれたんでキャラクターにはその白と黒の T シャツが、着れてアバターにはロゴが入って มีทั้งเสื้อขาวแล้วก็เสื้อดำนะครับ 実装されます。 So Nakatsu and his team of designers actually work closely with Uniqlo to design these items and implement them in the game. You'll also have you'll be able to select these for your characters, your in-game characters, but also there's a version to wear ใช่เหรอ the in-game avatar as well. So The Final เฉย white t-shirts for the เปลี่ยนยังไง characters เปลี่ยนได้หรือเปล่า and a separate one for the ผมบอกผมที่ว่ามันเปลี่ยน avatar. ได้ผมไม่ได้เปลี่ยนมัน So those are going to be pretty cool. They'll เอ๊ะ be available in the เปลี่ยนไงอะ online lobby. はい、で外観も内装も全部ユニクロ仕様に変わるんで、そのコラボ中はぜひ、ショップのね、はいそれ、オンラインに遊びに行ってもらえると思います。เปลี่ยนไงอะ So as you can see from here, not only are we going to have these items in the online store, but the online store itself, that store area we showed you, is going to be kind of taken over by Uniqlo during that time, and you'll see a lot of cool artwork, and all the displays and everything are going to change to kind of commemorate this. So it's going to be very exciting, starting around that date we mentioned. So please look forward to this. Okay. はい、セブンもちろん無料で皆さん手に入れることができます。 Best of all, it's free. Not the actual shirts, the in-game stuff, right? in-game 当たり前インゲームのオンリー。 ฟรีนะครับ เสื้อในเกมนะ แต่ว่าเสื้อจริงไม่ฟรีนะครับ Yeah, so it'd be extremely exciting. เอ้ยเปลี่ยนแล้วนี่ไง One online ไม่ใช่เดอะไฟนอลแล้วนะครับ shirts that they choose. Are we ready? เราเป็นเทคเ e น7นะครับ じゃあ一旦カメラちょっと เกมสมัย 2015 I'm 戻しても sure らって Eris's chat is getting antsy at the moment, so should we ขอบคุณ go? มิดิเกมมิ่งนะครับที่มาเตือนนะครับไม่งั้นเกมนี้ก็จะไม่งั้นไลฟ์เดียวจะกลายเป็นเดอะไฟนอลนะครับคนมาดูก็จะเอ๊ะ これスライドショーじゃなくてカメラを หรือไม่เป็นไฟนอลเพราะว่าผมเขียนว่าเทคเ e นทัวร์ไฟนอลกันนะ Come on us. น่าสนใจมาก Go into the actual thing that everyone's been waiting for. What are AI まあ皆さんご存知の通り鉄拳ってシリーズ必ずこうコンソール版家庭用まあ今回コンソールからスタートなんであえて言いませんけどまあ必ずオープニングムービーいわゆるシネマティックなんですけどオープニングムービー入ってますよね。でデモ版に入ってたものとかデモ版のそのなんか勝手に流れるやつとかあとストーリーモードの終わりに流れてるやつあれはねオープニングムービーではなかったんですよ実は。なんで実は何がまだあんの1個何があるのあそれがあるんだじゃあその後にしよっか Sorry guys We have more slide show อะไรนะมองอะไรนะ I didn't know that I'm sorry about that I didn't 僕 know も間違ってました。 Oh my god Sorry。
200 pages is true. It's true. Okay, another trailer. Another trail. Here. Another trail. Okay. Okay, go ahead. อะไรมีอีกเทรลเลอร์นะครับอะไรไม่รู้นะครับชุดทองชุดของคนรวยนะครับอันนี้จะเป็นชุดที่แบบคนซื้ออัลติเมทหรือเปล่าคนซื้อชุดแพงได้ชุดนี้ไหมนี่ครับโกสูตรแพ็ค32ตัวได้สกินในอวตารด้วยอัลติเมทอีดิชั่นนะครับเร็วจีดีลุกอีดิชั่นได้เสื้อทองแต่ว่าไม่ได้สกินนะครับแต่ว่าอัลติเมทได้สกินนะ Alright, so you know, I'm sure most of you have already pre-ordered the ultimate version. Am I right? But for everyone who's new to the stream and to Tekken in general, we just want to go through a little bit more of what options you have if you haven't pre-ordered the game yet. So, これ次のスライドだよね、アスラ。ここ？そうだよね。รอบ8คนเริ่มแล้วน่าจะตี 3ครับ If you see the ultimate edition, we're going to be talking about ไลฟ์นี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับแต่ว่ามันเป็นอย่างอื่นมาตลอดนะครับเป็นเทคเคนบอลที่แบบเอาคนมาเล่น Exhibition Match กันนะครับแปลว่าเป็นแบบแมตช์ทัวร์นาเมนต์ขำๆนะเป็นแบบโหมดขำๆใน Tekken 8 นะครับแล้วก็อันนี้ตอนนี้ก็กำลังพูดเรื่องตอนนี้กำลังพูดเรื่องTekken 8 อยู่นะครับ Tekken 8 Live Talk ก็ถ้าตามสเก็ตดูที่ผมเคยเห็นเมื่อนานมาแล้วอะสักพักเมื่อหลายวันมาแล้วอะก็คือท็อป 8 เริ่มตี 3 นะครับวันนี้นอนเต็มอิ่มไหมโซไม่มากไม่น้อยครับYou can choose to use electric emote for any customization. เพราะว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ดูหลับก่อยแล้วอะไรไม่หลับแล้ววันนี้ผมไม่หลับแล้ว So if you want that, Ultimate Edition is the best way to get that. จริงๆเมื่อคืนผมไม่ได้ดูท็อปไม่ได้ดูรอบกรุ๊ปดีด้วยมาดูแต่ผลอย่างเดียวนะครับกรุ๊ปดีนี่ชนะขาดที่2เป็น CBM นะครับแต่จริงๆท็อป 8ไม่นานมากนะไม่นานมากนะครับมันถึงเริ่มช้าไงคือจริงๆแล้วปกติมันเริ่มเร็วเพราะว่าทัวร์นาเมนต์มันยาวนะครับแต่ว่าวันเนี้ยมันเริ่มบ่าย 3มันเริ่มตี 3เพราะว่ามันสั้นนะครับมันก็แบบว่ามันอยากให้เวลาจบมันใกล้เคียงกันไงงานแข่งเลยต้องเริ่มช้านะครับแล้วเอาแค่ท็อป 8 ด้วยท็อป 8 ก็2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงน่าจะจบBut there's also an ultimate pack. So for those of you who've already นี่ครับใครที่ยังไม่ได้พิออเดอร์นะยังพิออเดอร์ได้นะครับก่อนเกมจะออกในอีก11 วันข้างหน้านะเบสเกมนะครับได้ทุกอันนะอัลติเมทแพ็คไม่ได้เบสเกมนะครับสแตนดาร์ดดีลุกนะครับแล้วก็อัลติเมทได้เบสเกมนะได้เพลเยอร์ตัวละคร4 ตัวเท่าสตรีทyou'll have access to each of these characters that come out 72 hours สำหรับดีลักกับ Ultimate Edition นะครับใครที่ซื้อดีลักกับ Ultimate นะจะได้เล่นตัวละคร DLC เนี่ยของซีซั่น 1เนี่ยก่อนชาวบ้านเขา3 วันนะครับก็4 ตัวนะครับซีซั่น 1เท่าสตรีทเลยสตรีทที่คนบ่นว่าซีซั่น 1ตัวละครน้อยจังตัวออกช้านะครับเทคเคนก็เท่ากันนะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือเบสคาแรคเตอร์สตรีทมีแค่10 กว่าตัวแล้ว So very important. I'm sure everyone here that's extremely important to you all as well. So I would personally recommend at least the deluxe, if not ultimate. ไมเคิลโมเล่แนะนำว่าให้ซื้อดีลักนะครับ We know people want a variety of different options. So if you want to purchase some of the content that's available in the deluxe edition, and you've already reserved the standard edition, you can also purchase that separately. ถ้าใครมีสแตนดาร์ดอยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นดีลักได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับโดยจะเสียเงินประมาณ$40ก็น่าจะประมาณ1,500นะพันกลางๆนะครับพันต้นถึงกลางpick and choose which elements you want if you haven't already
ordered the ultimate or the deluxe edition. ดีครับสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนใจทีหลังนะ So choose the one you want. I personally would recommend the ultimate because you get everything at the start. เกมเพิ่งออกนี่ก็อาจจะซื้อแจนดาดมาก่อนนะครับแต่ว่าพอ DLC ออกแล้วหมุนกันทันก็อัปเกรดเป็นดีลักซ์ตอนนั้นก็ได้นะ The date 26, less than 2 weeks away. เกมออกวันที่26นะ We hope that you'll look into these versions. And we'll all be online in the lobbies, sporting all this cool ultimate pack edition content. So I hope you'll check it out. I'm gonna be rocking that Electric Wind Godfist. So I think it's time, right? だから一回カメラ戻してもらってはい、はい、 Can と we いうわけ get で the okay? Yeah. というわけで、皆さん、ですね、鉄拳シリーズ今まで、どのタイトルにも必ずコンソール版こうオープニングムービーありましたよね。でそれは、今回デモ版見た人で、最初にねこうインストールして勝手にタイトルロゴから流れるムービーとか、あとストーリーモードの、チャプター終わった後に流れてるムービー、あれをねオープニングムービーだと思ってる人が結構いたんですよ。なんですけど実はあれはオープニングムービーではありませんでした。สตรีท6เทียบกับภาคที่แล้วเป็นยังไง So นะครับ Rod was just mentioning Yeah. that the Tekken series is known for its CG movies, right? I know a lot of people who are new for Tekken 7 maybe don't get it, but Tekken 7 was all about the CG movies. And for the demo and the other content you experience in that demo, there are various movies, etc. that you saw, but that isn't, the CG movie that Tekken's known for. はい。で皆さん今回もその鉄拳8の、まだ一回も公表したことないやつなんですけど、ぜひこのオープニングシネマティックムービー見たいですよね。ก็กำลังพูดถึง when you talk about Tekken, everyone wants to see the opening movie that we พวกแบบ always have ฉากเปิดตัวแบบว่าพวกแบบ CG ในเกมนะครับที่แบบพวกคัตซีนนะ We haven't shown that yet. Are you guys interested in seeing that? ตอนนี้ก็น่าจะกำลังจะเปิดคัตซีนตัววิดีโอเปิดเกมนะครับ 今回ねもう鉄拳ファンの方がみんな揃ってるんで、ぜひ見ながらもう結構ね往年のファンの人 แบบว่าตอนเปิดเกมมาแล้วเป็นวิดีโอเนี้ยก่อนเข้าหน้ากดสตาร์ท のオープニングのオマージュが入ってるんで、それをちょっとこれはひょっとしてみたいな感じで見ながら楽しんでもらえたらと思ってます。 And so I assume we have a wide variety of the audience here. Some of you guys have been playing Tekken for quite some time, maybe even back to Tekken 1, where some people are newer players. But as you watch the opening movie, I think some of the older Tekken heads will notice some kind of keys and throwbacks to past series. So it's kind of a little Easter egg, a cool thing to check out. So look for it. ก็ในเทรลเลอร์ในโอเพนนิ่งก็จะมีแบบพวกอีสเตอร์เอ็กที่เกี่ยวกับเทคเก้นภาคเก่าๆด้วยนะครับใครที่เล่นมาตั้งแต่ภาคแต่ก่อนก็ลองสังเกตกันได้นะครับ 本当に多くの時間と人の手によって、最高のものができたと思ってますんで、ぜひ皆さん楽しんでいってください。 And Nakatsu was just mentioning, we've been working on this opening movie quite some time. Not just the team, but actually people from outside companies, etc. A lot of people were really involved in making this trailer, and we all were really passionate about trying to make it the best we could for Tekken 8. บอกว่าคลิปนี้ท I think we've made ำวิดีโอนี้ทำยากมากนะครับแบบว่าใช้ Are you ready? Are you ready? ใช้ความไอ้นั่นในการทำมาก Please watch and enjoy. เอายังอะเอายัง
อย่างเบียวอย่างเมะความเบียวนี่มันอะไรกันอุ้ยเอ็ดดี้ว่ะ DLC นะครับซีซั่นแรกโอ้โหเอ็ดดี้ว่ะไมเคิลบีจอร์แดนปะเนี่ยซีซั่น1นะครับตัวแรกเอ็ดดี้แต่ว่าเป็นโอเพนนิ่งที่แบบว่าอันนี้มีอะไรอีกมีอีกหรือแค่เดิมเปลี่ยนหน้ามีอีกว่ะอ๋อโอเคตัดเลยโอเคนึกว่าแบบลืมเปลี่ยนหน้าอะไรอย่างงี้หยี30 นาทีตี3จริงด้วยว้าแล้วก็เทรลเลอร์เมื่อกี้ก็เรียกว่าอะไรเรียกว่าโอเพนนิ่งนะครับโอเพนนิ่งก็ดูดีนะครับดูแบบอย่างเบียวนะครับอย่างโชเน็นอะโชเน็นจัดอะแต่สิ่งที่ฮาที่สุดในเทรลเลอร์เมื่อกี้นะครับไหนๆเราก็ต้องรออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะย้อนไปดูสิ่งที่น่าสนใจในเทรลเลอร์เมื่อกี้กันนะครับดูนี่นะนี่ย้อนไม่ได้อีกทวิตย้อนไม่ได้อีกบ้าเลยอยู่กับ YouTube ก็ได้ผมหาแป๊บอยากจะหลับรออนิเมะกันเหรอครับเมื่อกี้ นี่คุณดูนี่นะสิ่ง what I find interesting is this นะIs this guy doing Raging Demon อะ What the fuck bro Is this guy doing Raging Demon Come on Sasui no Hado Within อะอันเดียวสินะครับไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้เลยครับเรื่อง Engine นี่ผมศูนย์เลยครับใครใช้ Engine อะไรไม่รู้เลยครับรู้อย่างเดียวว่าเล่นสนุกกับเล่นไม่สนุกครับ เน้นเล่นนะครับไม่ได้นั้นแต่จริงๆก็น่าจะใหม่หรือเปล่าภาพมันก็ดูดีโอเคนะครับอยากหลับรอแต่ไม่น่าตื่นไปดูอีกเลยเฮ้ยหลับรออะไรอีก29 นาทีแป๊บเดียวก็29 นาทีแล้วพี่เขาก็บอกแล้วว่ามีอีสเตอร์เอ็กอยู่ในโอเพนนิ่งเนี่ยเมื่อกี้อีสเตอร์เอ็กแน่นอนชันโกคูเซสึลูกศิษย์แห่งอาคุมะโอเคเมื่อกี้มีคำถามว่าสตรีท6อะไรนะสตรีท6เทียบกับภาคที่แล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับก็คนละเกมครับเกมคนละเกมนะครับที่แตกต่างกันอย่างมากมายนะครับไม่สามารถเทียบกันได้ถ้าถามว่าเทียบกับภาคที่แล้วคิดว่าไงก็คือคนละเกมนะครับเทียบไม่ได้พูดถึงเกมเพลย์นะแต่ถ้าพูดถึงความพร้อมของเกมอ่ะก็ภาคนี้ดีกว่าเยอะนะครับภาคที่แล้วตอนออกมาก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเน็ตโค้ดเนื้อหาภายในเกมก็ไม่ค่อยจะครบเท่าไหร่นะครับตอนออกมา
fortunate enough to join us, make sure you check us out. ตอนออกนะ twitch.tv แต่ตอนสุดท้ายแล้วก็คือโอเคนะครับภาค5สุดท้ายคือดีนะครับภาค6ก็คือมาพร้อมตั้งแต่เริ่มแต่ถ้าพูดถึงเกมเพลย์ก็คือดีทั้งคู่นะครับทั้ง5ทั้ง6จะเป็นเกมคนละแนวนะภาค5เป็นเกมค่อนข้างดีเฟนซีฟนะครับภาค6ก็เลยค่อนข้างเอ็กซ์ซีฟนึง28 นาทีทำอะไรดีอะ เราควรทำอะไรกันใน28 นาทีอะอ๋อดูกรุ๊ปดีไงง่ายมากดูทุกคนดูกันยังครับกรุ๊ปดีอะกรุ๊ปที่ผมทิ้งให้ทุกคนไปดูเองอะเพราะผมยังไม่ดูยังไงล่ะBakery and Tavern. Located in the Mid-City neighborhood in New Orleans, people have been coming to this restaurant for over 100 years with one thing on their mind. You gotta come and try their po' boys. Let's go check it out. So I'm here with Justin, the butcher, baker, candlestick maker of Parkway Bakery and Tavern. Think about the world of sandwiches, man. There's Subways, there's Hoagies, there's banh mi's. What is a po' boy? A po' boy is what New Orleans claims to be our big city sandwich. New Orleans French bread is totally different from regular French bread. It's wide. It's long, it's hard on the outside, but on the inside, when you bust it open, it's like cotton candy, real airy, real light. Even though it has that look of an Italian sandwich or a hero or a sub, when you bite into it, that bread melts in your mouth and you're just biting into that good New Orleans goodness. It starts with that freshness, right? We do thousands of sandwiches in a day. What here's today is gone today. The shrimp caught and brought to Parkway's dock is sold that morning. The tomatoes sliced, gone. Lettuce, bread baked that morning, gone by the end of the day. So everything rotates. That's Other the key. than Let's go get the let's get into the legend, sandwich. the Man, we'll god. do it. Exactly. Today, I came here with the intention the of getting god the shrimp po' himself boy. and hailing But from today, South I noticed Korea. the Started special playing was since the Tekken 1. I mean, that's since the start. God has started since day one, right? And then the player influence most. Of course, it is him. Best himself? It's himself. I'd like to take this moment to thank myself. And also, นี่ his นะครับ best moment is actually when he won Evo again. กรุ๊ปดี Won Evo, but he finally won. Tekken My น่ะ favorite snack is the Lace potato. ตั้งแต่เทคเคน1นะครับนี่ And also, อายุ 38 TWT, I Evo was 2022 นะครับ shout outs to the เบสเมมโมรี่ community ที่ได้แชมป์นะ was able to ชอบเลนะครับ all แล้วก็ผลงานดีที่สุดคือแบม 13 นะครับ with the Bryant. So he brought อันดับหนึ่ง That's super sick. And we've been seeing him playing the Brian. ในกลุ่มที่เราไม่รู้ว่านะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน What's he gonna bring out in this matchup? Tibetan ใครดูแล้วก็ดูซ้ำไปนะครับตอนนี้ รอเวลาตี 3 Might be the first one we're seeing up on stream today. crazy, right? But I mean, you know, I know the New Orleans crowd loves their character specialists. Of course. They were asking for the Eddie. They're able to get it. Now they're getting the Ganryu. But yes, the big question mark is Knee. You know, just to peel back the curtain here, backstage, I did see him practicing some Brian, but he is going to bring out the Feng to start things off. คู่เกาหลีเจอกันเองเหรอ Ganryu. อ๋อค่อยๆดูเลยครับ We ไป expected the Fang เดี๋ยวข้ามช่วงที่มันพูดไปอ่ะช่วงข้ามช่วงพูดเยอะๆช่วงเบรกเดี๋ยวก็ถึงเองนะครับ too. But yeah, ไม่น่านานมาก Again, นะครับ Feng is อัน gonna นี้ get ผู้เล่นมามืดนะครับจาก President top 8s and challenge ประเทศอะไรสักอย่างนะครับจำไม่ได้ น่าจะสเปนหรืออะไรสักอย่าง here we go. Shout at the กับตัวละครกันริวนะครับ แล้วก็อันนี้ I hope they bring that นีนะครับเทคเคนก็อตจากเกาหลี Here we go, folks. Kick and pull to start things off, but now we know Knee, right? He's going to time you out. He's going to just try to shut down any attempts of offense. So Tibetano has to be wary of that. Yeah, he is definitely the immovable object in Tekken. You gotta break his defense, and he'll whittle you down every bit. Exactly. Oh, the tempo just to push him towards that wall. Hang on. Empty jump setup. Let's go. Ooh, big lead already for Knee, and the wall pressure punches the headbutt with the 1-2.
Tibetano in a bad spot here, gets hit by the fish hook to close it out. Knee looking as dominant as ever, swilling away the life in 30 seconds. Oh, the back Kempo. Is it Evo again? Wait a minute. Did we go back in time, MYK? What's going on? They did nerf that a little bit. He used to get a free shoulder, but now he's just using it for the evasiveness. True. Tibetano now struggling to find his footing in this match, gets the headbutt, follows up with some lows, but Knee able to establish a dominance. Okay, back to back right now. Knee, a little bit of pressure. Got the wall pressure now. Tibetano slowly trying to step away from it. Yeah, good old spatial awareness. Nice Punishes with the headbutt. 30 seconds left on the clock. Knee almost at rage. Tibetano still trying to whittle away the defenses. Was late there. จริงนีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบดูนะครับ คือจริงผมไม่ชอบดูกับนีกับอาซันเท่าไหร่เพราะว่าเล่นกันค่อนข้างเซฟมากนะครับเลยแบบค่อนข้างเบื่อเวลาดูอย่างนีเนี่ยคือแบบเล่นเฟงที่นี่ครับพยายามจะแบบสเปซอย่างเดียวอะเล่นเซฟสุดๆนะครับเลยแบบดูแล้วก็เค Gotta worry about that back tempo. Knee very aware. He can just wait it out. Pick and pull. Nice block on the low. Serpent punish in the flooded floor. the sit. Yeah. Here we go. We're gonna try to get as much wall carry as possible. Got there late, so he's not gonna overcommit for anything. Counter hit, down back three. Here we go. Close up spring kick. Decides to break the wall and try to fix the angle. Got a back turn, didn't get the spike. But he does have a significant life lead. Tibetano has to be very careful. Tries to go for those sumo hands. Now Tibetano has rage. Oh. Good interrupt with the 1-3. It takes the frame, caught him ducking with the headbutt. Even got a counter hit on top of that. Fang's got headbutts of his own. That's not just Gonryu here. Try to go for that grab. Knee says, no thank you, sir. Gets the Iron Fortress punish there. Oh, just interrupting his offense with the 1-3. Constantly changing up the pressure here. And Knee really dictating the pace of how this match is going. Oh, and Tibetano definitely playing around with that little mini game on the back two. If he finishes the back 2-1, Fang can do that Sabaki punch parry. True. Oh, he's trying to go in back turn here. Tibetano trying to go for that clap. It's going to be a little tough here. Time is not going to be in Tibetano's side. Oh, big slap out of nowhere. Got the crash cancel combos. Not quite the wall. Got it, actually. Oh, อุ้ยอะไรแสงแปลก Tibetano on his last legs. Knee. Actually, wait this one out. Just goes for the low to secure the first game. Knee looking pretty solid to start things out in Group D. Classic Knee, you know, that's the classic Knee as well. You know, before, in the old days, he would always like, against a player that he's not too familiar with, he just might start off slow, you know, gathering data in the first 2 rounds, and then he just... ๆโปรคนไหนบุกมันสุดๆในเทคเก้นนะครับ The download complete. God mode achieved. And that's definitely a style ผมกำลังนึกว่าเมื่อวานนี้มีคู่ไหน he's like สนุกบ้างนะครับ close to mastering it as close as possible, right? As humanly possible. But yeah, Tibetano had some great rounds there, but wasn't really able to break that knee defense that we know him for. And I like that you brought that up, right? Now that you're spending more time in the big stage with ที่ผมชอบพวกฝั่งยุโรปนะ gathering information. I know Tibetano also has like a เวลาดูงานแข่งผมชอบยุโรปสุดนะครับ this dance. So what can he bring to the table that he has not seen before? งานแข่งเทคเก้นนะ See, that's the hard part, right? How do I defeat one of the tech? เวลาดูพวกแบบงานแข่งเทคเก้นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าฝั่งเอเชียเล่นกันแบบค่อนข้างเซฟนะครับแล้วก็ Non-believer, right? You gotta believe that you're able to be able to ปากีก็ค่อนข้างเซฟเหมือนกันนะครับส่วนอเมริกาเนี่ยเจอแต่แจ็คนะครับเจอแต่แจ็คกับซาฟิน่า And we're going to ส่วนยุโรปนี่ก็ like this. ค่อนข้างสนุกอยู่ครับ Stage in Tekken, definitely going to be a lot of chaos here. Not too much room, especially if you get the offense going first. Maybe he could stop him from doing some back tempos. Dude, it's close quarters. You see the tangerines basically when you step 2 steps back. 2 back dashes, you're at the wall. Yeah, exactly. Once you get spices, oh yeah, you're in trouble. There we go. I love it. Wow, Knee just setting the pace with the jab. Come here, 1 jab, 1 jab, 1, 2. It's the sweet science of Tekken. He was able to break it down, right? So Tibetano really has to try and push the pace. Unable to get that punish, which is great, but Knee still leading in the poke department. Yeah, just single jab. Look at how he uses it, man. Just set the pace, stop people from getting offensive on him. And especially Ganryu's main offense is like down 4-3, Right. which doesn't high อะไร crush, or ไม่ the โดนได้ other ไง option, down 4-2, which also doesn't high crush. Yeah. Okay, able to get a crumple there, but unable to follow things up. Again, Ganryu also doesn't have the fastest jab in the game,
So it's going to be really tough, right? Trying to go for those lows, but again, the immovable object here, still going blow for blow here. He went for the slap from full crouch. Down 4-3, safe mid launcher is a great way to check that. And he's reaping the rewards of that, MYK. Knee up by 1 round. Punches the headbutt, smart stuff. TWT still hasn't found a solution here, but now, there we go. Yeah, that's the Ganry mix, man. Down forward and pick a button. Hopefully he'll get more of อุ้ย those. แรง Knee now in a bad spot. Back is against โอ้ the wall, gets the headbutt. อุ้ยหลบดีครับ He recovers. Why เนี่ย did he เห็นปะ use the Kempo too? มันจิ้มอย่างเดียวเลยเนี่ยนี่เนี่ย Crazy, and now knee. เมื่อไหร่จะตายอ่ะเมื่อไหร่จะแบบว้าวๆดีอ่ะ Be very careful. ดูแบบพาสซีฟมากนะครับ The blue ก็เป็นวิธีเล่นที่ดีนะ the respect. ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ It's of course it's enough. Jeez, knee was able to dissect that scramble situation, get himself outside that wall, and continue his dominance here in this 3rd round. So TWT has to hustle quick. 2-4. He was ready for it last time. He was ready again. Continuing the offense. Wow, TWT. finished it. He did. Interrupted. Okay, knee now has to get something going. There it is. But luckily, the second hit of down forward 2-1 saved him there. The trade was very favorable for Tibetano, but now knee, able to catch an opening here. Yeah, จบแล้วคู่แรกไม่มาเลยหาวแล้วเนี่ยแย่แล้วอีก17 นาทีปะบอกผมทีว่าอีก17 นาที 2-0 over Tibetano. Yeah, again, knee, one of the hardest hitters. เฮ้ย17 นาทีดีมากดีมาก กด favored ones to be able to make it all the way here in this group stage. มีนั่น But ปะ like you mentioned, we have a lot of other killers to look forward to. I know Tibetano was one Tibetano, of them. CBM Just a bit, but I mean, CBM ซิคุลินเหรอ performance. That was classic. ไม่ใช่เดเนียลมาโดซิคุลิน Yeah, and of course the back tempo was still very effective. Daniel They ni did nerf the back tempo 2, back tempo 3, the hop. CBM is Sikulin. now, but if you use it for the evasiveness and confirm your Sikulin wiggle ni pressing the button, it's still fantastic. Yeah. So let's take a look at the standings. CBM folks. Daniel. He was able to secure 2 points. Once again, what the day Sikulin. upsets, shakeups here. CBM ni Sparingly, he can't Caught him stepping. Where are you going? Wow. Able to get the warp strike drive there. And now, Oh, double 4. The second one last counter. We still got screwed. the wall as well. System. Uh-oh, nice block by CBM to get himself out of that sticky situation. Nice block. Continues back and forth here, Oh, CBM. that's the second hit rip. Luckily, it was counter hit, actually. Thank God, yeah. Hatchet, following it up, jabbing in his face. No punish on the hatchet. That was a movement block. He was just moving. Oh, a little too No many double lows. That's still a lot of work to do. Drops the wall carry combo. Uh-oh, striking low, CBM spends Race the drive is drive. gone. No shield back for you, sir. Knee just going with a low there to close it out. Final round is where we're going, folks. Ooh, I think that was a mess up taunt dash. Yeah, there we go. He's got it back. All right. I had to remind myself. Ooh, wall positioning for knee, but fights out with the face stab. Gets the counter hit. Could get to the wall with this. There it is. Finds it as well. Oh, Emo Man to close out that combo. And now it's knee. Oh, gets it blocked. There's the punish this time on the hatchet. Oh, Yo. the max delay on the down forward 1-4 catches knee trying to move at the เอ้ย last CBM second. ได้ขึ้นนำก่อนด้วยเหรอ BM, folks. เหมือนนี่มันชนะหมดเลยปะถ้าจำไม่ผิดอะแต่ว่า CBM CBM ขึ้นนำเฉย He's ready for that, Brian. And now I believe we are going to possibly see a character switch. Knee with the Fiji water. And then He's got the Fiji water? he got the Fiji water, man. นี่ผู้กินน้ำฟิจิน้ำขวดละ CBM over here drinking the production 80 บาทนะครับ water with us. Let's go. I'm rooting for CBM, man. One Win of again. us. One of us. But yeah, knee again. You know what? Once I can't even I can't fathom the method to his madness, right? What he's gonna go with next. He can still stick with the Brian. That is a crowd pleaser. But he still has that Fang. He has the Steve to work with. But is he gonna go for other characters? That is the question as we look at character select. Hovering over Warong. Interesting. Whoa! To the pole. Oh! The Phoenix. The Phoenix to close out group stages. He has to stick with this character throughout now. Yup. Holy smokes. Paul Phoenix. จริง CBM นี่ก็ใช้น้องติดมาสักพักแล้วนะครับ Given the เลิกเล่น crowd จินไปแบบ
ไปแบบเลิกไปนานมากแล้วอะนานๆจะหยิบมาใช้ทีนะครับจินแบบเหมือนว่าประมาณ 80% อะใช้น็อกติดนะครับ The crowd went hype for seeing that Paul, but now we're gonna see how he's gonna fare against the Noctis. How do you feel about this matchup? A lot of people say like Noctis is so easy for this matchup. I could just down forward to his Death Fist and his shallow hit Demo Man. But realistically, he's not really a Death Fist Demo Man Paul. He'll use if it's guaranteed. But Right. he's picking characters for people to react to. And Paul has so many other great tools too that he's able to capitalize on, like that up back two, right? The wrecking ball back three, the knees also as well. Blue Spark Demo, let's go. CBM putting himself back against the wall here. This is what Nee wants. Pump and steel pedal. Triple. Yo, puts on the gas. Doesn't want last. Now CBM with the rage to work with. We've seen him go for that Warp Strike Rage Drive. He doesn't want to eat any of that. Ooh, just the patience. Trying to close it out with the down one. Not falling for it though. Oh, gets the slide. And the follow-up. Oh, pushing towards the wall, trying to keep him there. No down ones, all getting denied, but he gets that one, and Nee able to stop the bleeding for now. Now he's on the board. Really love this poke style Paul from Nee. Yeah. Very, very safe. But goes for that big low parry. นี่เพลงดันในป่าจริงๆนะฟังเสียงเพลงเกมเพลงฉากนี้แล้วก็เอ๊ะทำไมถึงเป็นป่ากันนะ Now let's see how this one's gonna shake out. CBM in control here. He does have that big life lead, MYK. Yeah, Stevie and stepping left because he recognizes that Nee's trying to put his back against the wall. Okay. Spear, no punish. Oh my god. He wasn't ready for that one. Shadow Scissors. Oh, lightning in the jungle outpost. Another one. Yep. Continue the lightning showers here for Noctis. CBM looking real clean with this matchup so far. The gods. Oh, big magic 4. The wall's right there too. There we go, Lion's Roar. Ooh, gets that palm, double it up. It's that off-axis angle where that core circle back 2 doesn't hit the wall splat there. Oh! Nice, read it this time. Ducks the high. What a read by Nee, ducking that. Offensive sound by CBM. Nice jab. Trying to go for that knee of his own. Wow, counter it down forward 2 for keep out. Uh-huh. Hey. Whoa. Finding CBM. himself off the wall with the low pair. Are we going to break? Yes, we are. That was 2 for 2. Wall. With the dash to push his body after the balcony break. Dude, CBM's on opening knee on notice. What a dog. The adjustments from CBM are beautiful, but good recognition though. Good recognition to cancel the second hit there. That's just the discipline we're seeing on CBM's side. Oh, just a jab check. อุ้ย Back two. ยกเดียว CBM on set เอ๊ะ point. หรือว่าซีบันชนะวะมันดูเหมือนไม่น่าแพ้เลย Can Nee continue this game with ยังไงวะเนี่ย CBM Phoenix, or will CBM take it 2-0 against Nee? Ooh. Way 2, keeping it safe. Okay. Tagging them lows, just harassing them with it. Oh, true. Waiting for a เดี๋ยวจบ big opportunity here. คู่นี้ผมจะไปทำกาแฟอีกครั้งแล้วกลับมายาวๆอีโมแวน Scourge, he can keep เจอได้ went for the shadow scissors. No face เทคเคน8ดิซื้อมาติด6อ่ะติดเน็ตแล้วก็ซื้อเทคเคน8เลยพี่ He's got lows of his own, but CBM still not discouraged to go low. Wow, interrupted but didn't find him. First time missing the just frame. Oh, this is intense. Final seconds. Nee in the deficit here. เอ๊ะหรือที่เบียมชนะวะ I'm in control. ดูเหมือนจะชนะแล้วเนี่ย Are we gonna see here? 10 seconds left on the clock. Oh my God, Nee needs to make Ball this with work. the red, uses it to push him to the wall. เอ้ยอ้าวเสียบชนะนี่ไม่ใช่ว่าดีชนะหมดเหรอเสียบชนะเฉย CBM looked like he's นี่นะคนไม่ยอมดูนะครับ for tomorrow. คนดูแต่ผลแล้วก็ดูผลผิดด้วยแต่รู้แค่ว่า CBM กับนีเข้านะครับ 2-0 up against รีแคปเมื่อวาน and Paul ก็ says a lot to CBM and ก็ how พี่ he อยากดู prepared for this matchup. This just พี่อยากดู shows how รีแคป confident he was เมื่อวานหรือว่า just an incredible performance หรืออยากดูหน้าเนี้ย and Nee. หรืออยากดูหน้าเนี้ยพี่เลือกเอาแล้วกันนะ Good stuff to all the players. อืม All the players. All the players that entered the LCQ, all of you guys watching at home, the commentators, everybody that made it all possible, the staff, the players, the viewers.
This is อิ it, man. เหมือนรูปภาพเหรอ เจอได้นะเทคเคน1อ่ะ This is the end of the chapter, right? There's still a chapter. ต้องไปหาเทคเคน1มาฝึกก่อน We have to just แล้วเดี๋ยวไปแข่งเทคเคน8 thanks to Tekken. I know Obama said, you แล้วพอ know, มีคนถามว่าฝึกยังไงเกมนี้บอกว่าเล่นเทคเคน1 thanks to the อี game, and I think this is สุดยอด what TWT 2023 is all about. I mean, you made a fanboy from the Philippines live out his dream coming here. ซิกุลิน กับ CBM Come true with Yeah. this game. Punish. Juicy punish. เปิดนั่นนี่ไว้ Lydia kinda ผม has จะไปชงกาแฟผมว่าจะกลับมา Here we go. Chikrin now able to take half น่า the ท็อป CBM 8 พอดี wipe away as the 10-second ไม่ mark has already ผมดู YouTube เนี่ย He's looking real sharp, MYK. Nice whip punish there, also on the homing attack. But nice whip punish back with the down forward 2 from CBM, and that's going to be a full wall combo. ต้องเขียนว่าอะไร Blast from the past เออ Chikrin, oh, no political นี่ stuff. Gets Blast from the past Ooh, one more would do it for Chikrin. Oh, What a step! ท็อป8 at Step on the 3 am 4-4-2. อืม wow, CBM seeing things in 2020 as the rage continued on with him. Oh, goes with the magpie strike, and now Chikrin gonna take control of the early seconds. Because the first round he ate the guard break high, so this time he ducked for it. ไปหา Scary. กาแฟ Nice movement from Sakura. Chikrin. Good interruptions as well. Gets the rising two. โอเค ผมจะกลับมาภายใน 7 นาที เพื่อดูท็อป 8 นะครับ Strong with the Lydia. I mean, he should go all the way with Lydia. I'm so impressed with how his Lydia performed. Because I would be honest, the Akuma performance a little underwhelming from what we're really noticing with Chikrin, but now the Lydia was sharp as ever. Yes, there were some moves that, you know, CBM was able to sidestep and go for the DF2, but that was an incredible performance so far for Chikrin, so really shaking things up here in the group stage. Yeah, a lot of times too, when a character is not so popular anymore, a lot of people forget how to play against them. And, like, we saw Fakuram over this weekend too. It's like, when's the last time we've seen a Fakuram in tournament, right? It's just like, how do I deal with these strings again? What do I do against that guard break? That definitely came into play because we saw Chikrin messing around with the double stance, the forward 3+4 stance. When he transitions to the second one, she has a guard break high, and then he used the mix-up with the mid in the later rounds. That's like knowledge right there for like messing with your opponent's head. I mean, us as commentators as well, we're like, whoa, political storm. When was the last time we said that? When was the last time we saw that rising 2 that could reach, or the sidestep 4 that's really good? So really putting everyone Not notice so with good anymore, yeah, actually. Exactly. It's not a launcher or anything anymore. They Just had a to change knockdown. that, right? There was some nerfs that Lydia had received after her initial launch, like her 4-2-4 doesn't knock down, sidestep 4 no longer launches, but she still has a lot of the core tools that she uses in neutral. And that tools will be put on display here in game number 2. Infinite Azure was the stage that CBM has chosen, ladies and gentlemen. Again, Noctis with open stages and big stages, that's going to be one of his allies in this matchup. Yeah, with Lydia though, in open stages, she kind of cut her combos a little bit short to set up for double stance. Oh, you're right. Let's see if he's going to go to those routes as the match continues. Going for some mid checks here to keep Chikrin from stepping. Oh, there it is. Thunder. Back 2. Go counter hit Razor, the lame duck of yes, that's the name. 1-2-2 versus 1-2-2. Whoa, trade in Chikrin's favor. Here we go, Chikrin now. There it is, the double stance mix went low. One more would do it, but CBM has Rage to work with. Warp Strike, Rage Drive. Oh, the step! Oh, step, dude. He's walking on him. That was clean. Lydia looked like she didn't get hit at all. She's still looking good. Ducks the high there. Rising punish for CBM to collect the rewards. Set her up with the 4-4-4. How are we avoiding this? Get straight up. Watch out. Goes low that time. Continues on with the offense. Good pokes. Wow. Ooh, Thunder Strike again. A couple of mid pokes and a low. There it is. Back 2. It does a chunk of damage. Oh, dude, that's his calling card. It's really good. And it also has like some evasiveness against jabs. True. Wow. Big call out on the face stab. Read it perfectly. Yep, and now he's going to collect his pound of flesh for that rising 2. Chikrin looking pretty good so far, but on... Oh, the hot kick gets punished. Nice pokes from Chikrin just to keep CBM on notice here. Trying to time each other out. No Shadow Scissors. Caught him ducking again. Magpie strike to try and close this one out. He's only used the guard break once, but he already got him thinking about it just because that one time. Rent-free. Chikrin is living rent-free in CBM's head with this mix-up. Oh my god. That mid-launcher from stance is also safe anyways. Big low parry though from Chikrin.
Okay, wake up option. Whoa, they both crushed that one. No face stab, no low. Oh, a couple of pokes. Nice again. The side step left to avoid the down two from Noctis. He's really prepared for this matchup. Chikarin, one more poke would do it. Goes low that time, and Chikarin scores 2 games off of CBM. Very nice stuff to Chikarin. You don't see Lydia anymore, but that was a very well played Lydia. I think he put people on notice. They got to prepare for that Lydia. That was very clean, and it's like he was using that character from the beginning, and you know he was one pioneer as well. A lot of people from Japan used Lydia on the first outing of Lydia, but now in a big stage like this, in the group stage, I'm excited to see more Lydia. Yeah, that was sick. That was definitely sick. But man, Chikarin gonna be taking that dub. กลับมา It's not over yet. We got a lot more matches coming up, guys. Who's gonna be the final 2 to make it into top 8 tomorrow? And before anything else, sorry, I think you see my face. We're looking at the report cards, so it seems like we have a tie with Chikarin and a CBM here. They both. เกิดอะไรขึ้นกับหน้านี้จุดมันนะครับเทคเคนซาวทีมโชโอคาดะCBM โดนชิคุรินเฉยแต่ชิคุรินไม่เข้านี่เข้าเป็นดับเบิลเกาหลีนะครับเอ๊ะหรือ CBM อยู่ข้างบนอ๋อนี่อยู่ข้างล่างปะนี่อยู่รูเซอร์แล้ว CBM เข้าข้างบนปะก็เหมือนคู่แรกมันเป็นผมจะได้เป็นอูซานเจอกับเกาหลีอะมันเวอร์เขาบอกว่าคืนนี้มี after party นะครับที่งานนะ after party ที่งานนะครับแล้วก็ดีเจคนนี้ก็ไปด้วยนะครับ50 วิสุดท้ายเอาว่ะท็อป 8นะครับสุดท้ายของเทคเคน7เทคเคนนี่เป็นเกมที่ท็อป 8ยังเล่น FT2 นะครับคือสตรีทเนี่ยยังท็อป 8เนี่ยจะเป็น FT3 นะครับแต่ว่าสำหรับเทคเคนท็อป 8 FT2 นะครับมีแค่3แมตช์สุดท้ายนะครับวินเนอร์ไฟนอลลูเซอร์ไฟนอลแล้วก็แกรนด์ไฟนอลนะครับที่เป็น FT3 นะน่าสนใจมากนะครับก็น่าจะไม่นานมากสำหรับเกมนี้เอาครับอีก20 วิใครยังอยู่ครับรายงานตัว10 วิสุดท้ายครับใครยังตื่นอยู่บ้านนะครับสำหรับคืนวันจันทร์แบบนี้รายงานตัวทุกคนมาร่วมเชียร์นะครับโปรผู้เล่นที่คุณชื่นชอบนะครับเอาฮะคลิปรีแคปเสียดายบุ๊กใช่ครับอีกนิดเดียว
คือถ้าบุ๊กชนะก็คือได้เลยถ้าเสียดายก็ไม่เสียดายแต่ก็นี่ครับชีวิตมีขึ้นมีลงนะครับใครพลาดหลับตอนนี้เสียดายแย่จริงครับLouisiana, New Orleans, if you're with me, make some noise! นี่ครับใครยังอยู่ครับส่งเสียงครับ make some noise The final, the last, a collection of อุซานกับ CBM ใช่ไหมผมก็คุ้นๆว่าเป็นอุซานกับ CBM เป็นแบบทีมเมทเป็นทีมเดียวกันแล้วเจอกันนะ But this is the last one, the final rodeo. Are you ready, Steve? Man, look, I don't think after what เอาฮะ happened in the group play yesterday, I don't know if I'm ตำนานเทคเก้น7 8 ปีจบลงตรงนี้นะครับใครจะเป็นแชมป์คนสุดท้ายมาดูกันนะครับท็อป8ที่มีเกาหลีไป6คนอ่ะ6เกาหลี1ญี่ปุ่น1ปากีนะครับแชมป์โอกาสสูงมากที่จะเป็นโลไฮน่าสนใจครับเป็น prediction ที่น่าสนใจนะครับแต่ผมเชียร์อุซานนะand it's changed that. Let's go back and talk about some of the events that has led us to this point. Of course, we're going to start with Evo Japan. Oh yeah, Evo Japan happened. งานทั้งหมดที่ผ่านมาในปีระดับมาสเตอร์นะครับ11งาน10มาสเตอร์กับอีก1มาสเตอร์บวกนะครับมาสเตอร์พลัสAnd Need ended up taking that tournament. Of course, Jun Ding making the comeback to CEO ended up winning that tournament. Then we had Fighter Showdown. ตอนนี้คนที่เคยชนะมาสเตอร์แล้วยังเหลืออยู่ท็อป8ก็มีอัสลันนะครับอัสลันจอห์นดิ้งนะครับนีแล้วก็อูซานนะแล้วก็เชอรี่เบอร์รี่แมงโก้ด้วยครับเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะ1 2 3 4 5 6นะครับ6คนThere is a whole lot more. Steve, talk to us about the challengers. So, of course, we know those challengers were definitely hot and heavy with the action because there were so many players that were actually trying to get in. And, like, on those last second instances... คนที่ไม่เคยได้แชมป์มาสเตอร์ยังอยู่คือ RO นะครับกับใครนะโลไฮปะSo you had a lot of traveling that went along with that as well. อัสลันกินนิ่ม Of course, you got the Italian stallion Daniel Motto winning Paradise Game Battle, and then of course we had Emirates. อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอัสลัน HK Jr. holding it down, one of my favorite players that came out of Tekken 7. อัสลันไม่เคยได้แชมป์เลยนะเทคเก้นทัวร์ถ้าปีก็ต้องเป็นปีนี้นะครับขอบคุณสำหรับการซับสไครป์ด้วยนะเมื่อกี้ช่องนี้เป็นช่องสตรีทไฟเตอร์นะครับ เพื่อใครที่เข้ามาดูเทคเก้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วช่องนี้เป็นช่องสตรีทไฟเตอร์นะครับช่อง MyPG เนี่ยแต่ว่าเพิ่งย้ายมา YouTube ตอนแรกทำใน Facebook นะครับสตรีมใน Facebook แล้วก็แบบว่าทุกคนแนะนำให้ย้ายไปที่อื่นนะครับก็เลยเลือก YouTube มาแล้วก็มันตรงกับช่วง Tekken World Tour พอดีก็เลยเทคเก้นก่อนก็ได้แต่เทคเก้นก็จะมีแค่2วันนี้นะมีแค่2วันนี้วันว่างกับวันนี้นะลำนี้คือสตรีทส่วนใหญ่นี่ครับ4กรุ๊ปนะเมื่อวานนะครับ A B C D อูซานลังชูครับอัสลันอาโอบูบีโลไฮจอห์นดิ้งนะครับ CBM นี้โอ้โหไม่ใช่ธงเกาหลีนะครับคนเกาหลีคนเดียวที่ไม่เข้าคือเคลมานะโอ้โหเหลือเชื่อAnakin, Kakoma. That was a tough one. That was a crazy group. But Arslan gonna be the person who makes it out and holding up to that. ก็คือ3กรุ๊ป A C D คือแค่คุณคนเกาหลีคุณก็ได้เข้าแล้วอย่างเงี้ยยังโหดเดี๋ยวรอ RPG อ่ะลง2เลยทั้งวันBook and Joe Crush off of his hot performance with the LCQ victory, but it wasn't enough because Loha โจคัดนะครับชายผู้ได้แชมป์ LCQ นะครับแล้วก็มาตัดขาทารอนบุ๊กของเรา ended up cleaning it up. It is such a clutch matchup against the defending champion Atif, and Junding ended up securing his spot through the loser side. Then we go to Group D, which was another banger. Talk to us about that one. CBM, Knee, Daniel Motto, the Italian stallion himself, of course, Chikarin, a past TWT champion, and Tibitano. Need one of the long professed players that everybody thinks is always going to make it out of their group, but that shows you just how tough it was. He made it out on loser side against CBM, who was playing like a demon, and a lot of people don't understand. แต่ว่าจะบอกว่าอัสลันเมื่อวานฟอร์มดีก็ถูกก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงก็ใส่อัสลันง่ายสุดอยู่แล้วนะครับกรุ๊ป B กรุ๊ป B คือเป็นกรุ๊ปที่
ตอนเลือกกรุ๊ปอ่ะ4 คนที่ได้เลือกก่อนอ่ะกรุ๊ป B คือเต็มเร็วสุดนะครับแล้วก็กรุ๊ป B ก็เป็นกรุ๊ปแรกที่อันดับ1-4ในลีดเดอร์บอร์ดมาวางนะครับก็ชัดเจนว่าเป็นกรุ๊ปที่ง่ายที่สุดนะครับส่วนกรุ๊ป 4 ก็ยากสุดนะ But of course, one of my highly anticipated matches, I'm telling you right now, Arslan เกาหลีปากีเกาหลีญี่ปุ่นเกาหลีสุดยอดอูซาน CBM นะครับคู่แรกทีมเมทนะ CDF ทั้งคู่นะครับการพนันผมไม่ชอบการพนันนะครับไม่ได้เลยการพนันนี้ไม่ได้เลยนะครับผู้สองเป็นอัสลันนะกับโลไฮนะแล้วก็ลังชูกับนีนะครับโอจอนดิ้งPakistan was introduced to Tekken 7 recently. Them having any representation is actually all I need because I want people to understand how pivotal it was for Arslan Ash, as well as players like Atif, Honey Wise, all those players, Bilal, one of my favorite players, Khan, and just going over to the region and seeing them, I feel like this is one of the shining examples of that. And for the fact that he is here in the top 8 on the final Tekken 7 tournament, this is perfect. Yeah. It's going to be so sick. And every player, every region, everyone that has represented, whether you're from the Americas, Europe, the West, anywhere, you guys should be proud of yourselves. You guys have enabled your players to be able to participate at the world level, and it's been a wonderful story to see this over the past 7 years. And now we get to the final bracket, the final Tekken 7 bracket, where we're going to see the best players in the world go head-to-head for the final time. And guys, I really can't wait anymore to get to this action. I'm sure you guys are tired of hearing us talk about the beginning of the matches, so let's bring them out. First and foremost, first to the stage, make some noise for Ulsan! อูซานครับเด็กหนุ่มนะครับอายุ23 ปีนะครับจากเกาหลีใต้กับเสื้อตัวใหม่นะครับเมื่อวานเหมือนเป็นเสื้อตัวนี้นะเมื่อวานเสื้อสีดำๆนะครับม่วงๆนี่มาเป็นเสื้อขาวนะครับชายผู้ชอบกินคิดแคทแต้มอันดับ2นะครับแต้มต่อทั้งปีอันดับ2อันดับ1เป็นอัสลันนะปีเราอาติบได้จะบอกว่าอัสลันนี่ขาดแค่แชมป์เทคเคนโวทัวร์นะครับตอนนี้แชมป์อีโวก็ได้แล้วหลายรอบwith the Tekken 7 and you saw Arslan Ash but you also saw CBM ครับ on that stage as well as one of the comers ส่งเสียงด้วย strongest players out there switching over from the Jin hard body on the Noctis now and as you can see here ชายผู้ไม่มีขนมที่ชื่นชอบนะครับ a long time ago around 18 years ago that is a long time he's got some time in the game start play นานแล้ว18 ปีนะครับwhen I first heard of CBM he was actually still living in Europe he was representing แต้มอันดับ3นะครับคู่แรกเป็นแต้มอันดับ2จะแต้มอันดับ3เลยนะในลีดเดอร์บอร์ดนะครับต่อทั้งปีนะ but man it's again crazy to see how much he's grown as a player he was obviously one of the best Jin players but now the preeminent Noctis player as well so excited to see this first matchup between คนที่ได้1-4เข้าหมดเลยนี่เข้าวินเนอร์เข้าทุกคนนะครับคนที่แต้ม1-4 I feel like that's a better question posed for the crowd out there. I mean, that means you guys got to be with me on this the whole time. So the first question I will ask you, if you guys would like CBM to take it, ท็อป8ครั้งสุดท้าย Tekken 7 But now I got a question for you, Steve. อ๋อใส่เสื้อสีขาวมาให้เป็นเสื้อคนละสีกันเหรอคือเป็นทีมเดียวกันนะครับเลยแบบมีเสื้อขาวคนหนึ่งเสื้อดำคนหนึ่งตั้งใจให้สีเหมือนกันนะครับ Kind of down the middle, but I know we all want this good ass Tekken, and this first game is going to be a big one. Yeah, and again, so important because this is the winner side. You got to get every victory you can. You want to secure that. สูงคือเดี๋ยวนี้จอที่แบบใช้แข่งเกมต่อสู้ที่เป็นจอมาตรฐานแบบใช้แข่งไปบ่อยเหมือนจะเป็นจอ ASUS หมดแล้วนะครับเพราะงานนี้ก็ ASUS once they come here and they see the group stages and the round robin how this played, they're like, man, what is this? But I feel like that's one of the best ways to determine who's prepared. คู่นี้ผมเชียร์อูซานนะครับผมยังคงเชื่อว่าอูซานจะได้แชมป์นะครับปีนี้ all varying styles who all know that they got to take you on so you need to be prepared but we're out of that now this is 2 out of 3 whoever wins goes on and you got one other chance to make it out แต่ต้องบอกว่ารอบกรุ๊ปสเตจนี่อูซานนี่มาเข้ามาแบบ
ฉิวเฉียดนะครับเกือบได้ที่2นะ1กับที่1ที่2กรุ๊ปแรกกรุ๊ป A กรุ๊ปอูซานอ่ะคือแบบสูสีมากนะครับอูซานกับลังชูแต่เป็นอูซานที่เข้าไปเป็นที่1นะแต่เหนื่อยมากนะครับมาดูว่าจะสามารถชนะเพื่อนร่วมทีมอย่างเชอร์รี่เบอร์รี่แมงโก้เลยหรือเปล่านะครับ his thoughts on Kazumi and Bob. Oh yeah. Right, and you know how they kind of changed the character in his time away. อูซานก็หลักๆก็มี2ตัวนะครับคือคาซูมินะกับบ๊อบนะครับเมื่อวานอ่ะแรกๆเล่นบ๊อบรัวนะครับแล้วก็แบบพอบ๊อบแพ้แล้วเปลี่ยนเป็นคาซูมิอ่ะก็คาซูมิยาวเลยแล้วเวิร์กด้วยส่วน CBM นะครับแต่ก่อนก็จะเป็นจินเพลเยอร์นะผู้เล่นจินนะครับแต่หลังๆก็เล่นแต่น็อกติดนะin the world when it came to Tekken 7, but now CBM on the other side, I feel like has really did the grindstone route to this, where obviously switching characters, but now so strong with the Noctis, it's gotten him a top 8 showing in the final Tekken World Tour. Most of his creeping into the points leaderboard happened after a few months. He ended up going to a lot of these events, ended up placing very, very high, and he ended up getting 3rd points overall, and that's not easy to do. That is definitely not easy to do. So, okay, I'm excited to see how he's going to play and how things are going to work out for him. But again, สำหรับนักพากย์ก็มาร์คแมนครับมาร์คแมนก็เป็นคนที่พากย์มาทุกงานนะครับมาสเตอร์เจตตี้สตีฟก็เป็นนักพากย์ชื่อดังนะครับของวงการเกมไฟติ้งนะครับอยู่ทุกเกมนะอยู่แทบทุกเกมแทบทุกแนวนะครับมาร์คแมนก็ตั้งอยู่ในเทคเคนนะส่วนใหญ่แต่ว่าสำหรับเจตตี้สตีฟเนี่ยสตรีทไฟเตอร์ก็เป็นนักพากย์หลักด้วยนะครับของสตรีทไฟเตอร์เทคเคนก็เป็นนักพากย์หลักถือว่าเป็นนักพากย์พรสวรรค์นะครับand he plays at such a speed that a lot of people really can't keep up with him. So I'm glad you brought that up as well. Yeah, and of course before we get into the match, เห็นแบบ I still want to also talk to you. เห็นแบบในเวลาเขาพากย์เขาแบบไฮป์จัดอย่างเงี้ยสตีฟอะเจตตี้สตีฟอะตัวจริงก็เป็นอย่างงี้นะตัวจริงก็อย่างไฮป์ครับตลอดเวลา That matchup I feel like is the one that everyone's going to watch because whoever gets out there has a chance to win the whole thing. Easy. See, you know what I think? I think that match is important because Lohai is on such a tear that he can actually affect the trajectory of this tournament. He seems unstoppable at this point. He already has by taking out Atif. Like, think about that. He's already affected the trajectory of this tournament just by doing as well as he has. แต่ผมแปลกใจเทคเคนอย่างหนึ่งคือท็อป8 World Final อ่ะไม่ FP3 ให้ซะหน่อยเหรอทำไมถึงยังเป็น FP2 อยู่อ่ะน่าจะ FP3 ให้ซะหน่อยเนาะงานนี้แบบพิเศษต่อยอะไรเงี้ยงงมากไม่เหมือนสตรีทเอาท็อป16นะที่3ไปดิ And another player we got to talk about. I think people aren't looking at the fact สตรีทคือท็อป16แต่ว่ารอบแชมป์คอมคัพใช่ไหม3เลย2เล่นทำไม3เลยแล้วก็อย่างนานนะเอาไปดิ8วันอ่ะเทคเคนเราต้องไปเล่นเทคเคนบอลกันก่อนท็อป8จริงๆเลยต้องเหลือแค่SC2 วู้ไม่ชอบนะครับไม่ชอบอันนี้คือจุดที่ไม่ชอบกับเทคเคนวอร์ทัวร์นะครับผมว่าไฟนอลเนี่ยเทคเคนวอร์ทัวร์ไฟนอลเนี่ยควรจะเป็น FC3 นะครับแล้ว2มาทุกปีนี่คือ also in there that we and I will never forget Rongchu. People slept on Rongchu an entire tournament and literally is a TWT past champion. We have never had a repeat champion for the Tekken World Tour. มันเกมมา3 รอบแต่ทุกคนก็บ่นอยู่ดีว่ามันคือ FC2 อ่ะเมื่อวานอ่ะฟังพวกผู้เล่นเข้าท็อปที่เข้าไฟนอลแล้วสัมภาษณ์แต่ละคนอ่ะทุกคนก็บอกเลยว่า FC2 เล่นไม่เหมือนปกติอ่ะ FC2 คือแบบstrategy ในการเล่น FC2 คือ aggressive อ่ะทุกคนพูดอย่างนี้หมดนะเมื่อวานอ่ะให้ฝ่ายอ่านไม่ทันอ่ะthe panda player that he used to be. He uses quite the arsenal of different characters, and obviously been rocking the Julia for the most part, but he used a little bit of Anna yesterday. Yep. Yeah. He used a little bit of a lot of characters. So again, I would not be surprised if he has something saved up for the finals. I mean, for a lot of these players, having something saved up for the finals, this is the time to let it all out, to test yourself. Yeah, save it. This is again. ทุกท้ายมันก็คือมา3 ตอน3 รอบสุดท้ายอยู่ดี 2 weeks from now, we're playing Tekken 8. Yo, I'm telling you, like, and I was one of those people. Like, obviously I'm really happy about Tekken 8, but like I was so like fixated on like แบบงานเนี้ยข้อจำกัดมันไม่ใช่เวลามันเอาเวลาไปเทคเคนบอลไปเปิดเพลงไปเทคเคนทอล์กตั้งนานจะมาบอกว่าเพราะเวลาจำกัดเลยต้องแบบได้แค่2ก็คงไม่ใช่อ่ะ
even smoother now. I feel like that they've shown us all that stuff today. We got all this new avatar stuff. I can make my avatar do an electric. Like that's sick. Excited to spend some money on merchandise, but again, เอายังไง this is the proper setup. This is where we get to see these players and everything that they worked for the many years. And we're finally going to crown a final champion for this. นี่ครับความเสน่ห์ของไฟติ้งเกมอย่างหนึ่งคือความแคชชวลของคนภาคเลยเกมอื่นก็ใส่สูทผูกไทยกันโน FGC เรานี่แหละเสื้อยืดเสื้ออะไรก็ไม่รู้ด้วยเสื้อยืดใส่หมวกใส่แว่นดำนะครับใส่อะไรก็ใส่นะครับซึ่งผมรู้แล้วมันให้ความรู้สึกดีกว่าใส่สูทนะผมว่าใส่สูทแล้วดูแล้วแบบขัดใจนะครับWe're in there. It's time to go. All right. Okay. So apologies about the wait, guys. We are about to get started. มาเกมแรกนะครับของวันสุดท้ายเทคเคน7ท็อป8มีกี่แมตช์ท็อป8มี1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณ11แมตช์นะครับเทคเคน7ตอนนี้เหลือแค่11แมตช์เท่านั้นนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกนี้11แมตช์สุดท้ายของเทคเคน7Because again, there's a lot of tools from both of these players defensively. เอาว่ะเริ่มมาก็ But who's going to come out on top? Who's going to be on top? เริ่มมาก็เป็นคาโตมินะครับชื่อคาโตมิวะลืมไปแล้วเนี่ย They're training partners. ชื่อคาโตมิปะ But they got to test each other beyond the beyond. คาโตมินะครับกับน็อกติสนะครับ Let's go อุซาน please nice ดีมากครับไทเกอร์ช็อตอุ้ยผมไม่ยอมกดครับเป็นเดี๋ยวพันิดไหมได้ครับสวยงามล่างกลางกันได้พันิดครับแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่มีเลทครับจาก TBM ในจีเข้าโหมดภาคนะครับตอนนี้ฝันล่างครับยังไงขอเปิดคอมโบ1ทีน่าจะจบได้แต่ว่าตอนนี้เลทหายไปแล้วแต่ยังโอเคครับหลบลายได้ดีครับสำหรับอูซานได้ยกแรกไปก่อนนะครับจะฮิต2จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับถ้าเฉียง1ของคาตูมินี่เป็นท่าที่ดีมากนะครับเอาแล้วเทรดแบบนี้ไม่ดีสำหรับอูซานครับเป็น CBM อะต่อคอมโบได้แล้วถึงกำแพงแต่ว่าโอเคแรงเอ๊ะกำแพงแปลกๆนะเมื่อกี้นายครับหลบได้ดีแต่จะคัมแบ็กได้ไหมไม่ได้ครับจากอูซาน1-1โยกครับผมเท่าที่เป็นทีมเมทนะครับน่าเล่นกันเยอะนะผมว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเล่นบนล่างไปเรื่อยครับล่างครับหลบได้ดีแต่ว่าพันิชช้าไปหน่อยครับเป็นอูซานครับได้คอมโบใหญ่ไม่ถึงครับล่างมีเลทแล้วครับ TBM ขอเปิดคอมโบทีนึงน่าจะจบได้นะผมว่าจะได้เปิดหรือเปล่าครับตอนนี้ล่างยังไงล่างอีกทียังไงอุซานบอกขอล่างหรือกลาง1ทีขอล่างหรือกลางอะไรจะมาโอ้โหแล้ววัดใจนะครับ TBM ขอบอกว่าถ้างัดเมื่อกี้โดนก็ชนะเลยครับกันล่างได้ดีครับพันนี้ได้ดีล่างยังบนล่างกันอยู่ครับตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับคาโตมิเล่นแค่นี้เฮลสวิฟดีถึงมุมนะครับและคอมมานด์แกะครับต่อคอมโบได้นะครับคอมโบในมุมล่างครับโอ้โหเดาผิดหมดเลยครับเมื่อกี้เอาแต่ว่าทันสเต็ปดีครับแล้วใต้คอมโบจะหมดหรือเปล่าเวล3ไหม CA ไหมโอ้โหระดับโอ้ทันสเต็ปได้ดีมากครับ CBM ไม่ใช่อูซานครับโอ้โหเมื่อกี้ต้องบอกว่า CBM อ่ะถ้าจ่ายเวล3อ่ะจ่ายเลดอาร์ตอ่ะอาจจะจบได้นะครับแต่ว่าเหมือนมันไปโดนกำแพงที่แบบต่ำกว่าที่เขาคิดนิดนึงนะครับเขาเลยไม่กล้าใช้ไม้ตายหรือเปล่าต่อไม่ได้นะเพราะว่าแบบเหมือนกำแพงมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนิดนึงนะครับ
ต่ำกว่าที่แบบในหัวจินตนาการไว้อะก็เลยช็อตไปนิดนึงนะแล้วเป็นอูซานครับสามารถใส่สเต็ปหลบเลดได้นะครับของ CBM ได้นะครับแล้วพนิชได้ CBM ครับเลือกด่านนะครับเป็นด่านเทรนนิ่งนะ Geometric Plane นะครับด่านหน้าตาเหมือนเทรนนิ่งสเตจครับเวล3ดิเลดอาร์ตเลยเราเวล3 CA Yeah, man. Sometimes you just gotta start talking to people without scaring them. Doctors don't know nothing about these. ไม่เช็คนะครับเมื่อกี้ตอนที่ CBM ติดมุมอ่ะในเกมท้ายๆในยกท้ายๆอ่ะก็คือโดนได้ถ้าวิ่งมาข้างหน้าถ้าบินมาหน้าของคาซูมิแล้วกดดันเยอะมากนะครับไม่ยอมกดเช็คนะครับนี่ครับล่างหรือกลางครับเอาทำได้ดีครับ CBM ยกนี้ทำได้ดีแต่ว่าพันนี้ครับเอาแล้วกันในสวิปได้โอเคยกแรกของ CBM ครับโอ้พยายามจะถอยหนีครับแต่ว่า CBM ก็ตามติดตลอดครับสุมียังอุตส่าห์อุ้ยนะคอนเฟิร์มสวยครับพันนี้ดีครับกลางและเทรดดีสำหรับ CBM ครับได้คอมโบและถึงมุมหรือเปล่าครับวันนี้ถึงมุมครับแรงมีเลดนะครับเอาซานโอ้โหล่าง3 ทียังไงดีล่างครับไอ้กลางครับกลางไปเรื่อยแล้วก็ล่างบ้างกลางบ้างครับขอทีละนิดแต่เน็ตชัวร์ครับล่างสนุกจังอะก็แค่ล่างกับกลางเลยป่ะเกมมันเล่นกันแค่นี้แล้วเอ้ยได้คอมโบครับจากทาง CBM แรงอยู่เอ้ยอันลิมิตเหรอทุ่มครับไม่แก้ครับ CBM แต่ว่าเลือดยังเหลือเยอะอยู่นะแล้วปาเข้าของครับกันได้ล่างโอ้ไม่วิพนิชครับน่าเสียดายวิพนิชโอเคสวยครับเกมนี้ไม่มีเกตนะครับยกเว้นอาคุมากับกินนะครับใครแล้วก็อีไดซ่านะครับตัวละครเหล่านี้คือยกแต่ละยกคือเหมือนเริ่มใหม่ทุกยกนะครับไม่มีมาเก็บเกตทีเคเนเวอร์สลิปสวัสดีครับโปรโมสมาร์นะครับวันสุดท้ายแล้วเราต้องดูซะหน่อยนะครับเอ้ยเมจิกโฟครับสวยงามไปครับเอ้ยปล่อยเสือและถึงมุมแล้วคอมโบเลื่อนเท่ากันครับล่างเอาอีกแล้วไม่เช็คโอ้แพรรี่ครับทำได้ดีพนิชไหมเอาไม่แก้ทุบอีกนะครับและต่อคอมโบได้ไหมไกลไปหน่อยครับโอ้โหกลางเอาละฮะแมตช์พอยต์ครับอูซานชนะแมตช์นี้การันตีท็อป3นะครับวินเนอร์ไฟนอลปล่อยเสือได้ดีครับเป็นยิงไทเกอร์ครับปล่อยไทเกอร์ช็อตพนิชอูซานจะจบตรงนี้ได้เลยหรือเปล่าครับแล้วเข้าสู่วินเนอร์ไฟนอลนะครับหรือว่า CBM ครับจะเข้าไปสู่เกม3ได้โดนฟันเท้านะครับขาขาดกลางเอ้ยหลบดีหมดไหมยังไม่หมดยังไงกลางโอ้โหทำได้ดีมากครับอูซานเล่นดีครับเกือบจะโดนนะครับแต่ว่ายังกลับมาได้เกือบจะโดนเกม2นะเป็นอูซานครับเข้าสู่วินเนอร์ไฟนอลนะครับการันตีท็อป3นะครับตอนนี้สำหรับอูซานเนี่ยเห็นปะ FT2 ท็อป8เล่นเกมมาทั้งปีนะครับเพื่อมา FT2 เลยท็อป8มันไม่ใช่หรือเปล่ามันเร็วเกินNot today. We're only gonna have one champion, but hey, man, that was a great opening set between those two.
I feel like it really could have gone either way. Yes. But at the very end, Ulsan started pulling away, and he really made things count. So good stuff to Ulsan. He is now in the winners finals, where he's going to be playing extended rounds and matches a little bit later on. But we're going to find out who he's going to go up against, because we have another matchup on the other side of the winners bracket. I'm excited to see that, of course. แมตช์ต่อไปของอูซานก็ EP3 แล้วนะ So again, the match to watch, in my opinion. Like I said, เกือบหลับแต่กลับมาได้ our other winners match ใช่ไหมเร็วเนาะ has the potential to completely steer this tournament. That's literally what can happen. And I feel like there's so many different stories being told at the same time. Once again, who's going to be the most dominant region in Tekken 7 when the book closes? Who's going to be the last champion that they write about in the world of Tekken 7? Let me get a copy of that book. I want that. I'll buy it twice. As we're going to take a look at the bracket. So talk about that next match potentially that we could be getting. เจออัสลันไม่น่ารอดอูซานก็อัสลันก็เคยเล่นคาโตมินะครับแต่อัสลันต้องชนะโลไฮก่อนนะครับ จะสู้โลไฮได้หรือเปล่าก่อนอัสลันอะอัสลันงานถ้าไม่ใช่อีโวไม่ค่อยนั่นนะครับ well into Tekken 7's lifespan. Yeah, I don't even want to say that as like a thing where that adds additional pressure to him. Yeah. He knows this. This is his last shot. Yeah, this is his last shot. And for all these players, but I'm telling you right now, like as an intro game, you want this to be the stamp. You like อัสลันนี่ต้องบอกว่าไม่เคยได้แชมป์เทคเก้นไฟนอลนะแปลกมากนะครับไม่ว่าปีนั้นจะได้แชมป์อีโวได้แชมป์อะไรมาก็ตามนะครับพอเป็นเทคเก้นไฟนอลปุ๊บไม่ได้แชมป์ทันทีนะครับและนี่คือโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์เทคเก้น7นะฮะมาดูกันว่าเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับเริ่มจากเจอกับโลไฮก่อนเลยโลไฮโอ้โหคู่ต่อไปนี้ต้องบอกว่าอัสลันอาจมาจากกรุ๊ปอัสลันมาจากกรุ๊ปที่ง่ายที่สุดนะครับส่วนโลไฮมาจากกรุ๊ปที่ยากที่สุดนะครับมาดูกันว่าใครจะเข้าสู่วินเนอร์ไฟนอลต่อไปใช่ครับเพิ่งคู่แรกถูกต้องงงดิเริ่มตี 3นะเริ่มตี 3นะก่อนหน้านี้มันมีแบบมินิทัวร์นาเมนต์นะครับงานมินิทัวร์นาเมนต์ของเกมมินิเกมของภาค8อารมณ์แบบ Extreme Mode ในสตรีท6ของภาค8นะครับแล้วก็มีพวกอัปเดตของแบบภาค8นะครับที่4 TGU เจอกับรองแชมป์ TGU นะครับlike with the huge PlayStation box. Oh, okay. It the was long like box, that big, the OG, the glass. yeah. I was like, what the? He's like, what? He still had all the small stuff, instruction booklet stuff, and I'm like, bro, why you know this is like instant classic? like they're trying to get rid of physical media, and you have this. This is like some relic, you know? It's beautiful. It's beautiful. Again, celebrating the anniversary of this wonderful series. I feel a little old, but I also feel really good. Okay, well, I feel like there's so much history in this game that like everybody will feel old by the time Tekken 8 get here. I was talking to Richie about this as well, man. Like he มันมีอัปเดตเกี่ยวกับ Tekken บนทัวร์ปีหน้าปะผมไม่ทันอ่ะคือผมมาดูมันก็แบบใกล้ตี 3แล้วอ่ะมันมีอัปเดตเกี่ยวกับ Tekken บนทัวร์ปีหน้าปะรางวัลอะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกันนะครับ but more history in this game to come, especially with the matches that we're about to get into. With that being said, our next player coming to the stage for the match will be none other than Lohai. อ๋อโลไฮครับผู้ใช้ฮิตบ็อกหรือเปล่าไม่ใช่เนี่ยลังชูหรือฮิตบ็อกนี่ไม่โลไฮไม่ใช่ฮิตบ็อกนะครับโลไฮบอกเก็บอาติฟบัตรมาแล้วผู้เล่นที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับโลไฮมากที่สุดนะครับอัสลันนะครับแต่ว่าต้องมาเจอกับอัสลันในตอนนี้แต่ต้องบอกว่าโลไฮนี่เก็บอาติฟบัตรมาแล้วนะครับจะมากลัวอะไรกับอัสลันนะครับอาติฟบัตรที่เป็นอันดับ1ในปากีเนี่ยยังเก็บมาแล้วอัสลันที่เป็นแค่อันดับ3ในปากีนี่จะทำไมต้องกลัวของเชียร์เยอะอยู่ครับสำหรับปากีเริ่มเล่นที่Tekken 6นะครับ
points of the possible points of the TWT. Eat anything แต่ว่าอัสลันนะครับชอบขนมปังกระเทียมนะครับกาลิกเบรด Trying, yeah. And he's really shifted because again he really dominated with Kazumi when he first stepped into the scene. Now kind of shifted towards Safina and the Kunimitsu, which ultimately is the character that he's been winning with the most. Yeah, I mean it's really strange because I remember telling people like how before Arslan made his debut, nobody was playing Zafina. Nobody cared. Like nobody cared. But the person who made that character work to that degree was Arslan Ash. That I feel like a lot of times now. กลับสู่ความน่าเบื่อของ from what Arslan has done. At least they're most ของคุซิมิสึนะครับเบื่อมากดูแล้วแบบจะหลับไม่ได้นะครับคุณนิมิสึซาฟิน่าเนี่ยโอ้โหดูแล้วแบบไม่ไหวนะครับยังเบื่อ Oh wait, guys, yo, crowd, before they put their headphones on, so that they can hear you. If you got asked to take it, make some noise. Okay, that's nice. เอานะเป็นบายพิกนะครับเพราะทั้งสองคนก็เล่นตัวละครหลายตัวทั้งคู่นะครับ But what about the return of a past champion himself, an Evo champ? If you would like Low High to take it, make some noise. Oh, it's about to get spicy. It's อ๋อชัดเจนครับ get spicy. เจนนะคนเชียร์เยอะกว่านะ We have a Pakistan flag and a Korean flag in the crowd. This battle is about to explode. This battle. ต้องเป็นบายพิกนะครับเพราะว่าทั้งสองคนก็เล่นตัวละครหลายตัวหลายคนนะครับโลไฮก็หลายคนหลายตัวอัสซันก็หลายตัว I was talking to people outside. They're like, "Hey man, this is my first one." I'm like, "Man, you guys don't even know what you're about to see. It's crazy." Make it last forever, and baby. Look, it's like a movie that I've seen before, but for the first time, and everybody else is seeing it with me. Like it's crazy. Let's watch it, baby. It's so backwards, but it works out so perfectly. Headphones on. And again, this is the other side of the winner's bracket. So we already know Ulsan is waiting in the winner's final. One of these two players will meet him there later on today. But which one will it be? This is going to be fun. All right, here we go. Pakistan versus South Korea. Two of their strongest players going at it here in this race to two. Oh, whoa. Wait, what? น็อกติสเหรอมาไงอ่ะ Bingo card, Steve. They Low High asked for the blind pick. ใครเล่นตัวไหนนี่ And Arslan has been training up this Noctis. He's been training it up. So I'm not surprised. I'm not surprised, and I think this is so. อย่าโหลดชิปปี้ได้นะครับเราไม่รู้นะครับใครเล่นตัวไหนจนกว่าชื่อจะขึ้นนะครับเพราะว่าชอบสลับนะครับสำหรับตรงคนนั่งกับตรงในเกมอ่ะต้องรอชื่อขึ้นก่อนว่าใครคือตัวไหนนะครับ Whatever influence Loai has had over the past few months is crazy. โลไฮไบอันนะครับส่วนอัสซันนะครับมากับน็อกติสน็อกติสเหรอโดนดิ Alright, starting things off here again. Do not adjust your screens. This is a legit match. Loai with the Brian pick. Arslan Ash with the Noctis. Punish here. He knows he gets a knockdown there from crouch down forward. 2-1. โอ้โหเล่นแบบนี้ครับไม่อยากได้แชมป์หรือเปล่าคือแบบบอกว่าที่คือเทคเคนเวิลด์ทัวร์สุดท้ายที่แบบโอกาสสุดท้ายจะได้แชมป์นะครับแต่ว่าตัวเองเล่นแบบนี้นี่ไม่อยากได้แชมป์หรือเปล่าครับโอ้คอมโบแม่นครับเข่าแล้วก็เจ็ดอัปเปอร์นะโอ้ไม่คอนเฟิร์มครับน่าเสียดายผมเมื่อกี้จบแล้วนะถ้าโดนคัมแบ็กยกนี้นี่โลไฮนี่ร้องไห้นะครับเมื่อกี้ใช้เสียงหนึ่งโดนแล้วมันคอนเฟิร์มได้นะครับอีกทีดิเตะล่างอีกทีเอ้านี่ไงเอ้าหลุดครับโอเคล่างโลไฮได้ยกครับโลไฮบอกเกือบไปนะครับเกือบร้องไห้นะครับไม่ยอมคอนเฟิร์มโอ้ยอัสลันเล่นแบบนี้นะเคาน์เตอร์ฮิตด้วยเรียบร้อยครับไปเกิดหรือเปล่าเอ้อุ้ยท้ายอีกทีครับแถมให้ยังไงเอาไม่คอนเฟิร์มไปแล้วครับโลไฮเสียดายครับเมื่อกี้กันได้ครับเล่นได้แล้วเรียบร้อยครับคอนเฟิร์มแล้วรอบนี้โอ้โหอย่างไวอัลลันยังไงเราต้องเปลี่ยนตัวแล้วมั้งโลไฮทำหน้าแบบงงอะไรวะไวดิส
โลไฮไม่ได้ทำหน้าแบบดีใจที่ชนะอัตแลนนะครับโลไฮทำหน้าแบบงงว่าอะไรวะ That's what I think. I think Cooney. Oh, boy. That is powerful. Oh my Just God, seeing that these is powerful, these bro. two stars coming together The Tekken to levels. discuss. เอาว่าอาติฟครับอาติฟขึ้นมาโค้ชนะครับ Right? Mom, my TV just exploded. It's because of these guys on the screen. Damn, you gonna put all of them up there? You just wanted to overfuel? โค้ชโดยแชมป์เทคเคนเวิลด์ทัวร์ปีที่แล้วนะครับ About to be sick. Game number 1 though goes to low high. Oh yeah. And now Convincingly. Atif, convincingly, a confident first game. But Atif now talking to Arsenal, giving him some words of advice. Yo, make those words count. Your boy is down 1-0 right now. He might be going to the losers bracket here. Lohai is on fire. Again, I was telling you that momentum. I felt like there's no way he can beat him. That dog. I said this during the group play. I was like, if Lohai continues to play like นี่ครับแฟนคลับชาวเกาหลี stop it. Yeah. Like he is playing amazing. He might be so strong. He's gonna set us in a time machine. We're gonna go back 20 years and keep playing this game. Gotta go back and play more. นานเลย They're having a coffee table conversation, huh? All right, looks like he is ready, locked and loaded. เอาละ We have the characters, we have the stages picked. ตัวอะไรเอ่ย What is the strategy here for Mr. Arsenal? ตัวอะไรเอ่ย How is he gonna bounce back from this deficit? Let's see. I want to see this character. อุ้ย The Kunimitsu. You called Just it, as I Steve. figured. Just as I figured. คุณนี่ครับ While we're here, I gotta give a lot of love to the Pakistani community because they really leveled up. ตัวที่หมุนไปหมุนมานะมาดูกันว่า They've had their จะ major events แก้เกมได้หรือเปล่าครับ out there. Bruh, I'm gonna tell you right now, that community is strong. I remember being there. They had Osan in the tournament, all these amazing international players. And I remember talking to the locals, and they were like, "Yeah, there's not gonna be any foreigners in our top 8." I'm like, "Bro, Osan is right there. Like, what do you mean?" But they are so strong, man, and it was an honor to be over there and see them play at that level, especially for a tournament like that. But here we go. ยิบอะไร Speaking of that region, เอ้ยพยายามจะลักไก่วิ่งเข้ามาเลยครับ แต่ว่าอุ้ยหลบดีครับแมตช์อัพร้อย that little bitty hitbox working out. Cooney thinks บวกครับยังไงล่างกลาง right. Set 2, not Gang. gonna get anything from it. So the one big thing that we're gonna see here from Kunimitsu, she's gonna be able to ดู slow ทำ things ได้ down. ดีกว่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่าครับ แต่โดนหันหลังแบบนี้คอนเฟิร์มดีครับจากเราไฮครับเตะขาไปหนึ่งที Delay on the 1-2-1. โอ้โห The counter in setup. Yeah, the jab. หลบได้ครับ แล้วก็ต่อคอมโบได้เลย ลงไปข้างล่างไหมลงไปข้างล่างครับ Big damage ไป right หาด there. ทราย Follow up here, guaranteed. อุ้ยแรงเราไฮครับ เจอ Huge lead now here in this opening ตัวละค round. รที่ถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ So much work. Fishing right now with the 3+4. Not even get anything. อุ้ยไม่โดนครับ วิพนิษได้ดีครับ Right อา there. ซัน Doesn't bite. Using the เล่น evasive. ทำไมนอกตีนเมื่อกี้เล่นทำไม เล่นทำไมก่อน Finally getting around. That's his first round in the set so far. I like it. Able to fight เตะขาไป test them with these pokes. Reset the บวก neutral ครับ position and here comes Lohai again. Lohai pressing. Yep, back one down. Jab. กล้าชาเลนจ์นะครับเอาทานและชาเลนจ์ถูกด้วยครับ Break on the throat. Duck on the hit here. That's a nice เตะขาไปดิโอ้ Trying to catch him. ใส่เจ็ดอัปเปอร์ไม่โดนนะครับ Little delay on the string. Actually finds a couple of hits versus Lohai, and this time the power crush and still gets the flow. ไม่ดีครับอารันสำหรับตัวละครคุณนิมิเตอร์ที่ควรจะเลือกมาตั้งแต่แรกไม่ใช่ตอนนี้นะครับ Still going in อะไรเนี่ย offensive potential here of his รีบ Brian. หนีไปแล้ว But got the set too. Again, the toolkit that Kunimitsu has is just so good. Especially for closing the distance versus a character like Brian. Oh, got him. Oh, yes. Big damage Nice. potential here on the wall. Needs to be careful. Look Move at the this. best. Here's the follow up here. What's he gonna do at the wall? Nice. กันได้ดีครับ และ The wall. He ใช้ loves these combos. งัดสุดแรงอยู่ครับ The sick adjustment. และเรียบร้อยครับ ใช้ท่าทอนนะครับอันบล็อกเบิล Lohai. He waited so หนึ่ง long. ยกครับโลไฮ Sometimes that's all it takes. Sometimes it just takes เมื่อ that กี้ one little อูซานก็แบบนี้นะ bit back. เกม 2 โดน 2 Oh, the counter. เกม 2 โดน 2 ยกก่อนนะครับ แล้วกลับมา 3-2 นะครับ โอ้ไม่ถึงครับ คอมโบยาวไปนิดนึง Little bitty hitbox, bro. Nice punish there from Arsen, pushing back the other way now. He's gonna have to get out of there. Does not want to have it back to the wall. Doesn't want to get kneed in the face. Back one. ยังไงอุ้ยไม่โดนครับวิพนิษสวย With the confidence. แต่ว่าไม่มีเลทแล้วคอมโบหลุดครับ But he keeps him at the wall. ยังไง though. ดี It's not too bad. No ไม่ break. ผมไม่แก้ทุ่มด้วยครับ โลไฮ One makes him ยัง do ไม่ it. ตายครับ Proves the power crush to get through. Arslan. โอ้ power cut พอดีครับ power cut ใส่ It's like he reacted to it. Did you see the light? power cut ใส่เลดได้พอดีครับ ไม่รู้ว่าเลี้ยงหรือเปล่านะครับอาจจะใช่ก็ได้ แต่ว่าโอ้โห Okay, an amazing Lohai series.บอก Back and forth here. อะไรวะ It's now one apiece, all tied up, and it's come down to this. อูซานแบบโลไฮแบบอะไรวะ And knee comes เฮ้ยหนี up มานะครับ Oh my God! Oh, I almost spit my water out, bro. You can't. อีซี่เฉย Yo,
The Tekken power levels are crazy. I did not expect this either. I did not. Oh my God, this is crazy, bro. Do y'all not อ๋อ understand? This is ผู้คน actually บนเวทีตอนนี้นี่มีแต่ผู้เล่นชั้นนำนะครับ Probably the two best players in each respective country Yes. are now having a mini meeting on the stage to talk about how do we get our countrymen to the top. Somebody clip this. I need somebody clip this, please. This is crazy. Oh my God, Need the goat, bro. bruh. ดูตั้งใจฟังมากเลยอะ He could potentially ทั้งคู่เลยอะ be the ตั้งใจฟังกับตั้งใจฟังมากๆอะ Similar characters. They Yes. both use Brian. They both use Steve Yes. as well. So they're talking it out. And I'm sure the knowledge. Oh my God. This is gonna be This crazy. is actually This is crazy. แล้วความได้เปรียบของสองอันนี้คือแบบ You That's never what I'm know. saying. ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษทั้งคู่อะ They literally could run into each other. That's how you know it's ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะ just that ว่าแบบพูดอะไรอะ it's เพราะแบบ more than that. ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะ A lot on the line. Oh my God, dude. โดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว Coaching is done. What do you got? Oh my God. Steve, he's locked into Brian. Yo, let's He's go. gonna do it with the Brian. Oh my gosh. And he's gonna pick. This fire is raging. It's Soup. We got a smaller stage here. Oh man. โอ้เอาด่านฉากเล็กมานะครับ You hear the crowd? You hear that? Wow. It's clear who they want to win. Shaking the floor. Chanting for Lohai. ทุกคนเชียร์โลไฮนะครับไม่เคยเชียร์อารันนะ I've never felt this hype. This ไม่ early. แปลกนะเข้าใจได้ It's the second game of the top 8. ผมก็เชียร์โลไฮนะครับ And already. Let's go โลไฮ Here we go. Game number 3. Lohai versus Arslan ครับ Ash at the ด่านที่เล็กที่สุดในเกมครับ World Tour. Oh my God. Winner of this single game will move on to the winners final where Ulsan is waiting. ใครชนะก็เข้าไปเจออูซานนะครับที่วินเนอร์ไฟนอลนะ Let's go. Oh, look at this neutral here. This battle early on. Again, the stage is smaller. So if anybody is able to get a launch or even a knockdown, they might be able to push towards the wall. Yep, Ey. catch it. Oh. Little jab there. Just to try to keep honest and nice. ไม่มีที่ให้ถอยนะครับ จะมายึกถอยหลังแบบหันหน้าหันหลังอะไรรัวๆไม่ได้นะครับ เจอฉากเล็กเข้าไป Try to catch him on the hesitation, but here Arson with the mix. แกทุบได้แล้ว แต่ว่าสับฝั่งครับได้อยู่นะ Got from quite a bit early on. Yeah, he was successful with 2 of those throws. Back one. ใช่มีประตูให้ดีครับ All about the rhythm. How are you going to thread these Tries in? to interrupt. Ey. 2-2 in the pace like you ไม่ said แย่ before. This is gonna make it so Arslan can actually slow down the game. And now Lohai on the ropes. 1 round in this final เอ้ย game. เจดัปเปอร์ครับกันได้ นี่เตะยืนนะเตะทีดิโอ้โหหลบได้ดีครับเมื่อกี้อัสลัน He's going to push towards the wall here. Nice wall combo follow up here. Oh, he misses the tech roll. And Lohai is out of there already. Could have been much more damage, so he got lucky เฮ้ย there. วิ่งมาฟันนะครับ What's happening right now? ยังหนีได้ ยังพยายามหนีอยู่ Okay. Puts the brakes on here. Goes for the throw again. 30 Lohai. seconds เอ้ย left. โอ้ไม่มีพันนี้นะน่าเสียดาย Get the whip punish. Yeah, Lohai kind of holding back โอเค now. ครับมีเลดแล้วแต่ว่าไม่ทันนะครับโดนไปก่อน Now Arslan Mm. Ash เอาน้องตีมาทำไม to make his เอาน้องตีมาทำไมเฮ้ยเราอะ come true, and especially when you're that close to the final. Lohai letting it slip away, it seems. ยังอีกยังหนีอยู่ Can't count him out, though. Cannot He count him fought out. so hard yesterday and today. อุ้ยเคาน์เตอร์ฮิตครับ There's a counter hit. Ey, He's ey. right back. เอ้ย Wow, that's big damage. Not just that. แรงอยู่ครับ Mix up too. What are you gonna do? เอ้าไม่ยอมแคนเซิลครับ He's still at the wall though. Arson has to be careful. Good way to get out. I love it. Yeah. Oh, วิพันนี้สวยครับ tried to did not work out. Great whip punish. Trying to move. Okay, Lohai. He's gonna have to watch out for เอ้ย this week. เอ้ย Got a chance though. อุ้ยไม่ทันครับกดช้าไปนิดนึง It's blocked. น่าเสียดายมาก แต่ว่ายังได้อยู่ฮะได้อยู่เปล่าได้อยู่หรือเปล่าโอ้ไม่ได้ครับ And เป็น Arson อัสลานนะครับ three ทำได้ครับ rounds straight. กับตัวละครคุณนิมิสึ Not just that. ไม่เล่นแต่แรกอะ He is now in the เอาทำไมน้องติดอะเฮ้ย against Ulsan. Again, we will see that later today. But great job to อารันก็ไปเจอกับอูซานนะครับ Oh, yeah. Arslan, you saw the little mini pop off. A lot of respect to both of those players. And what an adjustment by Arslan. You said it yourself. เทคแค่8แล้วคุณมามาวันแรกเลยป่ะครับ Slow it down. ไม่มาดิ And he did see ไม่มาดิอันนะ Lohai ไม่มาได้ไหมล่ะ he really didn't have a spot to where he felt like it was comfortable. น่าจะไม่มานะครับ A lot of time. ดูทรงละน่าจะยาก Yeah, we got good seats. We got great seats.
I'll be a season ticket pass holder for these bad boys Sign any me up, day sign of the me week. up. Sign me up. I want the newsletters and everything. I want them all, especially if it gets me into the good ass Tekken like this, and that is going to be น้องติดมัน the side. We now, if I'm not น้อง mistaken, ติดมันอ่อนตั้งแต่ตอนพูแล้วปะตอนรอบกรุ๊ปสเตจแล้วปะมันเอาตัวอะไรมาสักตัวหนึ่งผมจำไม่ได้เลยทั้งว่าตัวอะไรอะแบบรอบสุดท้ายที่มันแบบชนะมาหมดแล้วอะแล้วมันเจอรอบสุดท้ายที่แบบยังไงมันต้องเข้าอะมันเอาตัวอะไรมาสักตัวหนึ่งผมจำไม่ได้เลยทั้งมันเอาตัวอะไรมาน้องติดหรือเปล่าก็คือแบบอะไรของมันวะ อย่างอ่อนน่ะ A little bit bittersweet knowing that Tekken 7's life cycle is going to be ending, but we have something to look forward to, of course. หวานเจี๊ยบเฉย A few weeks from now, we're going to have Tekken 8. But not just that, I can't wait to see how these players are going to grow and move on from this and continue. ก็ถ้าจะแทนว่าควรจะเป็นปีนี้นะครับอันนั้น Look at the bracket and see how we got here so far. And ผ่านมาหลายปีแล้ว transpired. Early on, Ulsan and CBM went at it. Ulsan ended up taking that 2-0, and just recently on the stage, we had Arson Ash from Pakistan going up against Loa. เป็นแบบอันรันนี่คือแบบเข้าเทคเคนเวิลด์ทัวร์ไฟนอลทุกรอบแล้วเป็นพิกหนึ่งว่าจะเป็นเฟเวอริตพิกว่าจะแบบได้แชมป์ทุกรอบของงานเนี้ยทุกปีที่ผ่านมาไม่เคยได้แชมป์สักรอบไม่เคยแบบเข้าท็อป4ท็อป3สักรอบมีรอบนี้แหละน่าจะมาไกลสุดนะครับเท่าที่เคยมาได้มาดูว่าจะทำได้เปล่านะครับสำหรับอัสลันในปีนี้ Now, we already talked about the fact that Rangchu is a past Tekken World Tour champion. Yep. He's been in this situation before, and I felt like the same way he won that in his presence there, where he's kind of like snuck under, even though he's so strong, still able to get the W at the finals. Make some noise for Rangchu! เอาว่าลังชูครับ There he is. One of the แชมป์หนึ่งในแชมป์เทคเคนเวิลด์ทัวร์นะครับแรงชูกับตัวละครแพนด้าที่เราตาตึงใจกันเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ตอนนี้เป็นแค่จูเลียนะครับผู้ชอบกินเพรสและป๊อกกี้เห็นหรือเปล่าครับเบสรีซอล2023คือแบม13ได้ที่2นะครับส่วนนี้อ่ะตรงนั้นจะเขียนว่าแบม13ได้ที่1นะครับ ผลงานให้ดีที่สุดนะครับแบมงานแข่งที่ออสเตรเลียนะงานมาสเตอร์ที่ออสเตรเลียนะครับได้ที่2นี่ครับนี่ครับชายผู้เป็นตำนานของทิเกนอายุ38ปีAmazing. I mean, if there was a Hall of Fame, he'd be in it. He is one of the greatest of all time. Yes. The legend. นี่ครับแฟนๆชอบครับนี่ด้วยโชว์เข่าครับโชว์เข่านี่ผลงานให้ดีที่สุดในปี2023แบม13ที่1 เป็นไงล่ะขิงวะล่ะคุณด้วยแค่ที่2อ่ะงานนั้นอ่ะBack in the Tekken 5 DR days, eventually Tekken 6, he started getting more global attention, and he just has been dominant ever since then. So being able to see him still playing and still dominating and still doing very, very well year after year, it's just something so cool to see. I mean, it really is amazing to see how consistent Nee has been all these years across all these games and at such a level. Like, to be so, I feel like he's prolific in the name of Tekken, right? Like, you can't even think about Tekken without thinking about Nee and how long he's been here doing the highest level of play, especially for all the people watching, man. I've been a long-time fan. It's been amazing to even start commentating his matches, you know what I'm saying? That's how important it is. But here we go. Rangchu versus Nee. This is going to be fun. And what I'm thinking here is, like, Nee has been surprising a lot of people lately. You know, he kind of sealed away the Brian Fury for a minute, right? But not lately, he has been using that Brian Fury. So I would not be surprised if we see him with that pick. ประสบแก้แค้นอ่ะต้องลุ้นนะครับใครจะได้แล้วแบบแล้วแบบลูเซอร์อ่ะอันนี้ลูเซอร์นะครับใครแพ้นี่คือกลับบ้านนะที่2นี่คือใครแพ้คือเป็นแมตช์เทคเคน7สุดท้ายในชีวิตนะครับเป็นไรมี1ใน2คนนี้นะครับที่จะได้เล่นเทคเคน7แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับในชีวิต
บายพีครับบายพี That's what I like to see, though. That's how you know these guys have come so far in the world of playing Tekken at a competitive level. They have other characters there that they literally can put in that spot to win them championship matches. That's how you know these guys are professionals. Yeah, I mean, these guys are multiple character masters. They use a ton of characters. Oh my gosh, I can't wait to see this. ไบอันครับ On the screen, it is กับจูเลีย and Brian. แน่นอนว่าจูเลียเป็นของลังชูนะครับส่วนไบอันเป็นของนี Steve, I gotta ask you. I was watching some of the group stages from the hotel room yesterday, and I saw Nee pull out Brian. He was playing like his younger self. He was super aggressive. He was canceling taunt. นีเองก็ไม่เคยได้แชมป์นะครับเทคเก้นเวิลด์ทัวร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Who is this guy? Here we go. I feel like he sealed away Brian for the last 7 years for this moment. ลาทัวร์เทคเก้น7 vs ลาทัวร์45 If they would like, โอ้ลาทัวร์45นี่ make some noise. ซึ้งนะครับ There you go. There you go. จิจาดปีแล้ว The legend himself, the Brian player himself. Make some noise if you would like me to take the set. คนเชียร์โอ้โหกันล่างแล้วพันนิดหนักครับแบบนี้ถึงมุมยังไงเอ้ยเพียไปนิดนึง And we know that's the prime location for a Brian player. Yes, keep him to the walls. หนึ่งใน2คนนี้ครับกับเกาหลีนะครับอุ้ยแรงครับยังไงบวกครับหลบดีครับแต่ว่าโอ้โหไปวัดเลยครับกดท่าฮอปคิกขึ้นมา Yo, I haven't seen that in a minute, but here we go. Good patience there. My man is moving forward with the taunt. Okay, but right now, good position for Rangchu. But Nee fighting out of it using that down forward one string. Okay. แกได้ครับแต่ว่าสับฝั่งอยู่ดี Keeping him honest here. They switch positions. เดลไซด์นี่ผมรู้ว่าคุณเชียร์นีนะครับใช่ไหมคุณเดลไซด์ Okay, nice while 74 gets the knockdown here. Being able to fight back, but he has to watch out for this mix-up. ได้ Blue stuff to build some space. เลดได้ครับ Oh my gosh. พูดถึงได้แล้วพูดคำว่าได้เมื่อกี้แล้วก็เห็นภาพแล้วก็เอ๊ะนี่ได้แพ็กหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่เลดได้บทภาค5ต้องจบด้วยตัวละครพระเอกภาค6 Future of Street Fighter อ่ะ กันได้ครับพันนี้ค่อนข้างเบาครับสำหรับตัวละครจูเลียยังไงหลบได้ครับแต่ว่าโอ้ยหลบได้บ่อยมากแต่แค่หลบไม่เฉยนะไม่ทำอะไรหลบไม่เฉย A bit more meticulous how he's making this approach. A full circle around each other right there. Oh yeah, they're circling each other. Oh, there you go. And that's one way to do it. ผมอ่ะ Oh, and this follow-up is guaranteed when you're done. ผมก็มีคนที่ผมเชียร์เหมือนกันยังไงล่ะ คุณมีคนที่คุณเชียร์ผมมีคนที่ผมเชียร์เหมือนกันในฐานะเดียวกันอ่ะหลังชูครับได้2 ยกแล้วโอ้โหอยู่ลุกขึ้นมาฮอปคิกครับยังไงถึงมุมจูเลียก็นี่มีจุดเด่นนะครับในเรื่องของคอร์เนอร์แครี่ที่ดีมากนะครับแล้วก็ดาเมจในมุมเนี่ยแรงมากบวกครับโดนเฉยยังชูครับได้เกมแรกมานะคูดานเลิกเล่นไปแล้วเหรอใช่ครับคูดานเลิกเล่นไปเลยนะไม่ได้นานมากนะครับได้แชมป์เทคเก้นทัวร์แล้วก็หายไปเลยไม่เห็นกันนะสุดท้ายนะครับแล้วก็แบบปีต่อมาก็คือหายไปแต่ก็คูดานไม่เคยมีทีมนะก็เข้าใจพอจะเข้าใจได้นะว่าแบบถ้ามันไม่มีทีมแล้วแบบไม่ได้นั่นขนาดนั้นมันก็อยู่ยากเหมือนกันนะครับเมจิกโฟร์ครับจากรังชูและถึงมุมโอ้ใกล้มุมไปนิดนึงครับยังไงอุ้ยหลบดีอะอ๋อเอ็นขึ้นมือเซฟโอเคนี่ตีหัวBuild a little space. 18 seconds left on the clock. Something has to happen. Oh yeah. He's in his face. There's the drive. บวก2 ล้านครับล่าง Gotta be careful. Put the brakes on. โอ้หลังชูครับทำได้ดีมากๆในแมตช์นี้คุณรู้ได้ไงครับเนี่ย
คุณอาราติครับคุณรู้ได้ไงครับเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ทางคูด้าเนี่ยก็หรอถือว่าไม่แย่ดีครับติดตามผู้เล่นขอบคุณที่มาให้ข้อมูลในช่องแชทนะครับ ต้องการคนแบบนี้เราต้องการคนแบบนี้ครับขอแค่อย่าเป็นเฟกนิวพอสวยครับโหลังชูครับแบตพอยต์ครับกำลังจะส่งผู้เล่นเทคเคนในตำนานกลับบ้านแล้วครับแต่ว่านี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับแต่ว่าเบติกโฟสไม่ได้ครับยังไงล่างอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ก็ลอยขึ้นมาแต่ว่ากำแพงน่าอยู่ห่างเกินไปมากเลยครับทุ่มแกได้เลดได้มาแล้ว1 อันแล้วเบติกโฟครับแล้วเรียบร้อยได้อยู่ครับนี่ยังอยู่ครับอุ้ยโลแพรรี่ครับถึงมุมแน่นอนเอ้าหลุดครับเสียดายยังไงล่างหนีกลับมาหรือเปล่าโอ้โดนเคาน์เตอร์ฮิตแล้วลุกมา3อีกแล้วอะไรวะเนี่ยเกมแรกได้นะครับแล้วก็แบบขึ้นนำ2ป่ะแล้วก็โดนกลับคัมแบ็กอย่างเงี้ยยังเป็นแมตช์พอยต์กับลังชูอยู่นะครับมี YouTube อะไรครับเนี่ยไม่ใช่เฟกนิวส์นะเยี่ยมล่างไปพยายามจะดักนะครับผมไปเบสนะครับหนีเมื่อกี้ว่าน่าจะพุ่งเข้ามาพอดีแล้วใช้ท่าออร์บิทัลนะครับแต่ว่าไม่พุ่งนะแล้วกันได้หมดเลยหรือเปล่าหมดไหมโอ้โหนี่ครับกลับมาได้ครับแมตช์3 แมตช์พอยต์ของลังชูครับไม่ได้นะครับเป็นนีขึ้นนำมา1-1ครับลังชูต้องมาเก็บ3 แต้มใหม่อีกรอบครับต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายมากลังชูบอก fuck calm down everybody here we go we got ourselves another game keep it together we're taking it to the dojo ไม่เปลี่ยนตัวนะครับ oh my god this game is so ridiculous Tekken 7 you son of a gun if you were a person I'd see you after a long time Tekken 7 give me a kiss you son of a gun how's the kids ดูแบบอยากเล่นแป้งแปดเหรออยากแบบรีบมาแข่งรีบโยนนะครับแล้วก็รีบกลับโรงแรมไปเล่นเดโมต่ออะไรเงี้ยครับไม่ใช่ครับนี่ยังอยู่ครับแต่โดนทุ่มเอาสับฟังเฉยยังไงดีจิ้มไปเรื่อยครับจิ้มไปเรื่อยอุ้ยโดนหลบเฉยล่างโอ้ยเมจิกโฟครับแต่ว่ากำแพงห่างทีเดียวนะเอ้ยหรือถึงจริงปะเนี่ยโอ้โหอะไรอ่ะเคนปะเนี่ยนี่เคนปะเนี่ยอายุเคนมาสเตอร์เฮ้เมื่อกี้จัดตีกำแพงเลยไม่ใช่เหรอสมแล้วที่เลือกฉากนี้มาเองนะครับลังชูรู้ดีว่าตรงไหนสามารถไปถึงกำแพงได้นะครับอุ้ยAnd he uses it kind of like an all-purpose low. Speaking of lows, they're adding up. Yeah, right now, life lead for Rangchu here. 20 seconds on the clock. Very close to range. How are you going to get in there? สวยครับลังจูนำเยอะเวลาอุ้ยนำเยอะไม่มีอยู่จริงนะครับเลือดตามแล้วครับลังชูตายปะอุ้ยยังไม่ตายครับกันได้อุ้ยยังไงไม่ลุกโอ้โหไม่ลุกครับเมื่อกี้แต่ว่าลุกขึ้นมาแล้วโดนพอดี
follow up โอ้ here. ลังชูครับทำได้ดีมากนะเมื่อกี้กันล่างแล้ว ลุกไลซิ่ง4ได้ดีครับตายพอดีเป๊ะโอ้คนที่เชียร์นี้ตอนนี้คือร้องไห้นะครับ Not done yet, though. He's still fighting. แมตช์พอยต์อีกครั้งครับลังชูมีแมตช์พอยต์ให้เล่นอีก3เกมนะครับน่าจะหมดแล้วครับ That should be it. เรียบร้อยไปเกิดครับนี่ 3 rounds straight is moving on. And Nee, unfortunately, eliminated at 7th place here at TWT คน Finals. แรกในท็อป8ที่ตกรอบนะครับคือนีนะครับอันดับที่7นี่ครับดีใจครับอันดับที่7นี่ได้เงินรางวัลไปทั้งสิ้นอันดับที่7นะครับได้เงินรางวัล 2,500 เหรียญนะครับ You got to bring your best, and Rangchu came out on top again. He is a defending champ, or he is a champion from previous TWTs, and he is really showing his strength right now. And great stuff to him. Again, Nee, we got to say goodbye, but thank you for all of the amazing. 2,500 เหรียญก็ประมาณ It's gonna be เกือบ 90,000 นะครับ 87,000 นะครับแต่ว่า 87,000 นั้นโดนภาษี 30% นะครับ We're moving on to Tekken 8, and this bracket is what is going to take us there. Let's take a look one more time so we can get that. ภาษีประมาณ 20,000 นะครับอย่างโหด Set up Lohai versus Rangchu on that losers quarter side, but also our next match, Ao versus John Ding. Woo! Yeah, wait again. The sole representative out of Japan. โลไฮนะไปเจอกับลังจูนะ This game for a very, very long time. ร้าน USD อ่ะ In the Tekken 6 days even. ร้าน USD คุณเป็นแบบ New Standard อ่ะของ Fighting Game To fulfill his New Standard please established player at this point, man. Like I always say this, but like I ไปเป็น remember RO ครับกับจอห์น ดัดดิ้งนะครับ like he couldn't grow อ๋ facial อ hair. มีคนเสียใจนะครับ Watching this guy play, and now he's here as the final. เสียใจหรือเสียอย่างอื่นนะครับคุณไดเอาไซไม่น่าเสียแค่ใจนะครับเนี่ย TWT Global Finals, that's crazy. Yo, he's gonna have his work cut out for him though. He's going up against John Ding. Not only did he play like a madman yesterday, he's always been Captain Clutch, in my opinion. Yeah, no, that's facts. However, he got the Eddie boost right now. He got that the power Eddie up. boost. He got He's like, I gotta get it for Eddie, bro. Job security for the future. You kidding me? It's gonna be fun though. I can't wait to see those guys go at it. Well, I'm getting set up here. John Ding. Yeah, man, you're right though. John Ding. I'm gonna tell you right now. That set between him and Atif yesterday, that might be Tore my the house set of down, the man. tournament, Ooh. bro. I'm telling you right now, it was actually making me scream, bro. I'm telling you right now. Well, speaking of players that make me scream with guys, our first player coming to the stage for this lower bracket. อุ้ย Please เล่นต่อเลยเหรอ make a warm welcome noise บ้า for John Ding. ครับจอห์น ดัดดิ้งครับกับร่างกายสุดแข็งแกร่งของเขาถืออะไรมาด้วยโอ้แคปรูปเอ็ดดี้ภาค 8มาครับโอ้ He's hitting the stance already. Banana way. I was about to say it too. นี่ครับชอบโปรตีนบาร์นะครับ You can see right here. ได้แชมป์ CEO 2023แล้วก็ได้แชมป์ World Fighting นะครับ2023ด้วย What could you ask for? I felt like these last 2 years for เป็น John Ding has been amazing as well. We've seen like his growth to be like this superstar player. แปลกมากนะครับนึกว่าจะเบรกแล้วเมื่อกี้เพราะรอบก่อนมัน3คู่แล้วเบรกวะอันนี้4คู่นะครับ3คู่ไม่เบรกนะอาจจะอยากให้จบทั้งอยากให้จบแบบแถวแรกนะครับแล้วกลับมาเป็นแถว2เลย But let's go ahead and call the next player out. Well, like I said before, one of the sole representative of the Tekken Japan scene. Make some noise for the young legend and still going. Ow! เอาวะ Ow. Did so much work. เจแปนลัดโฮปนะครับความหวังสุดท้ายของญี่ปุ่นนะครับ He ran into a lot ประเทศแห่งเกมต่อสู้ tough matches. RO นะครับ And made his way ที่ all 2 EVO to the final. The sole representative ที่2 EVO ครั้งแรกของ Tekken 7และที่2 EVO ครั้งสุดท้ายของ Tekken 7นะครับ 14th overall on the global ranking, but Tekken 7 ครั้งแรกที่จัดที่ EVO คือ2015มั้งที่1เป็นโนบินะครับและที่2เป็น RO ถ้าผมพูดไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วปีนี้นะครับปี2023ปีที่แล้วนะครับที่1เป็นอาร์สลันที่2เป็น RO นะครับ for quite some time, and definitely a great representative for Japan. It really does kind of tell the history of like where Tekken has been, where it's come from, just knowing who Ao has played against all the way up until this point, and now has the opportunity to get the ultimate cherry on top with a Tekken World Tour final showing. But
You got to get through this loser side, and John Ding is not going to make it. Guys, again, one of these two players will be out of the tournament. Oh my god. And they're so fun to watch. Both of these players, only one can make it out of here. หนึ่งใน2คนนี้จะเป็นคนที่2นะครับที่จะได้กลับบ้านนะครับกับเล่น Tekken 8 We know him as Demo Edition but he has a Julia, a very, very strong Julia. I mean, he even has a lucky Chloe. He hasn't brought out that Chloe. จอห์นดิงก็ตัวละครหลายตัวนะครับโอ้น่าจะเห็นกันแค่ตัวเดียวนะครับคือคุนี้นะครับหลังๆแบบว่าหลังจากแบบคุนี้ออกอ่ะส่วนจอห์นดิงก็เอ็ดดี้นะครับลัคกี้โคเอแล้วก็จูเลียนะครับ And it really does accent like his poke-heavy style, where he really does play kind of aggressive, stays in your face, waits for these small whiffs, and kind of like sets and baits the trap, like a young Home Alone trap, bro. Like he really sets you up. And at Al's strongest movement, and Kunimitsu, one of those characters that really complements his play style. Yep. I'm gonna go in, I'm gonna hit you, I'm gonna poke at you, then I'm gonna run away. He can do that with this character, and I'm pretty confident that he is only going to use this character in this particular matchup. But again, it's on John Ding. What are you going to do? He flashed it. He flashed it too. No way. He's playing with the crowd's emotions. All right. He's playing with our emotions right now. You know how many blind picks we've had in this entire tournament? Yo, my man goes to the Eddie, waits for the crowd. This is the character that has helped propel him to the world stage time and time again, countless times in the past. Again, only the strong. 80 Gordon. Okay, guys. ขอก็เท่นเรียงครับ Important question. If you guys would like Al to take it, make some noise. เสียงเบาครับเสียงเบา You should ask him, Mark. Ask him about the other guy. This is an easy question because I want to see it too. If you guys want to see John Ding take it, make some noise. โอ้เสียงดังมากครับ Little bias, little bias. Little bias. Keep it down out there. I'm an 80 player. ใครๆก็เชียร์จอห์นดิงนะครับไม่แปลกครับจอห์นดิงเป็นคนนิสัยค่อนข้างดีนะครับ It's one of those things you just know. เคยเล่นกับเขาอยู่นะครับช่วงที่เขาเล่นสตรีท5อยู่แป๊บนึง This stage? Wow, the floors will be breaking. The floors will break. The floor is yours, gentlemen. Here we go. เอาเอ็ดดี้ครับกับคุณนี้มิสึเอ้ย This race to 2. Oh, already back 2-3. We're playing like that? Actually stuffs the set. Damn, the slap? How can you slap? Great break on the throw. Oh, he tried to catch him there. If that clipped him, he would have got a full combo. Like I said, he likes to set these traps. อยู่ก็ลงไปนอนครับจะได้ผลนอนแล้วเตะ And that's a move that John เฮ้ย is so good หมุน with. ครับ Side step 3+4. คนหนึ่งก็นอนคนหนึ่งก็หมุนครับเกมนี้ That's a crazy evasive hitbox there. โอ้ยสวยครับวิ่งเข้ามาพอดีแล้วเอาลงข้างล่างหรือเปล่าลงข้างล่างหรือเปล่าลงข้างล่าง And he goes for the damage. He goes for the damage. โอ้โหสุดแรงครับ One more time. Let me catch you this one. โอ้ยวิ่งอยู่ๆก็วิ่งเข้ามาโดนนะเมื่อกี้คือแบบกดเล่นนะครับกดแบบกดแบบไม่กล้าโดนอ่ะ แล้ววิ่งเข้ามาพอดีครับถือว่าจอห์นดิงครับเลือกจังหวะได้ดีเอาละตกไปก่อนเลยครับไม่แรงเท่าไหร่นะ Pushes towards the side wall. Didn't get a full combo, but it doesn't matter. He has it by the wall. This is where Kunimitsu can be very dangerous. Her ability to counter hit confirm a lot of her attacks. Oh, and not just that, the sweeps come out. We wall splat right there. Keeps the positioning. โอ้โหโดนฟันเฉยเลยครับเรียบร้อย That is a pure safe attack towards the wall there. อยู่ก็งัดได้ครับจากเอาและเอาตกข้างล่างหรือเปล่ายังไม่ถึงกำแพงครับยังไงดีอุ้ยหลบได้พอดีครับยืนเลยระยะดีมากและโดนด้วยครับไปลงล่างคอมโบเบามากๆ Oh wow, almost running away with it. Oh, trying to steal home plate. Big low. Didn't fall for the mid. อุ้ย Oh man, the sidewalk still แก breaks คุม the ได้ goal, switches position, set 3 slide, กันได้โอ้โห low, and go straight back to the spin kicks, man. And that's what I'm talking about. กันล่างได้แต่ว่าไม่รู้พานิชได้หรือเปล่าครับท่าเมื่อกี้แต่ว่ากันได้นะครับเอาเมื่อกี้ยังไงแกได้งัดดีครับงัดหลังแต่ว่าน่าจะไม่แรงมากโอเคเอาโอกินะครับเอาแบบบุกต่อหันหลังหันกลับมาอุ้ยการตีครับกันได้อุ้ยโดนปะไม่โดนครับหลบได้โอ้โหเป็นท่ามันยังไงกันเนี่ย
ตีลังกาแล้วก็หมุนฟิวไปอย่างไกลนะครับโอ้โหหลบได้นะครับลาสเกมลาสราวของยกของเกมแรกนะครับใครจะได้แต้มคะแนนไปก่อนแต่ว่าตอนนี้จอร์ดิ้งนำเยอะนะครับจะปิดได้หรือเปล่าจอร์ดิ้งอุ้ยมีโดนเตะสปริงขึ้นมาดีครับเลดละอุ้ยมีฮิต2ครับพยายามจะวิพนิษแต่ว่ามีฮิต2แค่ให้ตกใจเล่นนะครับแย่ละมาแรงหรือเปล่าเอามาแรงหรือเปล่ามาแรงหรือเปล่ามีเลดทั้งคู่ระวังโดนปามี่นะโดนปามี่นะนี่ไงโดนปามี่เรียบร้อยโอครับเกมแรกlike a thief in the night. Stole that one away. Damn, I'm salty. Look, when I saw Rage drop on the table, Al likes to do that. He'll circle and he's like, yo, I want you to stay on that wall. He'll use the chip. He'll take the chip option as well. I'll take the chip. I'll take the mix-up. Right, I'll take it all. And Kokoma up on the stage talking to โคม่ามาไงhas become so accessible now for a lot of the players because I felt like a lot of times they were just up there dealing, you know. And I'm glad that they talk with players from their region, giving them They're help. making a statement right now. They're telling the world that this is a Korean game. I mean, it's obvious. They got 6 players here in our top 8. They're trying to take that dub. I mean, think about it. That's whose name's gonna be written last, yo. That region will be considered the strongest. มาเป็นด่านนี้นะครับด่านที่เล็กที่สุดในเกมนะครับหรือจริงๆนี่คือด่านที่แก้คนนี้ไม่สื่อที่แบบถอยหลังไม่ได้หรือปะเรื่องด่านนี้อะไรอย่างงี้ดูว่าเป็นยังไงครับเตะ Going up against arguably one of the crowd favorites here, Jun Ding gets the quarter circle 4-2, able to land it here, beat the relax. Oh, he's mixing things up. โอ้ยโดนนะพี่3เอ้ย Oh, keeps it there, side step 2. Oh, gets the counter here. And the pickup. โอ้แล้วต่อคอมโบได้แบบสุดแรงเลยครับ Completely clears the stage. Kunai for the tail in, switches sides, set dashes to get out of there. John fighting his time right now. Gets hit by โอ้โดนครับหมดปะโอ้หมดเลยครับจอร์ดิ้งไปโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ก็สุดลงไป Jun Ding fighting for his tournament life, of course. He has to be very careful how he approaches here. Oh, get the 2 ฮิตโดนไม่หยุดยังใช้อยู่โอ้โหพยายามจะเฟรมแท็บนะครับแต่ว่าโอไม่กดไลค์ครับเลยพอดีได้คอมโบหลุดได้สิได้แต่ยังได้อยู่ดีครับท่านี้โดนไปประมาณ7 ทีนะครับยกนี้ไม่หยุดเลย Back 3-3 on the interrupt, full-blown counter hit. Oh yeah. My bro Yipes, he loves this combo. Oh, he tried to catch him with the up forward 4. ทุ่มครับแก้ได้ But the get up kick able to put the stop here. ทุ่มรับ Go for the throw attempt. กับฝั่ง Reset to neutral. Oh, nice option there from Al. Ready for it. Great choice. Trying to stay away from that wall. Rodeo, no. Oh my God. As soon as he tried to get in there, preemptive down forward 2, able to get this, pushes towards the wall. นี่พาไกลอยู่ครับ Big damage. Oh แรง my จัง gosh. Oh, and the back 2. Get off of me, lady. But he has rage. Here we go. แมตช์พอยต์เอาครับ For Jun Ding to come back. It is now. ส่วนจอร์ดิ้งครับต้องพยายามอีก2 ยกเพื่อได้1 แต้มนะล่างลื่นมาอุ้ยท่าแปลก Got the jab there from the handstand position. Followed up with the combo here, pushing towards the wall. Defense looking strong. Wow, just walks around. Trying to get him again. While standing 4. Series of pokes right now. About 38 seconds left on the clock. Oh, he finished it, and he gets the follow-up. โอ้ยโดนโอกาสพอดีโชคดียังไง 27 seconds left. Needs to be weary of the kunai. Yeah, he has to be wary of the kunai. The set 2, there's a lot to watch out for in the open. อุ้ย And that's gonna be ผมไม่แก้ครับผมไม่แก้เป็นอาโอครับ Eliminated by Al. Al stays alive in the Tekken World Tour Finals. เข้ารอบต่อไปครับโอจอร์ดิ้งครับตกพลอยพร้อมกับนีที่อันดับที่ 7 นะครับ Oh my God. For Jun Ding. Guys, do me a favor. Make some noise for Jun Ding. That's a good friend of mine, man. That's one of my homies right there. I'm happy to see him doing well. จอร์ดิ้งครับทำได้ดีนะครับสำหรับอันดับที่ 7 นะครับในงาน World Tour Final And man,
heartbreaking goodbyes right now. I Heartbreaking know. goodbyes We're going to see right a now. lot of these. It's just tough to be able to see. But again, these players have had so many good moments leading up to here. They got here for a reason. So it's nice to see them throughout the year and again playing this one final tournament. Yeah, this isn't going to be easy, though. We've already seen, look, some of our favorites have already went home. Let's see exactly who. Yeah, and how did we get here, get Steve? an update on the matches as well. As you can see, winners finals already set up, and that's because Ulsan made it out against CBM. Took it เอาฮะ 2-0. Of course, Arslan วินเนอร์ไฟนอลนะครับอูซานอัสลันโลไฮลังชูครับข้างล่างครับโลไฮลังชูนะครับแล้วก็ CBM เอาประเทศยังอยู่ครบนะครับเป็นเกาหลีนะที่แตกพ่ายไปก่อน2คนนะครับ So of course, Lee went home, and we just saw Al go up against John Ding. แต่ต่อไปก็จะเป็นข้างล่างต่ออีกรอบนึงนะครับแล้วค่อยกลับไปข้างบนนะ CBM and Low High versus Rang Chu on the lower side. Oh yeah, and again, thank you guys for watching and tuning in throughout the entire TWT. Of course, if you guys want more information, we just announced TWT in 2024, but you guys can follow for more information, TekkenWorldTour.com, as the information is ready. Of course, follow up on all the different accounts at Tekken, at BNE Esports, and of course on น่าจะเดี๋ยวจะเบรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาน่าจะ7 นาทีเหมือนเดิมหรือเปล่า at BNE Esports. So again, ถ้าเบรกก็ stuff for all the good information. เบรกก็เบรกครับ Tekken 8 is what happens next, man. ตอนนี้คือแบบสิ่งที่ชาวไทยทุกคนกลัวที่สุดนะครับชาวไทยที่ดูลูกเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับที่กลัวที่สุดคือการเบรกนะครับการเบรกทำให้เราหายไปได้เสมอนะครับแบบว่าหายไปตลอดกาลอ่ะหายไปแบบได้แชมป์แล้วอ่ะ We get an arcade token. You get collectible cards. You get a Leroy Smith ring. K-Wiz is really hype about that. And you get the steel book, but that also includes the playable character 1 year pass. We know now one of those characters is Eddie, and you get like costume as well as avatar skins. So make sure you guys get this now. You know it's coming soon, and if you love Tekken 7, you know you're gonna love Tekken 8. Yeah, and if you pre-order now as well, you get the 72-hour access to those characters early on. Yeah. There's a lot more meat to this, so you gotta get it. You gotta get it. You gotta get it. Don't be crazy. Don't be lazy. On top of that, I mean, I can't wait to start playing that game. ถ้ามันเบรกผมก็น่าจะไปเบรกด้วยนะครับ We're gonna be playing soon, and we just had that sick Tekken ball tournament. I can't wait for the ค่อย Tekken กลับ ball มาเจอกันตอนที่มันกลับมา tournament. น่าจะแค่ประมาณ5 นาทีนะ5-6 นาทีนะครับ This is from earlier today. Trying to get I my got run my crown. back. See, that's how you know you don't even deserve it. That's how you know you cheated that, man. Anyways, hopefully you guys are enjoying yourself. But we're going to take a quick break. Make sure you guys come back and join us for the rest of this top 8 bracket for the TWT Global Finals 2023. When I won EVO USA and Japan and in 2019, and then when I won the same thing again in 2023, I think these two are like the best moments for me so far. ก็โมเมนต์ที่ชอบที่สุดนะครับก็คือตอนที่ชนะ EVO 2 อันในปีเดียวกันในปี 2019 แล้วก็สามารถทำได้อีกครั้งในปี 2023 นะครับ Since that moment, my life had changed completely, and not just within the world of Tekken, but outside of that as well. And I can easily say that without the support of Red Bull, I would not have had the memories that I've had and the times that I've had. I would not be where I am today. ส่วนอานาคินนะครับสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในเทคเก้นก็คือแบบว่าได้สปอนเซอร์เป็น Red Bull นะครับアメリカ戦でスクリーンさんが、アナキンのジャックに対してデッドリレーで試合を決めた瞬間が一番やっぱチーム戦で一番感動して心に残っている瞬間ではあります。ก็ไม่ประทับใจนะครับคือตอนที่ไปแข่งเกมเมอร์เอทเป็นทีมนะครับแล้วตอนที่ชิคุรินเนี่ยสามารถชนะทีมอเมริกาได้นะครับBefore I was planning to travel, I called up my dad. I told him to go to Japan. I said, you know what, I think I have an opportunity to go with you. And we traveled to Japan together and stayed there for like 2.5 weeks because of Tekken. อันนี้ก็ไม่ประทับใจของเทคเก้นก็คือได้ไปที่ญี่ปุ่นกับพ่อนะครับตอนนี้วัวญี่ปุ่นอุ้ยนานอย่างนั้นเลยเหรอเบรกนานยังไงกลัวจบเร็วไปเหรอโอเคผมก็จะไปเบรกบ้างนะครับก็เดี๋ยวเพิ่งไปไหนกันนะ7 นาทีนะครับกลับมาพบกับแมตช์มันๆได้ต่ออีก7 นาทีต่อตรงนี้ผมก็จะหายไปสักแป๊บแล้วกลับมาตอนก่อน7 นาทีนะครับถ้านั่งอยู่อย่างนี้เฉยน่าจะแตกสลายนะครับดูทรงละโอเคฮะเบรกแต่ว่าอย่าพูดไปไหนกันนะ
ก็แค่เบรกนะครับ
당연히 제가 이제 TWT 테kken 월드 투어를 하면서 우승을 했던 대회들, 그 순간들 절대 잊혀지지 못할 그런 기억들이 아닐까. So on point with all his deep in Kokoma. My favorite Tekken 7 moment was definitely the 10v10 NA vs Europe exhibition. EU, let me hear you! Hey. A big one was when I won Masters League. It was kind of the European Championship back in 2018. I ended up winning that. I was no longer a strong player in Europe. I was among the best in Europe. そうですね。やっぱり一番嬉しかったのはプロプレイヤーになれた時なのかなと思ってますね。ずっと夢だったことだったので、優勝も嬉しかったんですけど、その職業につけたっていうプロプレイヤーっていうところが嬉しかったです。They're going to try to lift him up. They got him! The tosses. The tosses. Oh, let's go! TWT Champion 2019 is Chicorin! Man, me and Mark are back here sitting, and every time they show like these flashback matches, it like hits us even more so that this is the last big TWT Global Final for Tekken 7, and it is so bittersweet that we're going on to something great, and we're still coming from something so amazing. But thank you guys for joining us. This is, like I said, the final Tekken 7 World Tour Global Finals. Thank you guys for joining me and Mark, man, and everybody here in New Orleans. We're in the Civic Theater. This is amazing so far what we've seen live. Let's take a look at the bracket to show you guys how we got here. Okay, and you guys look at this. We have the winners final waiting a little bit later on today. That's going to be Ulsan and Arson Ash. But we're going to go back to the losers bracket where we got Lohai and Rangchu and, of course, CBM and Ao. And these players, of course, fighting for the right to be the final champion here for TWT. Oh, man, it's going to be fun. Yeah, it's going to be amazing, man. We already seen he go home, which is crazy. John Ding went home, which is also crazy. But then those top matches really set up this losers quarters. You can see Lohai versus Rangchu. And then, of course, we got CBM versus Ao. And then winners finals all set in stone with Arslan Ash going up against Ulsan, which is, like I said, once again, still a historic match that you guys are going to get to see play out with your own eyes. I'm telling you, you're witnessing history right now. Oh, yeah. Good, fun history. Of course, we got the players getting ready as we go into the battle. And I don't know, man, Steve, I got to talk to you because during the break, that musical set was so good. Yo, Shu Okada Mifumi. Yo, can y'all make some noise for the T8 sound team who is here making these breaks so sick? You guys know I love the music, so I'm super hype about it. I saw y'all out there dancing to it as well, man. So I'm glad you guys are enjoying it. But we get back to this good-ass Tekken. Oh, yeah. As soon as that fountain popped, I was going nuts. Yo, when I came back, Marco was like, yo, that fountain popped, though. All right, guys, here we go. You know what? It's question time. Whoa, Steve Fox is here. Pop quiz, crowd. If you guys would like Lohai to take it, make some noise. What about the young Rangchu? If you like him to take it, make some noise. All right, all right. The young father. Hey, we got a volcano here, too. Oh, look at that. It's looking a little cute. All right, we're going to go into the action here. Of course, we'll reset the names and the scores. That way you guys can follow at home. He gets the big down 14 when he misses the combo. That's the first time he's missed it the entire weekend. Down for one. Wow. Oh, gets the counter hit on the shoulder. That's a full launch. And you can get to the wall. No. Redemption counter hit. I like it. Okay, okay. But just like that, the speed star of the boxing worlds, Mr. Steve Fox. Okay. 4-1. Nice. He caught him. Able to get that nice follow-up there with the Sonic Fang. Good sidestep there from Rangchu. Definitely looking for a reaction, but not getting it. He's going to have to watch out, too. He already got hit by that counter hit shoulder check early on. That shoulder sidestep is enough to evade a lot of Julian's pokes as well. So it's going to be one of those things where they try to test each other, try to predict what each other's going to do. Man, look at the spacing right now from Lohai and the Steve Fox. Oh, yeah. He is solid. Let's see what he does here. How is Rangchu going to get in? But a big counter hit. Here we go. Man, he's looking to close it out. Guy. He should be able to. And just like that, dash in Sonic Fang, 2 rounds straight for Lohai. You know, even though Lohai had that tough loss there in the winner's bracket, he is still fully pumped with that momentum. Here we go, Rangchu now, taking that low parry all the way to the wall. Big stop, but he miscalculated. Oh, gets the old okey-doke on the wall, tries to get a combo follow-up, nothing doing though. War drum blocked, and just because of that, you know, Steve Fox doesn't have like those fast launchers like that, so it's not going to be the easiest. Yeah, he's not going to get a big launcher.
but he does have the pressure at the wall here, and this is where he specializes. His ability to keep the pokes away and also go for the big counter hit when he needs to. Okay, back 1-2 at the wall. Went for the rocket launcher. Rangchu has to get out of there. Yo, power dunk on the wall. Okay, 20 he has to watch seconds out, just man. about left on the clock. That Ray down drive forward is too. there. Okay, Bow and okay, arrow. and that should be it. And again, bow and arrow, such a good tool by the wall. Guarantees some additional damage, not just that, the mix-up afterwards is crazy. Okay, okay. Now Rangchu fighting back this side, opting to duck right in his face, and that is a scary place to be if you're fighting against Julia. And the spin just right in front of his face. Yo, the evasiveness right now. Yeah, weaving in and out of traffic here. You get the license plate on that fist. Right. Yo, committing to the lows in a lot of these situations. Not a lot of damage, but it can get annoying. Trying to get you to duck. Actually gets one. Nothing big comes from it, though. Oh, yeah. Look at low high. Chasing down with that down forward, too. Trying to create opportunities for his Steve here. Forcing Rangchu to not commit too heavily to a poke here. Mitigate the options. Okay, that's big. That is huge. Guaranteed. Caught him ducking. Had him here, and Bow that's a and arrow follow-up. again. 4-4-3. Needs to be careful. Down 4-1. His not back gonna is do to the anything. wall. He has to be careful. He has to be careful. Power dunk. They Trade. Oh, an instant. And just like that, Steve. Final round here. Game number 1. I can't stress how big it is here to be able to get that lead early on. Shredder kicks. You talked about it right there. I thought the back two was going to hit. Wrong two. Answers with the shredder kicks. Not close enough to the wall to get the last hit. And now we go back to the neutral. Low high still really close to that wall. Oh, he caught him here. Went for the first hit. Nice, and look at that. He could have had a bigger punish. Didn't duck. Rope-a-dope downstairs. What's he going to do? Oh, he delayed it. There was no duck. Gets the dunk. Okie doke again. Yo, he's pulling out all the tricks now. Has the wall. Oh, he went in for the high. And look, and that was a follow-up string as well, and that is 3 rounds to 2. First game in favor of Rangchu. Oh, yeah. Man, this offense. Oh, what's he going to do? I mean, he has the option to switch characters, but he will be stuck with that character. He's going to have to go 2 games straight if he wants to move on. Again, this is an elimination match for these guys. Wow. Man. And Rangchu made that a quick first game. All the cards on the table, baby. What you got? And now, He's thinking, because he's been using that Brian throughout the top 8 today. This is him pulling out the Steve. He has to make a decision here. What is he going to take to this final game, potentially? Rangchu obviously holding strong here. He's standing up. What's he doing? I'm not sure, actually. But this is a big decision for Lowhigh. He's at the character select screen. He has to decide which character he's going to try to win 2 games with, because he has to win 2 straight if he wants to stay alive in this tournament. Yeah, and this is not a good position to be in. Once again, one of these players will be going home, and Rangchu is playing great right now. We talked about how strong it was for just how Low-High's been playing when we go back to the group stages and just the last leg of the tour for him to even get this spot. So definitely still a very strong contender here, but you got to get through Rangchu. And like I said before, Rangchu has done this where he's been kind of the slept-on threat in one of these TWT Finals position. What happened that time? He was the champion. He was the champion. He made the switch here, so had to go with the random stage, but he does pick up the Fury, and it's going to be Brian all the way as he tries to go past Rangchu. Let's see if Lowhigh can do it. All right, here we go. Again, elimination match. If Rangchu does this, Lowhigh is out of the tournament. His dreams of being TWT champion will end here. All right, this is the last chance. The Brian switch is what he's gonna have to use to get there too, because he's not gonna be able to switch after this one. Yeah, Rangchu early on, first round in the losers bracket for his first round match, he was able to move on. Obviously, he had to face Knee right after that. And he already beat one Brian. Can he beat this Brian as well? Oh, the hatchet. Oh, okay, got him with a 1-2-1. Sidestep. Once again. This has been so effective. To the wall you go. Oh, spirits give me strength. What can she do? Has a life lead. This is getting annoying. Okay, that's one way to do it. Yo, re-wall splat, and you got the blue stuff on top of it. Not gonna kill. Not gonna kill. Did he get up? Oh, second hit. Oh my God. Slow motion is so good, bro. Bro. Oh. First round, Lowhigh. He needed that. He needed to put a band-aid on the bleeding, but now he's the one cutting people open. Okay, damage. what are you doing? What are you doing? No tech rolls. Okay, keep him there. I like that. Look, and keeps that corner position while standing forward. Oh, he got him. He's dead. He is exploded. And just like that, the momentum has shifted completely. 2 rounds straight.
Nice jab check here from Lohai, letting him know. Man, look at those blocks. Yeah. Whoa, while standing one, threw it out there, able to land. Really far away on top of that. Still got the launch and the wall. All right, the three hit, the three-piece at the wall. Down 4-1, finishes the string. But just like that, Lohai able to fight back. That down 4-1, that Gatling rush. Let's see what he does here. How is he going to fight out of here? He's in the corner. Oh, he gets a counter hit over the power crunch. Got a couple of hits there. Not able to close out. Bro, Sidestep jet upper and you're dead. He hit him with that sidestep electric. Sidestep jet upper and you're dead? Okay. He had a read. He knew that was going to come out. And just like that, he has turned the tides of the matchup. We're going to a final game. We are going to a final game. Man. Oh, my God. Yeah, man. All it took was the character switch. Sidesteps got a lot more prominent, and it just looked like Rangchu had such a read on what Lohai wanted to do, but the pacing completely switched up towards the end. Saw small adjustments to get these big launches, and that gave us another game. Mishima Dojo is where we're going to end this set and send one of these players home. There was a lot of elements that I saw in that matchup. As soon as Lohai was able to block one of the lows and punish with that from crouch down forward 2-1 and get that splat in that big combo, it kind of sealed away some of the lows that Rangchu was using. So again, kind of evening the field in terms of what pokes are being able to be used. It's going to be interesting to see how they change it up here in this final game, because again, you got to go in. Yeah, you got to go in or you're out. Damn, that's bars. You got to go in or you're out. All right, let's see what they do. How is this going to continue? Lohai right now opting for the pokes. Nice side steps in between. Look at this movement from Lohai, though. And he has the wall positioning. 1-1-1 gets the counter hit because of the whiff. Hatchet. Yeah, has to be careful here. Again, look at the positioning by the wall. I mean, for Julius, you could probably reach the other side, but if Brian gets a launch or a counter hit here, it could be lights out. Yeah, big damage on the wall is definitely on the line, so you really have to be careful here. Oh, finishes this time. Small punish. Nice side step. Has to be careful. Oh, low parry. Down back two on the wall just to make sure you're there. Not dead yet. Oh! Finishes the string. Bow and arrow finds its mark. Spins the blue stuff. A little chip. Wall pressure is there. Oh my God! Rock with the end of the string, and you're still alive. Oh, jab! Ah! I can't believe it! Oh my God! What? Oh my God! Dude, hatchet. Oh that was crazy. God. Why did that not all hit? What the hell is going on? 1-2-1. I don't think I've ever seen that low jab exchange like that in slow motion. That was crazy. Dog. All right, here we go. Another opportunity. Got to shake it off. Okay, now pressuring and good positioning here for Rangchu, but Rangchu with the life deficit, he has to get some more damage in. Oh, great block. Gets the knockdown here, did not believe. Orbital. Oh, that's the round. That is the round, tied up 1 round apiece. Round 3. Fight. All right, we're here in the dojo. Again, second hit, able to land. Hatchet. Chopping away at those legs. Oh, this time a counter hit, back one. Hit. Okay, what you gonna do? Keeps him there again, the sidestep. Oh, this is looking good for Lohai. This is looking really good for Lohai. Oh, the blue stuff hits. And as soon as, oh my gosh. Unscaled forward, 4-3. Tries to catch him again. Yo, Rangchu still in this. Down oh, he's out of range. Oh my God, he finished it. The spring up. The bow and arrow, not dead. Makes it whip down one. Oh my God, a double slow. Sorry, Steve, you're right, my bad. You good? Oh my gosh. Oh my God. 2 rounds to 1. Lohai. Break. Let's see what happens. How is he going to react to this? Man, this is so much on the line. A big wall standing one, able to beat out the high poke. He's going to push towards the wall here. Doesn't get the wall combo, but a sidestep hop kick. Oh my God, gets the launch. Here comes Rangchu. Look at the carry right here. And he's pushing all the way to the other side. Nice 4-3 to just get the movement. Look at that life lead. Very heavy on the side of Rangchu. He does have the life lead. He needs this nice punish here from Lohai. Pushing towards the wall. Be careful, Rangchu. You mess up here, and it could be lights out. Oh, watch the legs. We saw those bow and arrows start to come out, and this is when he really likes to do is that gonna kill? That's a jab. Is that gonna kill? No, you're dead. Final round. One of these players is going home, and they will not be they both went for the aerial attack. Oh my God, Steve. Oh my God. These guys are going at it. The patience here. Tries to catch a sidestep down 4-1. Not going to do it.
Giving chase here, and again, that's tried and true. Use that party crasher. Okay, Taunt, realign here, goes for the low. And again, the party crasher's coming out with the low parry when he needs it. This is huge because he's gonna get the wall here. Down back to, and he's not gonna, oh, he finally teched! Oh man, Rangchu's life on the line. One more hit can do it, but he takes his turn back. Oh, the second hit! Oh my God! He tried to counter it back. One, and that is going to be it. Low High survives. Rangchu goes home. Man, these matches are ridiculous, bro. Man, these matches are ridiculous. We're going to the final round. Man, yo, crowd, do me a favor. Do me a favor. Rangchu is a very, very good friend of mine and one of my good homies. He just had a child. Make some noise for Rangchu! Thank you, Rangchu, for all you've done during the course of Tekken 7. It's been such a pleasure watching him play, but unfortunately, he is out of the tournament. I mean, if you guys only saw what was going on here as we were doing commentary, I feel like Steve and I got into a fight. I was pushed up against the wall here. Steve's headset got knocked off when I mid-moved my arm up. Bro, these games are so crazy. I really hope you guys are enjoying them. And it's like I said, every time we lose a player, it is so bittersweet, man. You know, I'm such a fan of Rangchu, man. You know, that's one of the reasons I made sure he made it to that combo breaker all those years ago, because I needed my friend to be there. And now life has changed for him so much. He's gotten married. He's got a child now. And it just, Tekken 7 changes lives, man. And Everybody, I'm happy that you guys are here not for just it, the players here, but everyone that's watching, everybody that's in the crowd here, Yeah. we're going to reunite together for Tekken 8. Hey, that's real. We got to do it. That's real. Let's take a look at the bracket so far. Of course, we just saw Rangchu go home. Compliments of Low-High 2-1 was the set. That means the losers semifinal. Low-High trying to get back to that upper bracket, but still has some matches to go. Ulsan versus Arslan Ash in the winners final so far, but we're not there yet. Of course, CBM, the Cherry Berry Mango versus Al, is that next losers quarters finals match. What do you think, Steve? I mean, looking at this matchup, CBM and Al, CBM obviously, in terms of like just looking at him at the tour, he placed very, very well. He did very, very well in terms of points. Al not as much. However, Al uses a very, very strong meta-defining character in Kunimitsu that can really control the pace of the match. However, there is something very unique about CBM and the way that he approaches the match, the way that he also breaks down his opponent to kind of limit them from what they can do. And if you're going to study against any character, Kunimitsu is one of the characters that you have to study against because there are so many good players playing that character. No, you're definitely right. And this is definitely a matchup that I feel like to make yourself even relevant and stay, you know, prominent in some of these Tekken tournaments, especially in the last year or two, you have to learn how to fight Kuni. Or maybe you just start playing Kuni yourself. She is really that prominent of a character. We've seen how successful she can be. We've seen it come from Arslan Ash and a lot of the other players who have also been doing the exact same. So the situation right now is definitely something that I feel like CBM he can handle. He's one of those players that I felt like every time something didn't go his way or he didn't know, he labbed it. He goes to the lab. And after that, you no longer can use it against him. And that is one of the benefits of the global tour and his ability to be able to go out there and test his metal, test his theory and put it to test. And again, it's nice to see this, and we've been treated to this over the past few years. There is so much that is happening. Either way, we are getting ready for this matchup. Steve, I am hyped for this. Again, one of these players, CBM or out, one of them will be eliminated after this. Look, man, this is going to be scary. All right, crowd, I got to ask you guys the hard questions. If you would like Cherry Berry Mango to take the set and stay alive, make some noise. Oh, they like to knock this? They like to knock Y'all this. messing with FF15? Okay, all right. But if you would like the young legend Al to take it, make some noise out there, New Orleans. Seems like they're leaning on Cherry Berry Mango a little bit. All right, here we go. Game 1 round. Player. It's either CBM or it's Al. All right, these guys finding out early on here. Nice, goes for the 4-2. Both of these characters having special projectile, well, not really projectile, weapon attacks. They also have a bit of a projectile as well. But early on, gets the big launch here, gets the wall, goes for the Emo Man blue stuff. Oh, wow. Try to catch him. He always likes to test players by the wall with that down 4-1 kick string. Because he knows he already has that in kind of sidestep. He really does do a good job of controlling your space. We go, the lows. That down back 3 series is so good. It can really kind of get you back into the game in terms of the momentum. Okay.
Nice, big set two. Yeah, big counter hit on top of it. Oh, he goes for a safer version of the combo. But it gives him this carry, though. Yeah, and the wall. Look wall at this damage. Look at that damage. Down 4, actually blocks it correctly. Al fighting back, CBM fighting back low. Parry on the wall this time. And the sidewall stun, what adjustment are we going to see? Nothing. Breaks the throw. Cooney does have the life lead here, but CBM has good positioning by the wall. If he gets a big hit here, it could be curtains here for Ao. Has to be careful either way. They're circling each other, and there's the kicks. Oh, he had the hits on the 1-2, but didn't finish. Doesn't matter. Tie it up on rounds. And look how he staggered that offense to freeze him up on the wall. I like what I saw from Al right there. He really is good at taking that momentum back and like kind of just making sure you don't feel like the round is already over. Already in contention. Great play. Oh, and look at that. Now he's already showing some of his strats there. That big stab there, that big counter hit stab, using it after the shadow slash as well. Let's see what he does. Here comes Al. Big opportunity. Keeps him at the wall. This is huge. Oh my God, what a block there from CBM. Had to hit early on and could have actually finished it. Fire good. Uh-oh, right. hold on. What's the mix-up? Nice roll. Set 2. Yeah, there's a number of things that Noctis can do to react, but another. He got the big sweep blocked earlier on, and he wasn't afraid to do it again, and that is why Ao is such a crazy player. Full crouch down 4-3. Big sweep right there. Definitely a tool that you see a lot of Kunimitsu's use, obviously. Great punish there. He was ready. He has him at the wall. Uh-oh, be careful. Don't get bopped. The spins, bro. The spins. Looking for a duck on the wall. Still not going to get it. Avoids the throw. Down back 3. Emo man gets the bolt out of the corner. Move the desk. Oh, the desk is going downstairs. No. The follow-up here, 2 rounds to 1. Again, Ao looking to close out this opening game. Can he do it? CBM has rage. Set 3 with the slide. Ao looking in control right now with this first game under his belt. Once again, one of these players are going home. Yeah, and Ao, again, no stranger to the biggest stages. But again, he is fighting here for his tournament life. Sometimes that clutch comes into play, and you really see which players can handle it the most. All right, what's he doing? He's at the character select screen. Wow, Ulsan on the stage talking to CBM. Didn't these guys just play each other? I know, it's crazy. I mean, they are teammates. Yeah, they had to battle early on. But again, you get into this position, maybe one of those things. I'd rather see you in the finals versus someone else. Ulsan, a great coach to have. Like I said before, definitely been one of the strongest players out there from the same region, representing Tekken 7 for quite some time. So having him in your corner, giving you some words of confidence is a great, great plan to have. Yeah, I wonder what he's going to do in terms of how to get in, because Ao has been very controlling of the match. He was not able to really do Noctis things that he's been able to do in some other particular matchups, right? No, that's facts. It is true. There's a lot that we haven't seen, because, you know, when he tries to take control offensively, he'll do it by chopping low, right? Yep. He goes for that low kick. He goes for the down 2. He tries to test his opponent, but he hasn't been able to really employ that in the matchup as he goes up against Ao here. Anyways, we are going into the geometric plane here. It looks like he's sticking to Noctis, of course. I did not expect a character change. I really didn't either. I mean, but he was one of my favorite gens for a very long time. For a very long time, that all you CBM Jin players guy. are like connected. I'm just saying, man. I always miss the Jin, bro. When my boys leave Jin, I'm like, come on now. No more electrics. No more Savage Sword. But It's okay. Kazamas are not forgotten. They live on with Steve. Hey, dang. 4GK, baby. They don't know it. Here we go. Starting it off. Side step 2. Here comes Ao. Ao is really going in with the movement, going in with the pokes, but a low parry. All right, let me get my turn back. CBM trying to cash in. Really late tailspin right there, and gets the wall because of it. All right, and just like that, Ao was able to tech roll and get out of the way, now putting CBM into a really bad position. But the shadow step, again, the follow-up here. He does have the life lead. He can play now. Let's see what he does. How will he take advantage? And that's one thing that we did not see in the opening game. We did not. But he was saw not it twice now. He didn't have MP early on. Is that what it is? No MP, bro. He kept using it on the Thunderga, bro. All right, this time starting to remember a lot of his attacks that he wants to utilize. And look, he's already making it work. Look, the blender is here. The one he ordered, he got the prime. Oh, but he got him looking on the back turn 1+2. And modified combos once again. He wants the positioning, wants the wall.
Oh, but he missed the follow-up with the back one. And look at this. He has him at the wall here. Great duck, but he could have got a launch there. The blue stuff CBM. Yo, CBM is not trying to cash out now. Whatever Ulsan told him, gave him 2 rounds in like 10 seconds. That was crazy. He probably told him, hey, bro, you got more than 3 moves. Right? Because, again, things are starting to work out. Okay, right now he has the wall here, but he dropped the wall opportunity for the combo again. But here comes CBM. Nice block there at the low kick. Okay. Wow, this wall is really keeping CBM locked down. Another chance here, Muda Des. Ain't no thing. Ain't no thing. And look at that. Owl back on the scoreboard. 2 rounds to 1 here. And it really can go either way. Oh my God, what a whip punish. At the beginning of the round, to the wall you go. Emo Man, big damage, 50%. And the shield bash. Oh my God, yo, he's trying to kill him. And what the perfect 7 golden. Yo, what did Ulsan tell him? Yo, we have to find out later. We'll find out later. I'm definitely gonna ask. Inquiring minds must know. What I mean, Al. I don't think Al's going to change. Obviously, he could use a number of characters. He has used a number of characters throughout Tekken 7, but Kunimitsu is that character that he's been using. But why is he at the character select screen? Tell me this. I mean, let's see. And once again, the final match again. Whoever loses this, they're out. They're out. It's donezo. I'm not sure who's talking to Al over there, but I feel like he's talking to somebody. He's talking to himself. That's how strong he is. Yo. Give yourself a pep talk. Make things happen. He's just talking to him. He looks off camera to talk to himself. You know you're godlike, right? Yeah, I am godlike. I got this. So desu ne. How are we going to do this? How is Kunimitsu and Ao going to make it out? Oh, Chikrin. Shout out to Chikrin, 2019 TWT champion. Offering some words of advice there. Another ridiculous player that tried in this tournament, you know? Think about that. Hey, Steve, I wasn't going to say it, but I don't want to jinx it yet. But we haven't seen Akuma. We haven't seen Geese. Bruh. We haven't seen 2D yet. Well, I don't know, man. If you paid attention to the story, man, they're not even supposed to be there, man. They're not even supposed to be there. It's Kazumi's fault, man. Everybody's mad at the wrong person. Everybody's mad at the wrong person. Grandma, why'd you do this? It was Kazumi, bro. She did that. She brought Akuma here. And Geese, bro. Think about that. Man, those character announcement trailers when those guys first showed up were crazy. I don't think people even understand how ridiculous it is that you had a working Geese and a 3D fighter where he still had Raging Storm, Neo Deadly Raid. He got added moves to it. He had max mode, and then you had Akuma, who everybody didn't even understand. Like, yo, man, that character's easy. Had some flashy combos, added fireballs to the game, added meters to the game, and both of those characters are so well implemented. All the guest characters, Negan, all of them, they are sick, bro. The way that they've implemented, the voice actors attached to it, and I mean, that's kind of carried over to Tekken 8 with Victor and his voice actor. And then the story update that we just saw from Tekken 8, like, it carries over in the best way possible. But someone is not going to be carried over to the rest of this bracket. Somebody's going home. Someone's getting carried out on the stretcher. Right? Call an ambulance, but not for me. But not for me. Here we go, guys. Vermilion Gates. I love this stage. Man, look at the details on the Kuni mask, too. All right, here we go. Last match between these two. One of the players is going home. Side step 2, this time on a whiff. Has to be careful. CBM was ready to react. He's been using his MP quite a bit. Wow. The trade nets him a nice positive at the wall here. Emo Man, what's the mix? I like that. Goes to the low again. This time counter hit from Ao. How can he capitalize here? His life deficit pushes towards the wall again. Good spot to be. You got to be careful though. Oh my gosh. Yo, he is trying to cook with the lightning. Bro, with the lightning, and hit him again after the bell. Oh, Shadow Scissors. That's a big counter hit. You're going to the wall. Okay. No, but he the missed it drop. too. But the string finishes it. Tries to go for it down 4-2. Not going to work out. That is so fortunate for him because he has the positioning still. Oh, but the big low parry. Sidestep realign. He doesn't want the side wall stun. In this situation right now for Al is not the best. Gets the balcony break. What a combo on top of that. Oh, he missed it. Wait, he didn't get no follow-up there. Let's see, he's in range. Let's see what he does. Goes to the low. This is huge. Great pressure right here. Gets the back turn. Nice block, but didn't expect the finish on the string. This is the last chance for Al to turn this around, or he might be out of this tournament.
Again, whatever Ulsan said has changed things with CBM. CBM is playing much differently, and he's making things work. He has a life lead here. Oh my God, he's turning it up. Oh, gets the big set to look at the damage. Oh my God. Do you spend it now though? He has to do something. Oh my God, he has to be careful. And that's going to be it. The full crouch down for 2. CBM stays. Ow, goes home. Oh my God, man. The crowd cheering for CBM. But everybody, we got to give our love. We got to give our flowers to Ao for representing Japan, but not only that, being one of the Tekken greats. Yes. So again, Ao, thank you for all of the years of Tekken 7. Yes, man. It has been such a pleasure just to see him play. I mean, not only this game, we saw him in Tag 2. I've been a big fan of him for quite some time. It was amazing to have him up in San Francisco for the actual ICFC final. Yeah, he ended up Got to hang out a little bit. I saw him eat that sandwich. He definitely looked like he couldn't even handle it. His hands were trembling. But even more so, I just want to say thanks to Ao and all the other players as well, man. It has been such an honor to call these matches, see these matches, and one more going home, man. Bittersweet once again. Let's look at the brackets, and we are getting closer and closer to the final few players. So now Ao is out of the tournament. CBM moves on. We are down to our final 4. Oh, man. Losers semifinal coming up. CBM, low high. It's been cashed. Ao going down to CBM 2-1. But if you look at the sets, they've been pretty crazy, man. Rongchu 2-1, Ao 2-0, 2-1 for CBM, 2-1 for Lohai over Rangchu. Man, these have been great games overall. Yeah, and then, of course, we have the winners final. That's going to be coming up as well. A very much anticipated matchup between Ulsan and Arslan Ash. And I cannot wait to see how that is going to happen. What are they going to do going into this? Because, again, these guys have clashed in the past. And I feel like the more that you lose, the more that you learn, the more that you have to bring to the table in the rematch. So all eyes on Ulsan. How is he going to overcome one of the most dominant, if not the most dominant Tekken player of all time? I mean, you can't even take that away from him. I mean, I feel like I told everybody, I'm like, man, this is like we had a brand new region introduced to the world. It's of a brand Tekken. new game, man. It's a brand new game now. The play styles, and I tell people, like, there's like a sliding scale of play styles for Tekken around the world, and Pakistan style is definitely there, and a prominent one of that you have to recognize as one of the game changers. Think of how crazy it's been since the Pakistani players have stepped to the scene. Players have gone out to their region to learn how to play their style, to learn how to play their game, just to be able to hang with them. I mean, I remember when Chikrin went and took that trip over to, like, Pakistan. I mean, I think Nee was over there for some time as well. Lots of players. I think Kokoma went just over recently there. went out and, there. like, literally, that's how you know that this is something that you have to be experienced with. We talk about matchups and how the meta changes. Well, just think about an entire region adding to a meta to a fighting game, especially one like Tekken, and having to adjust around that, and they still so much more dominant. Well, lots of talking here, but we want to get back to the action, and we're going to our winners finals match, so I hope you guys are ready for our first contender coming out, Ulsan. I'm excited. Of course, you can see Ulsan second place on the global rankings, hailing from South Korea. Started playing in 2015, has a lot of influence in terms of the players that he looked up to and who he played with, Nee and Gura, and of course, his best memory, that 2019 final where he got second place. He doesn't want that second place. He wants that first place. He's coming for the first place, man. And I like the fact that, like, he's evolved over time to tell, like, yo, bro, I just want to win, man. I want to win, so I don't care what character it takes. But speaking of winning, and a lot of it has been done by this guy right here, Arslan Ash in the winners finals here will be having a shot to get to the grand finals alongside Ulsan, but it will not be easy, but it will be exciting. In my opinion, this guy is the most impactful player that has stepped into the Tekken scene, and inshallah, we will be able to see him for many, many more years and iterations of this game. I can't wait to see how this is going to play out, because again, these are two of the hottest players in the Tekken global scene, and they're going to clash right now. This is a race to 3. Race to 3. Winner gets a seat in the grand finals. Oh, man. Well, I think I should ask the crowd now while everybody's paying attention. If you guys would like the young Ulsan to take it, make some noise out there, New Orleans. Oh, that's a good response. However, sitting on the other side, a champion in his own right, a champion of Tekken and Pakistan. If you would like Arslan Ash to take it, make some noise, New Orleans.
That is Bro, quite the cheering two section. flags out there. All right, guys. This is going to be... See, we were saving different energy reserves. Yeah. And I was saving an energy tank for this one. How are we going to do this? So the thing is I feel like Ulsan has been in this position so many times to fight characters, players at this caliber at such a high level that he's kind of bred for this at this point. Like, he's had to fight so many other strong players to even get to, and now he's got the opportunity to put himself in grand finals, have a seat there, and watch the chaos kind of unfold around him. But Arslan Ash wants that chair no matter what. Yeah. He just wants to be there. Again, this is a race to 3. So for whoever wins 3 games first will be able to move on into the grand finals. And need I remind you, this is number 1 and number 2 on the leaderboard. Yeah. These are the 2 best players on the tour. Remember how many points Arslan Ash had going into, people understood how buff he was just by the fact that he had 1 billion points. Okay, let's come down to this. These guys are ready to go. I don't know who we're going to see. Is it Kazumi? Is it Bob? Who are we going to see as we get into this? As we get down into the big match that's coming up here. Winners Finals. Oh man, this is gonna be a doozy. Here we go as we get into it. Remember, this is a race to 3. Winners Finals coming up here for the last Tekken 7 World. Oh my God, this is ridiculous. So bittersweet. He's got the Bob. Yo, is Bob invited to the cookout? Bob, look, do you see the swag my man has on, bro? Of course he's invited to the cookout. He stole that outfit. The one on this panel. On this panel, he stole that outfit from you. Bro, this is definitely a Steve-esque outfit. I remember I paid homage to him when I was rocking. Oh, yeah, that's it right there. Yeah, bro, that's it right there. I thought he was going to pick the clown one, you know. I hate that outfit so much. But here we go. เอ้ยกลับมา Your service. I'm trying to steal it. Well, she is definitely out here to steal some parts. Can she do it? Right now, Ulsan, I talked about this throughout the entire weekend. He plays at a different speed for a lot of these characters. I'm telling you, man. วิดีโอไฟนอลนะครับ Is, but it's not words per minute. Axis per minute, APM, baby. APM, axis per minute. That's a good one. 442. Here we go. Oh, The follow-up gets the 442 again and again. Didn't roll. This momentum so heavy in favor. That was standing 3, able to get the launch here, looking to close things out, and he gets it. Arslan Ash drawing first blood here. วิดีโอไฟนอลนะครับอัสลันกับอูซานเมื่อเราจะหายไป2 Playing the runaway game. เมื่อเราจะหายไป2 How is Ulsan going to get in? This is 2 คู่ question, and how is he going to break down Arslan's impeccable defense? Oh wow, really starting to sprinkle that offense. And a lot of these are going to be checks and tests. Gets the flow. Arslan Ash is going to have a lot of answers. Gets the wall. Big damage. Okay, down 3+4. Keeping the pressure at the wall. The beatdown punch. Oh, full crowd down 4-3. These sweeps, though, they're going to be coming out. A lot of the momentum shift has been when Arslan lands a big low. Big lower, he gets a read here. Single jabs. 20 seconds left. On the clock, the new hop kick, and that should be the round. ทำดีครับอูซาน Hit him with that new Jack City, that up forward 4. Got the big combo there, tied up on rounds. The set dash into the 2. Okay, get off. To the back, and that's and only ไกลไปหน่อยครับ like a thief in the night. She's so small. Look at that, Look at the damage from that. I can't believe she got away with that. Well, if you need a thief, I know somebody. All right, here we go. Now with the rage, goes for the grab. Wow, instantaneous break there from Arslan Ash. 2 rounds to 1 here, looking to close out this opening game. Can he do it? Set 2. Beat down. Oof, down 4-2. Not going to be a counter hit. Yeah, Bob has so many tools, but a lot of his tools are best used if he's able to get the big counter hit. But can he pull it off? That's the thing. Arslan is already chopping away. Running oh my that. gosh. All right, gets the pick up here, the flip. แค่คนดี Didn't want to test. Oh, wow. Wow, How she did got he? off access because, oh my gosh. That was crazy. Got to be careful. This pressure on the wall. Single jab there. Ui. Swing blow. That was great. Oh, has to be my careful. gosh. The chase down. Watch the legs. He has a sliver. He has a sliver. Oh, went for backswing blow again. Arslan says no. Just a small dash. เขาไหวอยู่ครับอูซาน That way, if you did do a side step, you still ดูก็บินแล้ว in the backswing ยัง slow enough to get caught by the down forward. แวบ Ulsan
Test number 1. Tried the bob, didn't work. เกือบบินนะครับแต่ยังอยู่หายไป2คู่นะเมื่อกี้หรือเปล่าหายไป2คู่ แต่ยังกลับมาได้นะครับจากความตาย Not locked into that character yet. But do you go to Kazumi versus Arslan Ash? Why not? When has Arslan fought against a world-class Kazumi? We've not seen it on the world stage at least. You're right, you're right. And Oh, look, and Daniel Motto stepping up. What? Hey, look, I'm going to tell you right now. The Italian stallion? The Italian stallion Daniel Motto has been on quite the world tour this self-amir. He's had some crazy tour spots, but he's also อุตส่าห์นะครับมีเดนิเอลมาโดมาให้คำแนะนำนะครับ This is a very much a part of the global nature of what the TWT is. Look at this, a player from Italy who was under the tutelage of a player from Japan in Tishuman, talking to a friend from Korea and giving him advice in what could be the biggest matchup of his tournament career. Yeah, it's actually kind of crazy. That's crazy. Think about it. Oh, man. Here we go. Shout out to Tishuman, of course. Yo, shout out to the legend Tishuman. มาเป็นคาซูมิครับ That's crazy, man. The Kazumi versus Arslan. I mean, you are that nice. You are that nice. But you got to be nice for 3 games straight, bro. Yeah. Can you do it? Can you do it and keep your opponent from adjusting? That's the real test. All right, here we go. Diomo de Serio. I feel like that was influenced by Daniel Motto being out there. You guys sent to Italy now? Yo, I'm just saying, man. Anyways, we're going to go into this. This is a big change switch here from Ulsan. Ulsan trying to use his old main character, Kazumi, against Arslan Ash, who has so much history with this character as well. เอาฮะที่ 3นะครับมันยังไม่ใช่แมตช์สุดท้ายนะถ้าหากว่าอาร์ซันชนะยกไม่เกมนี้ก็ต้องเล่นอีกนะครับที่ 3นะOkay. This wall positioning is not the best, especially for against a player like Ulsan. เฮ้ยมีดฟันยังไงแกได้ครับ Great break. อุ้ย Power crush. Interesting. And standing jabs, keeping him honest on the wall. Goes to the low. They're both about even. But again, the positioning is everything. You got to be careful. And that's a lot of. I mean, when you chip away with Kazumi and the way that kind of Ulsan's using that, that's a lot of lows to be able to get him to break. I mean, I really just like Kazumi in this matchup because one, you really get to kind of keep a closer look on Kazumi. โอ้ยไหนครับ Kunimitsu. Oh, wait a minute. เมจิกโฟครับหมดหรือเปล่าเอ้ยโอเคครับเจาะยากมากนะเจาะยากมากนะครับคุณนี่มิสึของอาซานนี่เหนียวจริงครับแล้ววิพนิชนี่ครับLots of blocks done on the wall. This offense from Arslan Ash picking up. What a duck while standing 4-4. Stature kick on top โอ้ of it. ไปเฟรมแถบนะครับแต่ว่ายังเหลือหน่อยนะเหลือหน่อยนะครับเหลือหน่อยยาเอาไงโอ้หมุนนะครับชนะเลดได้ครับไนซ์ครับหลบมาดีครับ Tiger unable to do it. Tied up on rounds here in very important game number 2. Trying to set the tone here. But the big heel drop. Gonna do a lot of damage here. Has the wall. แรงอยู่ครับโอ้ไปมาจากไหนครับท่านั้นเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าครับอูซานโอเคครับ Almost had the full carry. Doesn't matter here. Now keeping that pressure, has the life lead. How is Ulsan going to deal with this? He's in the corner. Oh, went for a good punish there on the back too. A sliver. What are you going to do? How are you going to deal with it? เอ้ยโอ้หลบดีมากอูซานเมื่อกี้สายเตะออกมาดีสุดๆครับแล้วได้ยกไปเลยครับ They're great. Okay, what are we going to do here? Nice shiny fist combo once again. Players jockeying for that position. Ulsan with the round lead. อุ้ยอาสลันไม่หลงครับเฟรมแทบไม่กดอะไรออกมา Okay, didn't fall for it. Oh, the art of the interrupting down forward too. And the wall on top of that big damage here for Arslan. Wait. Keeps him there. Goes for the low. Finishes the string. Okay, instant duck. He was ready. Kunai not gonna work. Full crouch down 4-3. The spinning.
Didn't fall for it. Oh my This God! is delayed. Oh my God. ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยดิ He was able to get it final round here. โอ้โหสูสีนี่ครับ I cannot say this anymore. This is a huge round. Game 2, bro. จกนี้สำคัญมากนะครับกับทั้งคู่นะครับ Already has one game on the board. 2 rounds and one more. He gonna have 2 games. This is a race to 3, and right now Arson is looking in control. What a stock. My God. He gets the wall setting 3, the wall, the position here. He's going to do a little bit of damage, but what's he going to do? Oh my God, he caught him. These ducks starting to add up too. Arsenal. Down 1-2 on the back turn state. Again with the mid. Yo, the staggers on the wall. เฮ้ยล่างครับเฮลสวิฟได้ที Gonna need this series. Goes back to the lows, tries to go for a hop kick, not gonna work out. เอาไม่แก้ทุ่มครับเอ้ยอ๋อขับได้เฉยอุ้ยไม่โดนวิพนิษโชคดีครับวิ่งมากดดัน 13 seconds left on the clock, Mark. 10 seconds to go. Let's see what they do. โอ้ดีมากครับอุซานอีส่งเสียงดิส่งเสียงดิส่งเสียงดิ1-1ครับ He just wanted them to make that noise. The running one. I gotta start doing that. He just did the hand thing and they made the noise. That's crazy. You save a lot of your energy that way, bro. I feel like you have to run out there though. They don't see you back here. They have to see the hand. They gotta pop out. That was one game apiece here. That in running this one. winners finals, bro. เกมที่3นะครับอีกยาวครับคู่นี้มาเป็นด่านไม่มีกำแพงแล้วครับ Yo, we got some space. Yo, Infinite Azure. Wow. เอาจริงฝั่งคาซูมิก็ได้ดาเมจที่กำแพงไปเยอะพอสมควรนะครับในเกมเมื่อกี้รู้ว่าถ้าไม่มีขอบแล้วจะเป็นยังไงครับถูกต้องครับชนะใครชนะคู่นี้คือเข้าชิงนะเข้าแกรนด์ไฟนอลนะครับว่าแต่2คู่ที่ผมหายไปอ่ะผลเป็นยังไงเหรอใครเป็นคนที่กลับบ้านไปเหรอผมไม่รู้เลยนะครับที่ผมไปนอนเล่นนะครับแล้วผมก็ว้าร์ปมาถึงตรงนี้เลยสุดยอดดีนะว้าร์ปไม่แค่แบบ2คู่ว้าร์ปขึ้นมาตื่นมาแล้วก็เอ๊ะสตรีมอยู่นี่โอเคครับเทรดได้ดีไหลครับกันล่างใหญ่ได้ครับแล้วเรียบร้อยแล้วยกนี้อุ้ยกันล่างได้ครับอาซันยับดีครับดักวิ่งเข้าได้ครับยังไม่ได้เลทครับเสียดายโอ้เหยียบครับอุซานบอกขอ1คอมโบครับเน้นโอเคปล่อยเสือแล้วครับSingle jabs stops the approach. Needs to be careful. Down 4. Anything's gonna do it. Harada doesn't care that much. You used your 5 points of extra life. You don't have any more. Another round spread right here. One game, one round. ถือว่าปล่อยเสือออกมาครับวิพนิษดีครับอาซันแล้วได้ยาวเลยแทงขายังไงดียกนี้ได้เปรียบมากเอ้ยใครชนะเกมนี้คือได้เปรียบมากนะครับเอ้ยทำดีครับทำดีบนล่างอุ้ยไม่ถึงครับล่างหยุดได้อุ้ยแก้ทุ่มไหมโอ้ไม่แก้ทุ่มครับโอ้ยอยู่โดนทุ่มเฉยเลยครับอุซานGot away with murder there. 2 rounds to 1 here. Steve, you ready? I'm gonna let you do it. อุ้ยน่ากลัวมากครับร้อยวิพนิษโอ้เสียดายครับ Gets the follow up here. Ulsan having to deal with this round deficit now. อุ้ยหลบดีครับพนิชดีมากเตะขารอให้ CBM ไปต่อแปลว่าลังชูกับเอาตกโอเคล่างอุ้ยไม่ถึงครับเมื่อกี้โอ้สู้กันแบบซีโร่คอมโบอะ
นายครับโอเคครับผู้สูสีมากสูสีจริงๆครับคู่นี้ใครชนะยกนี้คือโอกาสชนะสูงนะครับขึ้นนำก่อนนี่ได้เปรียบเยอะnice ดีมากครับกันล่างใหญ่ได้แล้วแบบนี้ครับแรงแค่ไหนกันไม่แรงมากครับเพราะไม่มีกำแพงนะแต่ว่านำเยอะนะครับอูซานสำหรับยกนี้จะขึ้น2ก่อนหรือเปล่าแล้วไม่แก้ทุ่มเลยนะครับโดนแทงอีกแล้วดีมากครับวิพนิชยังไงล่างกลางครับหมุนล่างโอ้โหระยะดีมากครับโอ้ระยะดีมากครับอูซานเมื่อกี้ถอยออกมาให้เกินระยะแบบมั่นใจมากว่าเดี๋ยวยังไงทางด้านของแอสลันเนี่ยยังไงก็ต้องกดเลดได้มานะครับถอยออกมาให้เกินระยะพอดีแล้วก็แบบโอ้โหดักรออยู่แล้วครับวิพนิชเมื่อกี้เดี๋ยวมาโดนี่ของจริงครับใช่ผู้จอมาจากอิตาลีครับมาให้คำแนะนำเมื่อกี้นะได้ผลเลยครับขึ้นนำไปก่อน2-1ครับอูซานYou guys good? Y'all good? Y'all enjoying this good ass Tekken or what? Make some noise for me out there. I want to know y'all still with me, yeah? I see you guys out there. I see you, New Orleans. I see you. I see you. Where's Bob? That's a good question. He didn't work early on. He did not work. นะครับคุยอีกสักพักครับประชุมอีกสักพักประชุมเพลิงครับเทคเคนเป็นเกมเล่น2คนนะครับไม่ได้คนเดียว Oh yeah. Don't ask. Harada just swings down from the Raptors, takes the sign. All right. Looks like these guys are getting ready. The coach is putting in as much work as they can in between two of the fighters. Again, fighting for the coveted grand final spot here. Remember, this is gets you in the chair. ครับใครจะเข้าแกรนด์ไฟนอลครับ Get you the victory. This gets you in the chair to victory. Yo, and that's a อัสซันจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า comfortable chair. But again, you can't get too comfortable because you got to win till the very end. Anyways, we are going into the next game. Arslan, whatever character he picked, he is locked into that character. So let's see what happens here. He is sticking มาเหมือนเดิมครับคนนี้มีสื่อแล้วก็ด่านเดิมครับ I like it. And it's like I said, I think it's really hard for Kasumi, for Kunimitsu to actually get away from Kasumi. I mean, the down 4-1 is so good. Stature kick. She has a lot of long-reaching moves. And I really like the fact that we're seeing the full crouch 3 coming from Ulsan as well. Just giving small chases so you cannot get that space, not build that distance, and make your own approach on the way back in. But here we go. I'm going to challenge and say I feel like the way that Ulsan is playing. อูซานก็ขอเล่นแบบเมื่อกี้ให้ได้นะครับยืนระยะแม่นๆนะครับแล้วก็วิพนิชแม่นๆนะครับ But if he does, he will take advantage of it, right? He is playing pure footsies, pure fun. อุ้ยเฮลสวิฟได้ผลครับยังไงดีอุ้ยพานิชเต็มครับสุดแรงผมครับจะเอาเมจิกโฟครับเกือบได้โฟธรรมดาเฮียจ่ายเลดได้ไปก่อนนะครับโอ้ยยังอยู่นะครับอุทานยกนี้ยังได้อยู่นะครับเอาได้ลงล่างและโดนการันตีครับล่างใหญ่นะครับโอ้เล่นกันแบบค่อยๆจิ้มกันนะครับไม่หยุดเลยดิเห็นว่าหมุนเราไม่กันนะครับก็หมุนไปล่างครับpower card ครับผ่านกันได้ไม่เฟรมแทบครับไปกดปุ่มนะอาร์ซันนะครับเฮ้ยกดปุ่มอีกแล้วโอ้โหกล้ามากนะครับอันนี้กล้ามากนะอูซานเพราะถ้ากันได้เมื่อกี้แล้วอาร์ซันมีเรทนะครับต้องบอกเลยว่าแรงมากๆถ้าจะพานิชนะครับโอ้อูซานนะบอกเลยว่าทีเด็ดนะเมื่อกี้อุ้ยกันได้แต่ไม่แรงมากครับและpower card ครับได้ผลนะครับยับหยุดได้ดีครับ
Kunimitsu, I always want to say Kazumi first. Kunimitsu has changed the meta, and I love the fact that we've seen these อุ้ยคอนเฟิร์มดีครับอันนี้เอาแล้วโดนบนอากาศแบบนี้ครับแต่ไม่เป็นไรครับเบามากแต่จะได้โอกิต่อนี่แหละเอ้ยยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับโอ้เป็นอัสลันครับได้แมตช์พอยต์ไปก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะหนีถอยหลังอุ้ยหลบดีครับหยุดดีล่างมันก็เตะล่างแล้วก็ต่อยกลางไปเรื่อยครับทำอยู่แค่นี้ชีวิตแล้วก็วิพันธ์แม่นนะครับแล้วโอ้โหหลบดีครับอัสลันไป1 คอมโบเอ้ยอุ้ยอยู่ก็ไหลเลยโอ้โหเอาครับ2-2ครับอยู่ก็ไหลเลยครับเมื่อกี้แต่ว่าแมตช์3นะครับบอกว่าไม่ต้องมานะครับเมื่อกี้จะมีคนมาหาอูซานบกมือแล้วบอกไม่ต้องมานะครับมีโอกาสเปลี่ยนตัวหรือเปลี่ยนด่านนะครับน่าจะเปลี่ยนด่านนะจะเปลี่ยนมาเป็นฉากมีกำแพงหรือเปล่าครับสำหรับอูซาน Is he going to change characters? I feel like he's going to stick to Kazumi. It's been working, right? But he's going to pick a stage, and the stage that he feels is best suited for this particular battle. But what's he picked? That's the question. I got to know. Talk to me. It's Dragon. มาเป็นดราก้อนเนสครับค่อนข้างเล็กครับด่านนี้2-2ครับใครจะเข้าไปสู่แกรนด์ไฟนอลก่อนนะครับการันตีอันดับ2นะครับแกรนด์ไฟนอลYo, Arslan Ash getting the crowd behind him. You can hear the chants. Oh, it's Ulsan. Okay, sorry. The headphones muffled. Sorry. I feel like I hear both names. I'm telling you, all right. I don't only hear Ulsan. ไปครับสวยครับอูซานกลางล่างยังไงวิ่งมากันได้ครับอุ้ยแล้วโดนเมจิกโฟครับอูซานอัสลันสวยไทเกอร์มาคัด1 ทีครับและสุดแรงมาแล้วครับคอมโบสุดแรงในมุมครับที่ห่างหายไปนานต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่าอูซานชนะแมตช์นี้ได้เนี่ยต้องขอบคุณเกมไม่มีเกมที่ด่านที่ไม่มีฉากฉากที่ไม่มีขอบที่อูซานชนะนะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆนะยังไงแต่อูซานติดมุมนะครับตอนนี้ต้องออกมาให้ได้นะครับไม่ก็หาจังหวะหยุดให้ได้นะครับออกมาแล้วทำอะไรดีอะอุ้ยยับดีครับยกแรกครับอูซานจิ้มอุ้ยแปลกโอ้ยโดนแบบซุดครับโอ้โหน่าเสียดายครับอัสลันอย่างคุ้มบอกเลยแล้วไปอยู่ในมุมแล้วตอนนี้เฮลโซวีครับวัดเลยโอ้โหแล้วยับได้ดีครับอัสลันเห็นลอยมาไม่ได้ครับโอเคหนียับหนี1 ต่อ 1ยกครับยังไงอุ้ยไม่แรงเท่าไหร่ครับไม่แรงเท่าไหร่ครับหมุนโอ้โดนครับแรงอยู่เอ้ยมาจากไหนครับเอ้ยยังไงครับมีเละว้าโอ้โหหลบได้ครับท่ามันเดี๋ยวไปหลังนิดนึงครับแล้วหลบท่าหมุนล่างได้พอดีครับโอ้โหเป็นแมตช์พอยต์อูซานก่อนนะครับตอนนี้ถ้าชนะยกนี้นะอูซานเข้าแกรนด์ไฟนอลนะครับถ้าอูซานได้เข้าแกรนด์ไฟนอลก็ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับในแกรนด์ไฟนอลไม่มีต้องมารีเซ็ตนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าโอเคเราต้องมาเล่นรีเซ็ตแบบนี้อีกรอบนี่เหนื่อยตายนะครับทำดีครับอุซันยังไงล่างกลางแกทุ่มไหมโอ้ไม่แกทุ่มครับแต่ยังไม่ตาย
ยังไงดีเอ้ยโอ้โห last game last round ครับ winner final ใครจะได้อยู่สบายในแกรนด์ไฟนอลครับอุ้ยล่างแย่ครับโอซานอุ้ยโอ้โหโอ้โหนานกดเกินไปหน่อยครับหมุนไม่หยุดเลยโอเคครับอันนี้ดีอารันก็ใช้ท่าเสี่ยงค่อนข้างมากขึ้นนะครับยังไงดีครับยังไงดีครับยังไงดีครับกดดันมากครับอุ้ยล่างยังไงยังไงอุ้ยแกทุ่มได้5 วิอุ้ยโอ้โหเป็นอาร์สลานครับโหโดนกดดันในมุมแล้วออกไม่ไหวครับผมเป็นอาร์สลานได้เข้าแกรนด์ไฟนอลไปก่อนครับโอ้โหซานบอกเหนื่อยแทบตายต้องมาเล่นใหม่เหรอเนี่ยHe's close. Look, he's emotional right now. He's right there, bro. He's so close. Bro, he's right there. He's right there, bro. He's right there. But Ulsan's still alive. Now has to play in the losers finals. อุซานต้องลงไปข้างล่างครับไปอยู่ลูเซอร์ไฟนอลนะครับโอ้อาร์สลันนะครับ2 ชีวิตบอกเลยว่าอย่างเหนียว Time and time again. We can always go back to the Tekken 7 well, bro. That was one of the tightest, most intense sets I've ever witnessed. You good? Are you guys good? This is good. Some good ass Tekken. That's what we're here for. That's what we're here for. This is what I wake up in the morning for. Let me get 2 of them. Man. We're not done yet. We got more matches. It shouldn't affect us like this. I'm out of breath like I've been running. Like it doesn't even make sense. But that's how good the Tekken is. And that's not even the end. We have the losers bracket that we have to worry about as well. I want to take a look at it just to see what we got coming down the pipeline. But of course, Ulsan now holds that 2-1 หมดเลยอ่ะ2 คู่นั้นเกาหลีนะครับแล้วก็ปากีนะครับ Everybody shift your focus to the loser semifinals. What do we got, Steve? We got Lowhigh, we got CBM. Lowhigh กับ CBM นะครับ Once again, this is FT2 นะ of the players in the same region. You know they are familiar with each other, but they are trying to get back to this spot where Arslan Ash awaits. Lowhigh has been playing amazing, but not that good to stop Arslan Ash from taking that spot away from him and staying alive on the top side. But now Lowhigh still plays like a man possessed. CBM still there with the Noctis now, and then of course Ulsan with the opportunity to actually go back to that top bracket. And of course there's a lot of information. CBM จะได้มาล้างแค้นอุซานหรือเปล่าครับที่โดนไปตั้งแต่รอบแรกเอาเบรกก่อนอีกบ้าเลยเบรกแล้วเพิ่งกลับมาเองเบรกแล้ว Esports or just B&E Esports on X, at Tekken on X as well, at B&E Esports for all the updates, all the clips, the highlights, the matches. That's where you go. Yeah, lots of love again. There's so much stuff that's happening, and after this, in just about 12 days, we have a new Tekken game that is coming out. Right now, you guys can pre-order the Bandai Namco Store exclusive Premium Collector's Edition. Of course, you see that most electrifying man, the statue of Jin Kazama with the one wing popping out, bro. With the new gi on as well, bro. Oh yeah, we get the collectible cards, we get the arcade token. Shout outs to the good old arcade days. The special steel book, and of course the Leroy Smith ring, and of course all the full game and all the bonuses that they talked about today. All the cool upgrades that are going to be happening with the game. You are again get ready for that next battle because that is coming up very soon. And you know what else is coming up soon? More matches. กดดันได้ดีครับสำหรับอาร์สลันตอนเมื่อกี้นะในมุมนะครับอยู่ก็ดอทแดดหน้ารัวนะครับแล้วก็ช็อตนะครับอุซานโอ้ใช่ได้ต้องไม่เหนื่อยใหม่นะครับเมื่อกี้คือแบบเหนื่อยมากนะกว่าจะได้2 เกมนะครับ You get to take a break, but make sure you come back and join us. We still have losers finals and a few other matches left. You don't want to miss them. I'll see you guys right after this break. เพิ่งกลับมาครับมา IPG ได้ดูคู่เดียวเบรกแล้ว
แล้วถ้าเมจิหายไปอีกนะครับก็จะหายไปหมดเลยหรอคือจะจบแล้วไม่ดูแล้วนะครับโดน3 ทีไหลเลยครับเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้เนี่ยนิ่งครับโอ้ยรับวิปพันธุ์ดีครับเอาแล้วเรียบร้อยI grew up watching the international players playing Tekken 7, but my dream was to compete with them in the high level. So being able to compete internationally is the best thing ever happened to me. Brian is gonna be your Brussels Challenge 2023 champion. เด็กๆก็ดูอย่างเดียวนะครับ At the start of the Tekken 7, all this year is memorable for me. Every single moment that I travel. ช่วงแรกๆที่เริ่มแข่ง Tekken 7 นะครับก็ enjoy นะครับ It was in 2017 in Korea. There was a master event of Tekken World Tour. I got 4th place, and from that day, I got a money prize, and I started streaming. You know, everyone know. 2018년 이제 네. ส่วนบางชูก็ตอนที่ได้แชมป์ Tekken Finals นะครับมาความประทับใจ อุ้ยมันนานขึ้นเรื่อยๆอ่ะทำไมเลขตัวเลขเวลาเรามันนานขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่อันนี้น่าจะเบรกสุดท้ายนะครับเพราะมันเหลือแค่3 คู่ละท็อป 4นะครับถ้าดูจากปริมาณการเล่นที่เขาเล่นให้เราดูก็น่าจะควรจะเป็นเบรกสุดท้ายแล้วสำหรับก่อนจบนะครับว่าแล้วก็ไปเข้าน้ำดีกว่าสรุปไปหลับในห้องน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวกลับมานะครับหวังว่าจะกลับมาจริงๆนะรอบนี้
กลับมาไม่หายไปตลอดกาลนี่ครับเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าไม่ตอนนี้มันแปลกๆป่ะตอนเล่นเกมในเกมไม่เห็นเป็นเลยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นที่ตอนแรกคิดว่าเป็นที่เครื่องที่ผมแคปเจอร์มานะครับแต่ว่าในเกมมันไม่เป็นเลยมันเป็นที่เราเนี่ยแต่เรื่องนี้สอนเรารู้ว่าควรจะเบรกแค่5 นาทีนะครับเบรก8 นาทีไม่เวิร์กนะครับ การเบรกที่เรารับได้คือ5 นาทีนะครับถ้าเกินกว่านั้นก็คือ GG ละเป็นอะไรก่อนหมุนเฉยหมุนเฉยหมุนแล้วก็ออกไปนะครับแล้วก็ออกไปแล้วมาเจอกันใน YouTube บอกว่ายุคสมัยนี้นี่มีช่องทางให้เราเลือกรับชมมากมายนะครับเพราะว่างานแข่งที่ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ก็สตรีมกันทางหลายช่องทางนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือว่า Twitch หรือแม้แต่ Facebook แล้วก็ Twitter X ด้วยนะครับ8 นาทีนานเกินไปจริง5 นาทีนะครับ5 นาที best break ever นานเกินดูสติดีกว่าสติตอนนี้ก็มี TWT นะครับท็อป8ของโซนอเมริกานะครับอเมริกาแบบอเมริกานิวยอร์กอะOne of my favorite moments was when I met my close friend. Then we travel a lot together by car. Also, one time we went to Marseille. Like I drive for 5 hours. Then I almost fell asleep, so my friend started to drive, and he almost break my car because he was not driving so much. ช่วงที่ได้ครับแต่ช่วงที่แบบได้เดินทางกับเพื่อนๆนะครับ Because this event was the last event for me, big challenger for me, and I won this tournament in different country, in different continents. คนนี้ก็ประทับใจแบบที่ได้ชนะทัวร์นาเมนต์ในแบบที่ต่างๆนะครับสตรีทก็เดี๋ยวนะเราไฮนะครับได้แชมป์อีโวนะครับ2018
ก็เป็นการใหญ่ที่ได้แชมป์นะครับก็เป็นโมเมนต์ที่ประทับใจนี่ก็แชมป์อีโว2022นะครับก็โมเมนต์ประทับใจลงแข่งอีโวครับมา5 ปีนะครับได้แชมป์นะ2022อยากชนะนะครับแต่ว่ามัวแต่ได้ที่2ที่3อยู่เรื่อยนะครับงนเงินจนฟื้นผมมาไปแล้วรอบหนึ่งแบบหายแล้วรอบหนึ่งดีนะก็ยังกลับมาถ่ายไปแค่2 คู่นะครับWow, like just taking us down memory lane, bro. Taking us down memory lane of what we've seen from Tekken 7 and some of the amazing players you got introduced to. If you need to know how long it's been, just look how different Arslan Ash looks now, bro. It looks crazy. But I'm glad you ถ้าหากว่า back to join us. อยากรู้ว่ามันนานแค่ไหนก็ให้ดูอัสลันตอนในภาพเมื่อกี้กับอัสลันตอนนี้นะครับเอาละลูเซอร์เซมิครับใหม่ต่อไป CBM ครับกับใครนะโลไฮนะครับ I'm glad you guys are here, and we got more for you. Not only with these Tekken matches, but some cool Tekken figures. Talk to him, Mark. The Game Dimensions line of Tekken figures from the Bandai Namco Toys team. Over 20 points of articulation. If you use the QR code on the screen right now, you guys can get free shipping on checkout. We have Kazuya, we have Heihachi. Heihachi, unfortunately, no longer with us, but his spirit will live on. Of course, there are more characters coming out, but you guys can get these now. $26.99. I would do it. I got these banging. They can hell sweep, they can electric, they come with a lot of cool hit effects. สเตทนี่ริวเข้าท็อป8เลยเหรอยังโหดพาราดินนะครับริวอเมริกาท็อป8เฉย I trust Mark with my toys. But make sure you guys use the QR code over here if you would like to get your very own, and you should. And of course, let them know. แต่ว่าตกลูเซอร์แล้วนะครับเข้าท็อป8วินเนอร์เหลือเชื่อนักขึ้นดูโดนบานาน่าเคนนะครับกลายเป็น JP กับจูลี่นะครับวินเนอร์ไฟนอลลูเซอร์พังยังอยู่นะครับคามิยังอยู่ไอดอมไม่อยู่นะครับ I'm gonna call it out. You know, he's guaranteed a top 2 spot, but he don't want that. Nobody wants second place. He wants the championship, and it's something that's eluded him. ไม่รู้เหมือนกันครับผมรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วผมก็สตรีมอยู่นี่แล้วก็เอ๊ะมันผ่านไปกี่คู่แล้วนะผมว่าจะไม่นานนะกลับมาก็ผ่าน2 คู่ก็โอเคเห็นวินเนอร์ไฟนอลพอดีนะครับก็ไม่แย่But then got to losers, but slowly but surely making his way back here, and he's going up against CBM. No stranger to Tekken 7 ครับ using the MP, the magic point, rocking that Noctis. อันนี้ Tekken 7 นะครับงานสุดท้ายของ Tekken 7 Tekken 8 ออกวันที่26นะครับอันนี้คือแบบงานสุดท้ายงานชิงแชมป์โลกของ Tekken 7 แล้วใครที่ได้แชมป์งานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแชมป์โลกอย่างแท้จริงนะครับของ Tekken 7 คืองานนี้นะครับลูเซอร์เซมิท็อป 4 ครับโลไฮไบอันนะครับกับ CBM ครับล็อกติสBut if you would like CBM and the Noctis to stay alive in the tournament, make some noise out there, New Orleans. Oh, okay, here we go. คนดูแบบมีเสียงเชียร์โลไฮมากกว่านะครับ Shout out to SNK for letting us use this beautiful stage. I need to know the dimensions of this samurai armor, bro. That sword. We gotta build that in the house. นะครับใครจะได้เป็นตัวแทนเกาหลีไปสู้กับอัสลันนะครับอุ้ยนั่งงัดดีครับเอาไม่ถึงไม่วิ่งไม่ออกครับน่าเสียดายเตะขาเอ้ย2 ทีมาดิคุณมีเตะขาของคุณอ่ะผมมีต่อยสายฟ้าของผมยังไงอุ้ยนั่งพอดีครับโดนโขกหัวตัวฟ้าไป1 ทีโอ้โหเลดไดฟ์นะเมื่อกี้เตะขา Shadow slash. Trying to shuffle him in. Look at the nice punish there, likely for CBM. อุ้ยโดนที่สุดท้ายครับและเอากำแพงไหมโอเคกำแพงแตก1ครับอีก1ไหมแต่อีก1ครับเอาดาเมจครับ
ด่านของ Howard Estate นี่จุดเด่นคือกำแพงที่จะมีด้านหนึ่งนะครับที่แตกได้3 รอบนะครับแล้วก็ตกไปข้างล่างได้อีก1 รอบนี่แมตช์นี้ยังเป็น FT2 อยู่นะครับเตะขาไปแล้วก็กลางครับกันผิดกันถูกกันไปโลไฮมาดีครับgoes down 2 rounds in this first game. This is best of 3, by the way. Course in here, pushing towards him. Nice jab strings, has him by the wall again. Got to be very careful how you approach here. โอ้วิปริตยังทันอยู่ Having some trouble opening up low high. ยังไง Trying to catch him here. ฟันขาครับโอ้ฮิต2ครับเกมนี้คือแบบว่าบางท่าที่แบบไม่เซฟถ้าออกครบนะครับแต่ว่าใช้เป็นเฟรมแท็บได้อยู่นะโดนกันเยอะนะครับกดดันนะครับแดดหน้ารัวยังไงโอ้เวลาจะหมดแล้วเนี่ยเตะขาไปโอ้แล้วโอ้โหโดนยับเมื่อกี้หายไปวิหนึ่งนะครับเร็วมากโลไฮได้เกมแรกมาก่อนนะครับเอ๊ะอุซานมาบอกนะครับอุซานมาแนะนำนะครับแต่จริงๆแล้วคนชนะแมตช์นี้คือจะไปเจออุซานนะครับแต่นี่คืออุซานมาแนะนำ CBM อยู่นะอะไรวะเนี่ยว่ายังไงอุซานกับ CBM ก็เป็นมาจากทีมเดียวกันนะครับสโมสรเดียวกันWe're down to our final 4 players, and you just saw 3 of them on the screen. Right? Bro, I am so locked in right now. This is crazy. All right, here we go. Oh, man. All right. Here we go. Let's hang in there. We got a few more games to go. As we get back in here, that first game was pretty fast, though. มาในด่านของ Geometric Plane นะครับ It kind of slowed down towards the very end here, especially the way that Loweye was really feeling himself, especially defensively in his grill, right? But let's see. CBM, after a little bit of break and a little bit of coaching, he comes back hard. Let's see if he can continue that trend. CBM with the Noctis, game 2 here, needs to switch up this momentum. Can he do it? That's the thing here. Shadow Scissors here, early on. เตะขากันได้แล้วครับครั้งแรกที่กันได้โอ้ยโดนนะครับเคาน์เตอร์ฮิตติดมุมแบบนี้แรงอยู่ครับยังไงดีโอ้โหคอนเฟิร์มสวยครับ CBM เปลี่ยนด่านก็เหมือนเปลี่ยนตัวครับกำลังใจมาเต็มได้ด่านที่ชอบล่างไปบนครับบวก1บวกไปบวกไปโอ้นี่เฟรมแทบครับแล้วก็เอาออกมาใหม่ครับบางทีนี่เอาออกมาเด้งกระแพงเด้งตรงกลางฉากอีกรอบอาจจะแรงกว่านะสำหรับบางคอมโบคอนเฟิร์มสวยครับแล้วหันหลังแบบนี้และทอนครับการบล็อกเบิลโลไฮครับให้ยกแรกไปแต่ว่ายก2ก็ได้อยู่นะครับบวกครับยังไงเฮ้ยหลบดีครับแต่ไม่พันนี้ครับเบติกโฟครับถึงมุมโอเคครับไม่แรงมากเพราะว่าตำแหน่งไม่ค่อยดีครับที่มุมเมื่อกี้แต่ว่าโอ้โหทอนโดนแต่ว่ากดช้าไปนิดนึงครับคอมโบต่อไม่ได้น่าเสียดายสำหรับไบรอันนี่จะมีท่าแพรรี่ท่าทอนนะครับที่แบบว่าตั้งท่าเนาะแล้วเป็นกันไม่ได้นะครับสามารถแคนเซิลเป็นท่าอื่นได้แล้วต่อคอมโบได้นะครับ
แต่ต้องจังหวะต้องแม่นนะในการกดแล้วแรงกว่าครึ่งหลอดไปแต่ขากันได้สวยงามครับ TBM คำแนะนำจากอูซานได้ผลดีหรือเปล่าแบบนี้วิพนิสวยเรียบร้อยเพอร์เฟกเลยครับโอ้เป็นจริงๆเราแทบไม่ค่อยเห็นเพอร์เฟกเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย7 Golden Letter นะครับ1-1 ครับ This one is an important one because again, from here on out, this is the last short set that we're going to see, and whoever moves on will face off against Ulsan. Man, it's the last time we're going to be seeing one of these players in this tournament. That's the last time too. But we get to see, like you said, it's been bittersweet being able to say goodbye to a lot of these great players that we've seen over the past few years. And they're all fighting for this final moment here, the final shining moment for Tekken 7. Last match for one of these two players. Oh boy. The Tekken definitely does match the hype that we're getting here right now. Arslan seated with a grand final spot waiting for the winner. Who comes out of the losers final? But we got to get there first. We got to get there first. Like you said, we're in the soup stage. It's going to be all decided here. เราหาเรื่องมาเป็นด่านที่เล็กที่สุดในเกมนะครับดูกันว่าจะได้ใช้กำแพงเล็กๆนี่สมใจหรือเปล่าครับหรือว่า CBM จะได้เป็นคนใช้มากกว่าครับ Look at how effective it's been. Lots of pokes. Well, down forward then. Okay. Keeping him there again. That down forward one has been making such a difference in the way he's approaching the matchup too. Keeping him from stepping up. สวยโอ้โหวิพนิชดีมากครับวิพนิชด้วยเจ็ตอัปเปอร์ครับแต่ว่ากำแพงไม่ค่อยดีครับเมื่อกี้ถ้าดีอาจจะหมดได้แต่ว่าเอาละครับ TBM แล้วกันทันครับโอ้ยหลบได้พอดีครับใส่สเต็ปไปเอาละ CBM ครับมาแรงก็เขาต้องฮิตครับหนักHe's been working this comeback. You know, it's been working out for him so well. But right now, Lohai not done yet. He's fighting back. Oh, the face stab that a 4-1 finally gets it. We haven't seen it in this entire set yet, but the first one works out. กิ้งโอ้โหคอมโบแม่นครับโอ้โหต่อยรัวไม่ติดครับแต่ว่าได้อยู่ดีนะโลไฮอะยังไงทุ่มแก้ได้เอ้ยฟันเด็เตะขาเตะพิยุดเลยเฮ้ยกันได้ครับพันนิดดีคอนเฟิร์มครับสวยงามคอนเฟิร์มเหมือนกันเป็น2ท่านะครับที่สามารถรีแอคฮิต2ได้นะครับคือเฉียงต่อยไบอันกับอีท่านะพอนอกติสนะครับกดไงไม่รู้ไม่เคยเล่นนะพอนอกติสนี่ครับแมตช์พอยต์ครับโลไฮถ้าโลไฮชนะยกนี้ก็เข้าไปเจออูซานนะครับที่ลูเซอร์ไฟนอลแต่ว่า CBM ครับมาดีแกทุ่มได้อุ้ยโลแพรี่ฮะเอ้ยกิ้งไปแล้วโอ้โหกิ้งไปแล้วหันมาฟันนะครับคืออะไรครับเนี่ยถ้ากดอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ากิ้งไปแล้วหันมาฟันนะครับlast game last round ครับคู่นี้ท็อป4คอนเฟิร์มสวยยังไงดีครับหมดปะอุ้ยกำแพงไม่ดีครับใกล้ไปนิดแต่ว่าเลือดจะหมดแล้วเรียบร้อยครับเป็น CBM ก็ทำได้เป็น CBM ครับกลับไปเจออูซานอีกครั้งครับคู่ที่เคยเจอกันมาแล้วนะmatches he's given us throughout the TWT season. A great player to watch, a great streamer to watch, one of the tech monsters out there. ปากีได้2 ปีติดถ้าปากีได้แชมป์อีกรอบก็เก่งครับแต่จริงๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าปากีก็เป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของแบบว่าอันดับ1 2 1 ถึง 2ของ Tekken
7มาแล้วตลอดมาโดยตลอดนะครับได้หลายใช่ครับหลายคู่คือสุดมันนะครับลัสเกมลัสลาวท็อป3แล้วครับนี่สำหรับใครที่เข้ามารับชมแบบว่าแค่เห็นว่าเป็นช่องดูเทคเก้นภาคไทยนะครับแต่ไม่รู้จักผมนะครับหรือว่าอะไรอย่างก็จริงๆแล้วผมเป็นผู้เล่นสตรีทไฟเตอร์นะครับเล่นเกมไม่เป็นนะครับที่พูดไปก็มั่วๆนะนี่ครับจะเห็นว่าคู่แรกของวันนี้เนี่ยบนสุดอะบนซ้ายสุดนะครับอูซาน CBM คู่ต่อไปครับอูซาน CBM ครับมาดูว่า CBM จะสามารถแก้เกมได้หรือเปล่านะครับเพราะโดน 2-0 ไปนะตอนนู้นหรือว่าอูซานครับจะสามารถเอาชนะได้อีกครั้งแล้วก็กลับไปชิงกับอัสลันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไฟติ้งเกมนะครับชอบดูงานแข่งก็เดี๋ยวอีกสัก 2-3 อาทิตย์หรือว่า2 อาทิตย์อีกสักไม่ใช่2 อาทิตย์ดิอีกเดือนนึงนะครับแล้วก็จะมีรอบชิงแชมป์โลกของ Street Fighter นะครับเราก็จะมาดูกันที่นี่เหมือนเดิมนะต้องบอกว่าเกมนี้นี่ความรู้ไม่ค่อยมีนะครับเน้นเดาๆนะครับกับครูพักรักจำตาม YouTube มานะครับตามงานแข่งมาแต่ Street Fighter นี่ก็น่าจะพูดจารู้เรื่องกว่านี้นะครับCBM ครับโอ้โหดูดิ Global Ranking อันดับ 3 นะครับแล้วอูซานอ่ะ Global Ranking อันดับ 2 แล้วอัสลันที่อยู่แกรนด์ไฟนอลอ่ะ Global Ranking อันดับ 1 นะครับลีดเดอร์บอร์ดอิสเรียลอ่ะลีดเดอร์บอร์ดโซกูดลีดเดอร์บอร์ดคือแต้มที่ทั้ง3คนนะครับแต้มที่ทุกคนอ่ะแต้มที่ทุกคนเก็บมาตลอดทั้งปีนะครับแล้วตอนนี้ท็อป 3คือแต้มคือท็อป 3 จริงๆนะครับท็อป 3 ในลีดเดอร์บอร์ดบ้าเหลือเชื่อเอาครับเบสออฟ3ไม่เบสออฟ5นะครับ FT3 จะย้ำแค้นหรือเปล่าครับจากอูซานWhoever wins here again faces off against Arsenal Nash. Loser is third place. Well, any thoughts? Who do you think is going to take it? Come on, I know it's hard to make a decision, especially with these two guys and how they've been performing throughout the entire day. I'm going to tell you what the match I want to see. Okay, I'm listening. So that will probably sway you in thinking who I think is going to win. But they're just today in particular. ที่3ได้ 6,000 เหรียญนะครับประมาณ 200,000 There's something about Ulsan I feel like that hasที่3ได้ 6,000 เหรียญที่2ได้ 13,000 เหรียญนะครับก็ประมาณ 450,000 to do even greater things in the grand finals. I think that right now Ulsan is not even at his full power. Not even his final form? This is definitely not Ulsan's final form. I've seen like super Ulsan. We've seen like yo, you can't stop me Ulsan before, but on the same note ใจอูซานตอนนี้อาจจะอยู่ที่อัสลันแล้วก็ได้นะครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับถ้าหากว่าใจอูซานตอนนี้อยู่ที่อัสลันก็มีโอกาสที่เกมนี้อาจจะโดนได้นะครับต้องโฟกัสที่เกมนี้ก่อนนะ New Orleans, if you guys would like Cherry Berry Mango to take the set and go to grand finals, make some noise out there. Okay, I like it. But what about Ulsan? If you would like Ulsan to take the set and go to finals, make some noise out there. Oh, it's pretty clear. We're smacking it right now. เสียงเชียร์อูซานเยอะนะครับ นี่ชื่อน่าจะสลับแล้วโอเคคาโทมิครับชุดแดงนะครับกับ CBM ครับหลบได้แต่ว่าแปลกๆครับเหมือนที่โลไฮโดนเมื่อกี้นะครับกิ้งไปนะครับแล้วก็อยู่หันมาฟันนะครับโดนทุกอย่างแล้วสุดท้ายยังไงUlsan not hitting the button because that's what happens if you do whiff, small punish, jab. Only difference we're seeing here prior to the other matchup we had from them earlier today is out the gates. Ulsan is picking constantly. เวลาจะหมดแล้วนะจะคัมแบ็กไม่ได้แล้วนะครับถ้าหากว่าปล่อยเวลาขนาดนี้นะครับไม้ตายโม้ซั่ว1 ทีแน่นอนว่าไม่โดนนะครับยกแรกครับ CBM ครับ
looking at how defensive Ulsan is playing against CBM really does say a lot. Right? He's really trying to bait something out. He wants the attack. CBM has been doing such a great job of just counter poking, even if it's just the jabs, taking the space with the shadow scissors, or just, you know, kind of sprinkling in that down back three. It's adding up. And I feel like we get to this point where he's like, all right, now I'm going to start hitting you with the thunder. And that really opens up his game. Shadow scissors. Bro, just 10 minutes ago, Ulsan was giving him advice in his ear, and now he's fighting off against him. Man, it's really sucked if he beats you, huh? Like, oh, no. Well, I got you here so I can beat you up. So. This is what I wanted, all according to plan. ทำไงอะอูซานแย่แล้วอูซานเอ้ยโอ้โหกดช้าไปหน่อยครับแต่ได้อยู่นะได้อยู่ครับอูซานเอ้ยกำแพงไม่ค่อยดีครับยากนะครับเวลาน้อยโอ้โหแล้ววัดเลยครับไม่ได้ผลนะ CBM ครับได้2ยกมาก่อน Controlling this opening game here again, still a long set, but Ulsan, now he's falling into victim of the counter hit. อุ้ยแรงไม่แก้ทุ่มครับอูซาน How's he going to deal with this deficit here? He has rage, which can help a little bit, but he has to make it count. วิพันธ์นี้ครับสวยงาม More damage here, has the added pressure of having the rage drive. No duck. โอ้ยการทานครับเสียเลทไปแล้วครับอูซานแล้วเรียบร้อยเลยครับคอนเฟิร์มโอ้3-0นะครับ TBM เดี๋ยวแล้วอูซานไปโฟกัสกับอาชานเกินไปหรือเปล่าครับ Was close enough. He got the reaction out of Ulsan. It was a quick whiff punish. Didn't even think twice about it and reset the neutral right there. And you got to readjust and go back in again. This is going to be tough. Can't be overstated. มาแล้ว Daniel Mado. It wasn't even close, honestly. It wasn't even close. Anytime that Ulsan had an opportunity outside of that launch in the jungle with the sidewall stun, he did not have a solid grasp of controlling each round. However, sometimes you got to step away, take a break, talk to your coach. And even Daniel Mado has had great success in telling Ulsan what something, and then he would bounce back hard. Yeah. I don't know, man. This could be very interesting in terms of the counterplay that Ulsan is going to employ going to this. Because again, you have to put it all on the line now. This is the end of the road, almost the end of the road. This active hand talking from Daniel Mado. Don't. Yes, you got this. Let's do it. This close. A little more. You good. Me and Kay was just talking about this. I was like, it's obvious they're not. A lot of times they're not saying a lot. ยังคงเป็นคาซูมิครับ But Daniel Mado was over there talking for a little second, man. Man, you can speak Italian in my ear anytime, bro. Talk to me. Anyways, we're gonna go into this set. Continuing onwards, Cherry Berry Mango up 1-0 right now versus Ulsan. Ulsan sticking with that Kazumi. So let's see which stage he picked. Where is this battle gonna end up? The dojo. The dojo. So okay. Maybe he was tired of the side wall shenanigans that happened a little bit earlier. Wanted a little bit more square. Let's see if he can pull this off here. Because again, that was a 3-round straight. Yeah, that was domination station from Noctis. And it just seems so calm for CBM to get those games. Here we go. Let's see if Noctis can make these adjustments to further continue his lead. But Ulsan now starting to fight back with the instant. Here comes CBM. He's going to get the wall. And just biding his time a lot of chances. อุ้ยมาไงถึงก็อีกแพ้ได้ไงโอ้ยแล้วโดนด้วยครับเฟรมแท็บโอ้โหไปกดปุ่มครับอูซานเอ้ยไม่หยุดเลยโอ้ยฟัดล่างครับแย่แล้วอูซานplease Now 4 rounds straight for CBM. How is he going to fight back against this? Single jabs here. Really makes it a lot easier to keep a character in front of you. Gets a little quicker recovery, so just in case, you don't get caught by whatever comes next. But keeping that solid throughout these entire sets is not the easiest thing to do. Again, right now, first time Ulsan we're seeing a nice lively. ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับยิ่งเกินไปยิ่งขึ้นมานะครับจิ้มกันไปไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ปล่อยจิ้มกันไปแล้วโอ้ยโดนได้ไงอะโดนเฉยเลยอย่าแล้วเวลาจะหมดแล้ว
แกทุ่มได้แต่เวลาจะหมดโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไหลแล้วแบบนี้แย่แล้วครับอูซาน CBM hasn't lost a round yet. Ulsan has to make a move here. Remember, this is first to 3. So confirm. There's another game to be played no matter what. The chance is starting to slip. CBM has shown so much success throwing at that while standing to clipping against against his timing. ไม่หยุดแล้วยังอีกยังไม่หยุดโอ้โหนี่ไงไม่หยุดไงโอ้เราไปกดท่าเดิมโอ้โหทำไมได้แบบนี้ไม่น่าดีด้วยวะโอ้โหไม่ดีนะครับอูซานใจแตกแล้วแบบนี้แย่ครับคนดูนั่งเงียบนะครับเจออูซานล่างใจแตก2 เกมไม่ได้สักยกเลยครับอูซานต้องทำยังไงเอ่ยYou gotta go up. You gotta go up. Bro, you gotta dig as deep as you've ever dug before. CBM doesn't even look like he's breaking a sweat up there. My man's just cruising. But this is definitely a situation that Ulsan has been in before. He's been in these deficits before. And once again, Daniel Motto giving him some words of encouragement. Or just, man, plain old coaching tips, one or the other. He can't let his emotions get the best of him. He needs to let it fuel him in some way. We know that he's such an emotionally impactful player, but can he channel it into something that helps him get this big dub? The options are kind of limited here because you got to remember, whichever character he locks into, he has to win 3 straight games with. Whether that's Kazumi, who has not worked out so far, 6 straight rounds in terms of the matchups, and the Bob, which he has yet to use in the second set. He has locked in Bob. He has locked in Bob. You read his mind, bro. บ๊อบมาครับแต่ว่าบ๊อบตัวนี้นี่ต้องชนะ3 เกมนะครับ Bob has to win 3 straight games to move on. บ๊อบต้องชนะ3 เกมเท่านั้นนะครับบ๊อบไม่สามารถแพ้ได้แล้วและไม่สามารถเปลี่ยนตัวอื่นได้แล้วนะครับดูว่าจะทำได้เปล่าครับสำหรับอูซานหรือว่าจะจบลงตรงนี้ครับ Sometimes that could be enough. Maybe that cheering section, that cheering squad is going to help him push into making this more competitive. All right, here we go. If this goes the way of CBM, we could be looking at a last game. Ulsan still got a chance, though. The Bob might be his lease on life. Like Mark Man said, he's got to stick to it. He's got to stick to his guns. Can he do it, though? I mean, he has to. 3 games straight. Can he do it with Bob? CBM นี่หลุดสวยครับแรงอยู่โอ้โดนอีกแล้วครับ Yeah, try to use that back too. You see him use it again right there. โอ้เฟรไม่พันนิดครับ power cut โอ้โหน่าเสียดายสวยครับโหมาดีครับอูซานยกแรกครับกว่าจะได้ยกแรกนะของอูซานสำหรับแมตช์นี้ Oh, it didn't even pick him up. CBM maybe still thinking about Kazumi. Wait. Oh, back 1-2. I like it. Good option there. Out of the wave. Hey, man, Ulsan is playing right now. He's not done yet. เฮลสวีครับสวยอีกรอบแต่กันได้ครับและแรงอยู่ครับวันนี้พานิชเฮลสวีมาอุ้ย power cut เดี๋ยวเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นตัวละครน่าสนใจครับบ๊อบได้ผลนะครับเปลี่ยนมามันยังไงกันสิเมจิกโฟครับแต่คอมโบไม่เต็มเท่าไหร่ครับดึกยืดครับโอ้ยคอนเฟิร์มลื่นไหมโอ้ยกิ้งมากันได้ครับพยายามจะเอาว่าคาร์ครับแต่ว่าหลบได้ครับ
Looking for an opportunity here. Just about 20 seconds left on the clock now, though. เลือดไม่ได้นำเยอะนะครับถ้าอูซานไม่จบตรงนี้นี่เวลาน้อยน่าจะเสียเปรียบได้นะต้องรีบจบนะครับต้องเหลือสัก3 วินะครับถึงจะได้เปรียบแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับกันไว้กันไว้ลูกกันไว้ลูกโอเคแล้วกดไม่ตายด้วยดิไอ้หนุ่มนี่ทำเสียเวลานะครับกดต่อยทีเดียวก็ตายแล้วนะครับมาเข้าคัดซีนที่เสียเวลาเล่นทั้งนั้นอูซานนะครับ3-0นะครับแต่ว่า3-0ยกนะครับทำได้ดีนะเจ็กหน้าได้ผลนะครับบ๊อบเอาซัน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  Look at Osan's face, bro. Look at Osan. I told you he did. I told you when he goes up, Osan becomes a threat, bro. He's like, are you trying to take this from me? Are you trying to stop me right now? Like I said, he needs to dig. He's digging deep. มาเป็นด่านไม่มีฉากไม่มีขอบนะครับแต่จริงเมื่อกี้ก็ไม่จริงบ๊อบก็ไม่ได้ค่อยใช้ขอบนะครับสำหรับเมื่อกี้นะดูว่าจะต่างเดิมแค่ไหนครับอุ้ยเอาหลุดครับพอมบอลน่าเสียดายIt's okay ครับ It's okay นำเยอะครับอูซานอุ้ยโอ้โหเล่นดีมากครับเมื่อกี้เล่นดีมากนะครับเพราะตอนต้นเกมอ่ะอูซานแบบกดเวฟแดชรัวนะครับแล้วก็โดนหยุดด้วย target combo ของ CBM ไปทีนึงนะครับแล้วเมื่อกี้คือดึกหน้าไปประมาณนึงนะครับแล้วก็แดชหลังมาเพื่อที่จะหลบท่าเดิมนะครับที่ CBM จะใช้นะครับหลบได้พอดีครับแล้วก็วิพนิชได้อย่างสวยงามโอ้โหเล่นดีมากนะครับ CBM เอาซานนะครับโอ้กิ้งดีมันใช้ท่าแปลกๆออกมากันได้สวยงามยังไงโอ้ยับดีครับเทลสวิปโอ้ยปลาของโดนด้วยครับแต่ว่าเลือดยังเหลือเยอะล่างหรือบนโอเคล่างหรือบนล่างครับโอ้โหกล้าเสี่ยงครับกล้าเสี่ยงมากครับเลือกล่างคือถ้าหากว่ากิ้งมาบนเนี่ยเซฟนะครับแต่ถ้ากิ้งมาล่างก็คือถ้าหากว่า CBM กันได้เนี่ยก็ CBM ก็จะได้ยกนั้นเลยนะครับอย่าบอกนะว่า30กับ30อ่ะแบบว่าอย่าบอกว่า60อ่ะอุ้ยเขาว่าคาร์ดครับกันได้โอ้สารต้องรักษาโมเมนตัมนี้ไว้นะครับโอ้ยโดนครับเขาต้องฮิตอย่าละมีเลดแล้วครับเอ้ยโอ้โหโอ้ได้อยู่ดีครับผมไปกดปุ่มผิดนะไม่ไปกดจับทุ่มเฉยแต่ว่าโอ้โห60นะครับ6ราวลวดกับ6ราวลวดนะครับเหลือเชื่อแค่เราเปลี่ยนตัวคนก็เปลี่ยนนะครับโอ้โห2-2นะครับใครชนะเข้าแกรนด์ไฟนอลนะครับ CBM จะได้ไปสู้กับอัสลันหรือว่าอูซานนะจะได้ไปแก้แค้นที่เจอมาในรอบเมื่อกี้ครับ Yo, New Orleans, you guys still with me out there? Make some noise if you're enjoying this good ass Tekken, bro. I can barely talk back here. It's so good. Oh, the crowd. They're letting them know. They're letting these players know who they're cheering for right now. It's come down to this. Knock this. เอาครับมาเป็นด่านที่ชอบนะครับด่านที่ CBM ชอบนะเอ้ยอุ้ยไม่ถึงนะน่าเสียดายอูซานต้องรักษาโมเมนตัม60นี้ไว้นะครับ
What's he gonna do? เสียงไป Oh, the counter throw. Hands off, bro. เอ้ย String, or almost finishes the string. CBM gets hit by one of the string, one of the hits there. เฮ้ยผมไม่ทันนะวิพนิษ That's just pure movement. He has him there. He has to be careful. Dude, I'm terrified. Double scissors. He's wave dashing on me right now, and I ain't even playing the game. Try to catch him with the Thundaga. Shield bash. Put the brakes on. No more ducking coming from CBM. กันได้ยังอุ้ยโอ้สวยครับดักได้ดีไม่ดักเด็กพนิษได้ดีนะครับอีสวยครับยังไงต่ออุ้ยจะใช้ท่าถ่วงเวลาครับโอ้โหรู้เลยครับว่าใช้ท่าตีลังกาเมื่อกี้แล้วมันจะทำให้เกมมันค้างนานนะครับโอ้โหใช้ท่าถ่วงเวลาเนี่ยดีมากครับสำหรับอูซานโอ้นึกว่าจะโดนนะครับยังไงอุ้ยวิพนิษดีครับ CBM ออกกลางครับออกกลางแต่ว่าไม่ถึงครับมาถึงกำแพงนะครับโอ้ยเฮียวสวิปโอ้ยคอมโบได้ด้วยเหลือเชื่อยังไงดีครับเอ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ถึงแต่ว่าไม่ตายแล้วโอ้โหมีฮิต2ครับมาแล้วยกแรกครับของ CBM กับบ๊อบนะครับตั้งแต่อุตสาหเปลี่ยนเป็นบ๊อบนี่คือยกแรกที่ CBM ได้นะครับอุ้ยการเฮลสวิปได้สวยงามครับอุ้ยแรงจังอะอุ้ยเพอร์เฟกเลยครับจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับแมตช์พอยต์ CBM นะครับถ้า CBM ชนะก็ได้เข้าแกรนด์ไฟนอลเลยเอาไม่เมื่อกี้เกือบนะครับเกือบวืดแล้วเริ่มเล่นเซฟขึ้นนะครับโอซานเฮลสวิปโอ้ยโดนครับแทงหน้าShadow scissors. The poke's adding up. Adds a poke of his own with the jab. Down back 3. Could be everything. It could be everything. 1, 2, 2. Oh God. Oh God. Okay. Moves in. Has to be careful. อุ้ยโอ้เรียบร้อยครับ CBM ครับทำได้โอ้โหโอ้โหมาไงครับอยู่ก็ได้ยกเกม3ครับโอ้โหเสียดายครับโอซานเป็น CBM ครับเข้าไปชิงกับอัสลันนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะแต่ว่าในทัวร์นี้นะ CBM กับอัสลันนะครับWe've seen him play all over the world, and now getting 3rd place at the final Tekken 7 World Tour Global Finals, and that means we have our grand finals. Our final match for Tekken 7 is about to commence, and we will crown a winner, a final Tekken 7 champion. Are they going to be from Korea or Pakistan? Oh, I Are can't you wait. serious right now? อ๋อแมตช์สุดท้ายครับแมตช์สุดท้ายของ Tekken 7 นะครับอัสลันกับ CBM to Ulsan for his amazing performance throughout the entire weekend. But man, Steve, look at that grand finals. Pakistan Arslan Ash versus Korea's CBM. And bro, look at the path that CBM took. Winners semifinals at the beginning of the day goes down 2-0. And then goes on to 2-1 Al. Then goes on the 2-1 low high, then goes on to 3-2 Ulsan to come back up to the winner's bracket and get to this grand final side. The thing is, he's going to need a reset if he actually wants to be the champion, whereas Arslan Ash only has to win 3 games. It's going to be tough because, again, he has to go through unsurmountable odds. You got to think about Arslan Ash is sitting, and we talked about earlier, it's his tournament to lose. He has wanted this for so long. He has already won 2 of the biggest tournaments this year.
He's going for the Triple Crown. Can he do it? I feel like this is what he started his journey for, right? Think about it. Like, he came and splashed on the scene, and everybody was like, yo, who's that guy? Like, who is that? And it was Arslan Ash. And then brought even stronger players out of the woodwork to do more damage and go all over the world and take points and win these tournaments. And now, as the sole representative from Pakistan in a changing world of Tekken 7 that he is personally affected, now has the opportunity to get the last title on the Infinity Gauntlet, bro. This is the last one. And that's the beautiful thing. He's not alone anymore. You know, he has Atif here giving his coaching. He has everybody that's watching at home. เอาฮะความฝันของอัสลันจะทำได้หรือเปล่าครับได้แชมป์สักทีหรือว่า CBM ครับมาจากไหนไม่รู้นะครับแล้วก็ฟ้าแชมป์นะครับ Final Fantasy. Yo, I'm gonna tell you right now, man. He's got MP, bro. Not only did we get bars in Tekken 7, but we got magic points too. So it's gonna be I think a tough fight here for this grand finals, but he has to win 2 sets. That is a tall order, man. Especially about the How many people have beaten Arslan in 2 sets with Arslan being winners? Not many. Who is beating Arslan at a tournament? That's like you count on one hand. I'm saying though, like if you think about how successful he has been ever since he's been introduced to Tekken 7, and you have seen him. Think about how many times he has lost. He has seemed like the most เอา unstoppable ฮะ player. อาสลัน The one that you have to derail 2 ชีวิตนะครับ if you want to be a champion. But you know what the and now he's right there. You know what the crazy part is? Arslan has the biggest target on his back. Yeah, he's he had it for does. the past He few years. does. So if anybody has put in the time to study, it is one of the players that were here and qualified for this very day. And I would not put it against CBM. I'm sure he has something up his sleeve. Well, we still got 1 more set to play, possibly 2 if it goes the way of CBM. But make no doubt about it, we will be crowning a new and a final Tekken 7 World Tour อย่าเบรก champion นะ today. อย่าเบรกใช่ไหม All these great matches that we've had, none of them, they weren't even the finals yet. We are finally here. อย่าเบรกใช่ไหม You know, I feel like we've exerted way more energy than we've had in past events. But again, this has been action-packed. It's been great to watch. It's been great to feel the energy, especially from this wonderful crowd here in New Orleans. So thank you guys. And I just want to take a note to like say, man, it's been amazing to like see New Orleans. I am from the Midwest. I've been through here before, but the fact is I've never got to see New Orleans up close, eat the amazing food. It has been amazing. New Orleans, thank you so much. And it's been amazing to see Tekken played on American soil at this level. And thank you guys for coming out, showing love to the event. But here we go. Steve, for the last time though, let's introduce our last 2 players. All right, guys, we're about to do it. This is for โอ the เคดีมากไม่เบรก finals. Our first player ถ้าเบรกนี่ร้องอ่ะบอกเลย side onto the stage to fight Arslan Ash. ครับลูเซอร์ครับ Who will be the champion? CBM ครับ Make some noise for Cherry Berry Mango. Cherry Berry Mango นะครับ CBM Making it all the way from the loser side after losing that opening winner side bracket match. He's battled against so many great players. Some of the gods of the ใครที่เห็น CBM ตอนที่แบบเมื่อสมัยแรกๆที่เล่นที่แบบสมัยที่เล่น7แรกๆนะครับก็จะไม่ค่อยคุ้นนะครับไม่ค่อยเหมือนนะไม่ค่อยเหมือนนะครับ CBM สมัยก่อนนะครับ That's what we gotta ask him. It's not where he's going. Like, what are you gonna snack on? Like, that's what we're gonna ask him. But also, not to be outdone, and definitely not to be outshined. Make some noise for Pakistan's very own, who changed the scope of Tekken 7 as we know it, and the history going forward. Make some noise for Arslan Ash. And there he is, the Arslan shot of Pakistan, the 2-time Evo champion, the 2-time Evo Japan champion, and for the first time, a finalist at TWT Man, y'all better Finals. make some noise out there, bro. That boy good. He is that boy good. He has a majority of the points in the global rankings. Started playing in Tekken 6, and again, he is just such a great player, such a great ambassador of the game, and we get to see him test himself here in something that he's wanted for the longest time, and potentially he could get the triple crown here. Can he do it? Man, I just remember hearing and seeing him at Evo Japan for the first time. He's like, yeah, man, I missed 8 flights. I actually had to take an Eagle here. The Eagle didn't have any snacks on it, so I'm tired. The bathroom didn't work on the Eagle, but I'm still here. Came and won Evo Japan. I still have a picture in my phone from the top 8 there. If you go and look at that top 8, a lot of those players are in this top 8 from the first Evo Japan. Just saying, it's all come full kind circle, of history, baby. Man. But the thing is, another story that's being told here is for the longest time,
what region is the strongest in Tekken? We have never had a definitive answer, and now we have a new region to add to that, Pakistan. This is the last stop to show how strong Pakistan is. There's no question about it. But we need the books. I would love for Arslan Ash to be a champion here at the final Tekken World Tour for Tekken 7. But I would also love to see CBM be a champion, come from where he's coming from. Either way, it's going to be some good ass Tekken. Either way, we all win. And again, don't let it dissuade you. Doesn't matter what the results, what region. At the very end of the day, this game, Tekken 7, has brought us together. This Tekken world has gotten a lot smaller, but it's also gotten a lot bigger in terms of our family and people who we play with and people who we can be able to enjoy the game with. It's definitely been one of those. This game has grown. You guys got to remember, Tag 2 days, Tekken 6 days. Yes. We only had hundreds of players. Now we have thousands of competitive players throughout the tour, and this is huge. นี่ก็6 โมงครึ่งแล้วนะครับแต่ก็ไม่แย่มากนะ6 โมงครึ่งถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ Then we go to Tekken 8 where it begins anew, and all those people, whether you got in late, whether you got in early, whether you've been in from the beginning. ท็อป8นี่เอามา4 ชั่วโมงอ่ะก็เบรกทีละ8 นาทีอ่ะ I need to know, crowd, where your allegiances lie. So I'm going to ask you the tough questions. Question number 1. If you would like CBM from Korea to take this tournament and be the TWT champion, make some noise out there. And the crowd, they like it. They like what? เอ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรตัวอะไรอีกนี่ Finally get a TWT championship under his belt. If you'd like him to take it, make some noise out there. ตัวอะไรอีกนี่นี่เสียงคนเชียร์อารันเยอะกว่านะครับ Here we go, bro. Who is this on the screen? I don't think that's an accident. I don't think that's an accident at all. ไม่เข็ดนะครับอัสลันพูดไม่เข็ดนะครับตอนด็อกติสเมื่อกี้ก็ทิ้งแล้วนะเอาตัวแปลกๆไปนะครับเดี๋ยวโดนอีก โอ้โรแพรี่ครับสวยอู้หลบดีครับแล้วได้โหได้คัมเบิลด้วยครับยังไงอุ้ยกำแพงแตกยังไงไปต่อครับอุ้ยโอ้หมอนี่ครับฝึกมาครับโอ้โหมีความรู้นะครับโอ้เมื่อกี้ไม่คอนเฟิร์มนะเสียดายเอาไม่ตายครับยังไงอุ้ยโรเพลี่โอ้ตายปะเนี่ยโอ้ยังอยู่ครับดำไม้ตายมั่วซั่วเลยครับมาตายมั่วซั่วไปดิเอาฮะยกแรกครับ CBM making it work. Man, that was an intense first round. Destruction everywhere. Grand Finals. They broke 2 of my walls. Geese gets home. อุ้ยเขาน์เตอร์ฮิตครับ Okay, gets the follow up there. Good combo there from Arslan. Oh, but man, what a challenge! What a challenge! Raw emo man. 4 รัว This guy กด4รัว He's Arslan Ash finding his groove there. Very, very scary. Whenever he's able to control of a character like that. เขาน์เตอร์ฮิตอีกแล้วแย่ครับกันดีครับร่างใหญ่แต่โอ้โหแต่ว่าตำแหน่งกำแพงแย่มากครับยังไงโอ้โหเกี่ยวกับเกมวัดดวงครับอยากงัดArslan trying to make his mark here. This big switch, big surprise pick with Katarina, making it work so far. But CBM with the counter poke here with the wall setting 2 gets the big combo, pushing towards the wall break, and he's gonna get the second wall. No. Here we go. He has the pressure at the wall though. Likely. อุ้ยเร็วสวิตดีครับ But again, out of nowhere, Katarina ได้ไม่หยุดเลยโอเคช็อตครับมีคอมโบสุดแรงนะคาตาลิน่าและเจ้าหัวจ่ายเลยครับแล้วเรียบร้อยคอนเฟิร์มสวยครับ1-1ครับ2-2ยกครับเกมแรกอุ้ยตำแหน่งไม่ดีหรือเปล่าครับตกได้นะหนีมาแล้วเห็นใกล้ตกปุ๊บหนีมาเลยได้เคาน์เตอร์ครับอัสลาน
เอ้าโอเคโชคดีครับโอ้ยกดชาร์จหน่อยแกทุ่มได้แทงดิแทงโอ้โหโดนแล้ว4 รัวโอ้โหตัวแบบนี้ยังได้เกมกันจบแล้ว So just like that first game to Arson Ash, he needs 2 more to be the champion. Just as close as these guys are. And frame and shot right there. That's how close they are to getting that trophy. That final Tekken World Tour for Tekken 7 trophy. Can he do it here? The stage is set, of course. He's on the winner's side. Bro. And then Ulsan comes up after taking a loss to him and getting eliminated from the มาอุซานครับยังคงมาให้คำแนะนำอยู่นะครับ2 versus 1 อ่ะ And I'm still about to help you, bro. I'm getting all worked up here watching this again. We've seen these players for the past few years grow as not only players but also just as people. Oh man, this is tough. Man, I remember. Sidebar, small story. I remember we were in Japan. With Ulsan? And he was talking about how he's like, I'm a man now. I ate 2 big dinners. I was like, oh, that's true. Yeah, you ate 2 bowls of ramen. He's like, I ate 2. I was like, and I was like, what's wrong with this kid? He was cracking up because he was so proud. He said his goal. He was trying to talk to us like, I thought it was real rap. I thought he was going to talk about it, the goal for the tournament. He said, my goal for today is to eat 2 bowls of ramen. I'm like, what are you talking about? Talk to me about the tournament. But Ulsan, man, class act right there, giving CBM some words. But we go in. Game 2 here in the grand finals. And Arslan in control right now. He's looking strong. He is looking polished. And again, he is a champion for a reason. And I'm telling you, man, just throughout the results alone for this entire weekend, we're not even done yet. เรื่องมาเป็นด่านไม่มีกระหอบนะครับ The greatest Tekken 7 player of all time. Anyways, here we go. Open stage. This is the choice. This is the choice that CBM has made. Here we go. Round 1. You know, I don't think Arslan is concerned here. He feels comfortable in the open stage. He's one of those players that often goes to this stage. I was about to say, he picks this stage up quite often, actually. Yo, plus he can get out in and out. Yo, he got a hair. What do you need transportation for? We don't need walls. Area transition. CBM really doesn't. Nice. Auto hit. It's a big counter hit right here versus Arslan. Okay, 4-4-4. What's the mix up on Wake Up? เปลี่ยนฝั่งนะครับแต่ว่าน่าจะเอาดาเมจน่าจะแรงสุดแล้วนะครับสำหรับคอมโบนอกวอลนะครับ Nice lead here for CBM. Can he close it out though? That's the big question. He's aiming for that back too. He wants. There he goes. เพิ่งรู้หรือเปล่าเขามาทำได้ 4 แล้วมุดมาน่าจะทำได้นะครับไม่เอ้ย Some good block there. Not able to capitalize though. And Katarina having so many of these sneaky low attacks that she could throw in. Hi. อุ้ย Wow. The oldest trick in the book. เอ้ย Yo, stop all of that. โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ฮิตครับอย่างดีก็คาเตน่าไม่มีเลทนะครับยังไม่แรงเท่าไหร่เอ้าวิ่งไม่ออกนิดเดียวลุก CBM นิดเดียวลุกนิดเดียวโอ้โหพยายามทำอะไรสักอย่างนะครับเพื่อหยุดไอ้มุดมานะแต่แบบโอ้โหโดนเลทได้นะครับอาซาน่าจะแบบรู้อยู่แล้วนะว่าน่าจะอยากหยุดนะครับแล้วกดเลนได้ดักได้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันได้จริงเปล่าแต่ว่าก็ถ้าตามที่ดูก็คงใช่อะ บอกเลยว่าการดูของ MyPG Tekken World Tour Final นี่รู้ทุกอย่างนะยังไม่รู้จริงนะครับยังไงสวยครับเขาจะฮิตเรียบร้อยCBMครับยังมีหวังถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายครับแน่นอนว่าอยู่สายล่างไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับแถมโดนตัวแปลกๆนี่ไปเกมแล้วด้วยโอ้นี่เป็นน่าจะเป็นหนึ่งในครั้งสุดท้ายนะครับที่เราจะได้ยินเสียงเทสซี่สตีฟมาว้าวกับเพลงด่านนี้นะครับ
Getting the coverage there with a shield bash. Single jabs right there. Down back 3 to stop the approach. I really like that. ได้อยู่นะ CBM นะได้อยู่นะอุ้ยโอ้โหสดช้าไปหน่อยครับโอ้เรียบร้อยครับโอเค1-1ครับดูมีหวังถ้าอันนั้นไม่เปลี่ยนตัวก็ดูจะมีหวังอยู่นะครับ Coaching Ulsan is like we talked about this already. Ulsan in the coaching position has been like the MVP in terms of coaching. He has turned things around many a time for CBM. But what's Arson going to do? Is he going to stick to Katarina? Is he going to switch? There are some possibilities here. แน่จริงอย่าเปลี่ยนตัวดิแน่จริงอย่าเปลี่ยนตัวดิเปลี่ยนตัวได้ไงอะแน่จริงอย่าเปลี่ยนตัวดิคาแรคเตอร์ล็อกกันรู้จักหรือเปล่า So I'm curious which stage he's going to go to. Will you continue to play the lane game? Yeah, I mean, he got his groove back, and that's, I think, a big part of it is he was able to find ways to get the forward 1+2, which is big, of course. He found the openings, he found the holes, got the wall setting 2-2. He stopped getting counter hit by that big knee like he did in the early round. But again, Arson just had a tough time opening him up here. Well, let's see what happens. We're going to go back in. It's tied 1 game apiece here in our grand final. โอเคยังใจแข็งนะครับคาตาลีนาแต่มาเป็นด่านด้วยซิสเต็มนะมีขอบนะแต่ไม่ได้แคบมากนี่ครับเหมือนเดิมครับรู้ทุกอย่างยังไม่รู้จริง Well, not the character switch up, but the stage switch up, and now you still have to deal with how oppressive this guy CBM is going to be. Now he's got walls back in the mix, and I'm curious to see just how long the Katarina stays around if CBM gets another victory. Will you let this go all the way to a reset just to get the intel, just to be able to play this character versus him? You think about it, if it goes all the way, this is a pretty long set. There's a lot you have to get used to or get like unused to because you have to be able to change it up. Yeah, both of these players, these are world-class players, some of the best in the business. Here we go right now. Again, you got that shadow system. Hey. I've been counting, man. He's been landing them a lot more. Yeah. Holding his ground a lot better too. Not going back to this range where you can worry about like approach from Katarina, whether it be like the low or the Harrier stance transition. Saw that a lot in the first game where there was like whiffs up close, whether it be like threes or anything like that. ปายังปาเขาของอุ้ยเฮ้ยโหสุดแรงนะครับเจอเลนเกกิครับทันเดอร์โบสายฟ้าพิฆาตนะครับทำลายมอนสเตอร์ทั้งหมดบนสนามอีกฝ่ายอุ้ย Look at the jab. The confident jab there. That's a big key there. 1 หยุดดีครับเหมือนแบบกำลังเหมือนเจอแต่ละทีก็ลองท่าแปลกๆไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะได้ท่าถูกต้องโอ้โหโดนละตายปะยังอยู่เดี๋ยวเรียบร้อยไม่อยู่แล้ว Momentum back on the side of Arson Ash. Wow, I like what he's doing there. Trying to do those scissors early on here, but Arson Ash pushing now. โดนโอกาสครับโอเคอยู่ครับไม่แย่มากเอ้ยฟันดาบใหญ่ครับหลบแล้วถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างนายครับได้ใช้เต็ปมาแล้วลันใหญ่ครับงัดใหญ่เอ้ยังไงดีเอ้ยกันได้ดีครับการจัดร่างใหญ่ได้เอาละ10 ครับมาดีโอ้ยเขาต้องฮิตครับแรงจังอะแทงหน้าไป1 ทีครับดูดิเบากว่าประมาณ 10% ของเลือดทั้งหมดนะครับมอบตัวเฉยสวยครับโรเพลี่ตัดล่างครับแบบทำอะไรดีนะแบบอีกมุกพออีกครั้งมุดออกมาแล้วทีเบียมก็อะไรดีวะหมัดเดียวครับขอต่อยทีเดียวต่อยคอนเฟิร์มทีเดียวครับทีเบียม
แต่จะได้ต่อยหรือเปล่า Looking for the crouch spins to boost up. จะได้ต่อยหรือเปล่าพยายามจะต่อยแต่โดนเคาน์เตอร์ฮิตครับ Still Hey. at the wall. Down 4-1 stops the approach. Hey. Answer with one of their own. ปาเอ็ก Oh my God, Mark. เอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหรู้งานนะครับอาซันใช้กระโดดเตะขานะครับ Yeah, that's actually messed up. The Harrier low. โอ้ใช้กระโดดเตะขามาหลบล่างได้นะครับโอ้ถือว่าค่อนข้างรู้งานนะอาซันทำได้ดีครับขึ้นนำไปก่อน2-1ครับ Oh my gosh, dude. This is wild. CBM though has one more chance to stop Arslan Ash if he hopes to be in the way. If he hopes to get more games. Come on, man, this is crazy. We are being treated to world-class Tekken. These guys are fighting for their lives. Yo, let them know, crowd. Let them know. Let them know, crowd. Y'all can make some noise out there. It's cool. This tournament 7. Oh man, again the power-up comes out. The power-ups come out. Jeez, dude. Ulsan, Atif on the stage. Two players that easily could have been in this situation themselves, right? Yeah. Easily could have been up on this stage. It's crazy. You got to think about it too. เอาฮะ Ulsan was a finalist for the TWT. ใช้ผู้ใช้วิกติกนะครับ Atif, a previous champion, last year's champion. Offering advice, and again, it's come down to this: 2-1. First set in favor of Arslan Ash. CBM, whatever choice he makes, we have a feeling he's going to go with Noctis, but he has to win 2 more games to tie it up, just to reset. ก็คือบอกว่ามีโค้ชได้แค่คนเดียวก็จริงอ่ะแต่แบบตอนระหว่างเกมอ่ะพวกเกาหลีก็คือนั่งด้วยกันหมดปะนั่งกันหมดแล้วก็พอไปโค้ชได้ทุกคนก็จะบอกอูซานว่าเอ้ยไปบอกมันอย่างนั้นไปบอกงั้นไปบอกงั้นไปบอกมันอย่างนั้นแล้วตอนที่หาวิธีแก้ทุกคนก็ทั้งสมหัวคุยกันหาวิธีแก้อยู่ดีแค่คนที่มาบอก CBM อะคืออูซานคนเดียวถูกปะสมมติคือกี่คนก็ได้ใช่ไหมแค่มีคนส่งสารแค่คนเดียวอย่างงี้ He has picked the infinite stage. We're going to the infinite azure. I like this for a number of reasons. When he's cornered by the wall, he has full potential for punishes. There's not going to be a side wall that's going to mess up his combo damage. He can play and punish straight up. However, this, I feel like this is where Arslan is most comfortable, in this open stage. He was born here. So let's see how this plays out. What could be the final game of the TWT. Not if CBM. Yeah, not if CBM has anything to say about it. Let's see what he does. It's all on him. Good adjustment. I like it. แต่ว่าไม่อุ้ยแต่ยังได้อยู่ครับยังกันทันแต่ไม่มีกำแพงแล้วคาตาลิน่าน่าจะเบาลงเยอะจริงๆครับ Yep, has another opportunity to live with the third hit of the aerial string did not work. He does have a huge life lead, but it could have been much more, Steve. Shadow scissors, knocks the glasses off. Great poke starting to add up. Yeah, he's good with everything. Look at him. Still working that perfect ending. เอ้ยมาดี And close out that opening. มาดี Remember, CBM the long way. he has to win this match if he wants a chance to be TWT champion. Breaks the throw. Just dashing up. Down back 3. Goes for the Harrier low this time. Looking for something big. Arslan keeps trying to move, keeps getting clipped. These Harrier transitions. Nice block. Gets the wild standing นี่ forward. มาแทงหอกอะไรกันเอ้ยแทงหน้าไม่โดนครับ Lots of pokes adding up. เอ้ย 27 seconds just about left on the clock. โอ้ยโอ้ไม่กดอีกทีครับ Had to hit. ทำไมท่ามนกด2ทีได้ไหมเมื่อกี้ที่มันแบบเด้งพื้นอะ Something's got to give. 20 seconds to go. Checking with the mids. Nice down two, starting to use it. But you got to watch out. Katarina has so many tools that Arslan hasn't even used yet. In this first great and Arslan. Here we go. เทรดแล้วอัสลันได้เกมแล้วได้ยกเลยครับ Down from his movement. Arslan just closing the gap, staying close. Let's make him second guess some of the stuff. And he's not using upก็ตัวฮิต one as much anymore, but he's trying to use those lows. Shadow scissors going to เอ้า probably in a lot of those instances. You really got to be careful. น่าเสียดายครับโมลูครับ Sometimes he seals away the move, trying to make his opponent forget about his use of it, and it hasn't really been playing out in his favor. ก็ยังแรงอยู่ดีอะ This is huge because Arslan is feeling more loose. เอ้ย But Thundaga
That is always a move that makes you second guess what you're gonna do. Oh, gets the count. He's the red. Don't test him. Do the scissors again. Nice. ยังไงปาครับ EX โอ้โหอ่อนล่างเอาแล้วครับทัวร์นาเมนต์พอยต์ครับอาร์สลันชนะยกนี้ครับแชมป์ชนะยกนี้นี่จะเป็นยกสุดท้ายของเทคเคน7หรือเปล่าครับThat has played out so much in the last 2 rounds. Man, that Harrier is doing work. เอ้ยไม่นะ CBM please อุ้ยโอเคยังอยู่ครับยังยื้อชีวิตอยู่ครับ CBM ยังคงเป็นทัวร์นาเมนต์พอยต์ครับของอาร์สลานครับอาจจะยังเป็นยกสุดท้ายของเทคเคน7อยู่ได้เสมอโดนทุกอย่างอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยไปเกิดเลยไปเกิดวะยังไม่เกิดอะเกิดยังโอ้เรียบร้อยครับไปเกิดครับอาร์สลานครับอ๋ออาร์สลานกับแชมป์เทคเคน7คนสุดท้ายนะครับกับตัวละครคาทาลีนานะครับเดี๋ยวจะเชื่อ And it's about time, man. It's about time. Finally, I don't know a more dominant player at this point when it comes to Tekken 7. You can't put it in any book without talking about Arslan Ash in Pakistan and what they've done. Atif Butt on the stage. Of course, an amazing showing by CBM. And there are the tears, man, coming from Arslan. I completely understand, man. Long avoided him. Last year's champion embracing him, another champion from the region, another great representative. He holds up the hand of the Tekken World Tour champion. CBM getting second place, Ulsan with third. It was an amazing journey just to see and be at some of these events. หลังนะครับในที่สุดนะครับก็ได้ทันทีหลังจากอกหักมานานนะครับ On this global tour is nothing but amazing, man. Shout outs to him. Shout outs to Pakistan, man. This is amazing. He has definitely solidified himself as the greatest of all time for Tekken 7, representing for his wonderful region. แชมป์คนสุดท้ายนะครับของเทคเคน7นะครับ I'm sure they're going crazy back. Arslan Ash. But we're not done yet. We got to still crown the champion. We still got to do the award ceremony. But Steve, I got to tell you, man, you've been my friend for quite some time now. I'm so happy to be here with you. And not only that, we've shared so many great memories throughout the years with not just you, but all of our friends, all of the people that we do commentary with. Thank you guys for making these moments. Like I said, จริงๆต้องบอกว่าอาร์สลันปีนี้เป็นปีที่แบบว่าคนไม่ค่อยคิดว่าจะได้แชมป์นะส่วนใหญ่นะครับแต่เทคเคนก็เหมือนจะเป็นอย่างนี้ทุกปีป่ะจริงๆพวกงานแบบชิงแชมป์โลกอ่ะยกเว้นดราก้อนบอลนะมาชิงแชมป์โลกงานใหญ่ๆสตรีทกับเทคเคนอย่างเงี้ยคนได้แชมป์ส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดว่าจะได้แชมป์นะครับแบบปีนี้อาร์สลันแทบจะไม่มีคนพลิกเลยนะครับว่าจะเป็นแชมป์อะอย่างปีก่อนๆอะปีก่อนอาร์สลันคือแบบแชมป์ชัวร์แล้วก็ไม่เคยได้แชมป์นะครับแต่ปีนี้อาร์สลันคือไม่ค่อยมีคนมองว่าจะได้แชมป์นะครับก็ได้แชมป์ตามสูตรนะครับคนที่ไม่น่าจะได้ก็จะได้นะครับไม่ต้องเรียกต้องเรียกว่าคนที่น่าจะได้ไม่เคยได้แชมป์นะครับwhen that game comes out, and we will see you in the future, of course. Again, I can't wait until we crown our champion. There's a lot to say. I gotta give love, of course, to the crowd that's ทำได้ดีครับอาร์สลัน energy helped us out in such a big way. I gotta give again to the locals. ตำนานคนใหม่ที่มาทำอะไรดีก็ทำได้ดีครับนี่ก็เน้นอายุนะครับเหมือนกับไดโกะเน้นแบบอยู่มานานเลยแต่โอเคครับนี่ก็ทำได้ดีครับเทียบกับอายุแล้วก็ถือว่าผลงานดีมากๆนะครับบอกแล้วไงก็อาร์สลันคำว่าบอกแล้วไงก็อาร์สลันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำที่คนเชียร์อาร์สลันพูดมาประมาณ3ปีนะครับพูดประมาณ 4-5 ปีนะครับมีแค่ปีนี้แหละที่เป็นจริงนะครับ ยินดีด้วยปีอื่นก็
ปีอื่นก็ไงคลาสรันหมดนะครับไม่เคยเป็นจริงสักปีนะครับมีปีนี้เพิ่งจะเป็นจริงนะฮะก็เน้นปริมาณการพูดนะจนกว่าจะเป็นจริงนะครับ transition from a game like this into another high caliber game like this. We're going straight back in to this action. They've already announced the Tekken World Tour 2024. Of course, that's going to be Tekken 8, and you guys have the opportunity to join us. If you didn't get in last time, make sure you get in this time, because I'm sure there's going to be plenty more times and more Tekken World Tours for you guys to tune into. Well, guys, we're going to start with the placements and all the players who did make this amazing top 8. So make sure you bear with me and make some noise when properly available for all our amazing players who came out, did their best, and showed up. But we only got one champion, but we got 8 players to talk about. So let's get to it. First and foremost, coming in at 7th place. Wow, got it. อันดับ7นะครับ2คนช่วงมอบรางวัลนะท็อป8นะครับ Even still though, we're going to get to it in just a second. I'm going to wait อ้าว for the update and then we're going to get these players out on the stage so we เบรกหรือเปล่าครับ เบรกก่อนหรือเปล่าจ๊ะ and we can see how these guys got เบรกก่อนหรือเปล่าจ๊ะ from the bracket from the top of the day until now. There was a lot of ups and downs, a lot of questions that would have been asked that have now been answered. We wanted to know which player was going to make it out, who was going to be the strongest. It has not been easy to tell. Oh, sick, right. They're coming out all at once. Thank you. All right, here we go. โอเคครับ First and foremost, let's ไม่เบรก start ดี off มาก at ทำได้ดีครับ Taken Make some noise for John Diding. นี่ครับอันดับไหนปะ And of course, CPT เหลือ4อ่ะดู CPT ต่อดี do have at 7th place as well. ดู CPT ต่อดีรออะไรอ่ะไหนๆก็ถึงนี่แล้วดู CPT ต่อเดี๋ยวรอมอบรางวัลก่อนนะครับอันนี้สำคัญกว่า SF6 งานต่อไปที่จะไลฟ์คือวันไหน SF6 Final มันเริ่มวันที่16หรือเปล่าผมเปิดแมปผมเปิดปฏิทินแบบนี่ครับจอห์น ดิ้งครับรู้จักกันมาดีนะครับจาก SD ตั้งแต่ยุคแรกๆของ Tekken 7 เลยนะฮะสตรีทเริ่มวันที่16เฮ้ย SD ครับสตรีทเริ่มวันที่10เริ่มคืน16นะครับเวลาเท่านี้เนี่ย16เที่ยงคืนนะครับ16กุมภานะไม่ใช่16พรุ่งนี้นะ16กุมภานะครับเที่ยงคืนนะครับแล้วก็มีเรื่อยๆทุกวันจนถึง26ปะถึง26หรือ25นี่แหละนานมากครับนี่ครับจอห์น ดิ้งนะครับที่7RO ครับจากญี่ปุ่นจริงก็บอกว่ามาถึงท็อป8ได้นี่ก็สุดยอดมากแล้วนะครับนี่ครับมีการมาร์กจุดสีเขียวที่พื้นไว้อย่างดีครับไม่ต้องการปิดบังใดๆครับเพราะมีการมาร์กจุดนะครับก็16ถึง25นะครับ16ก็คือเริ่มคืน16อ่ะคืนวันศุกร์อ่ะเริ่มคืนวันศุกร์นะครับแล้วก็จบเช้าวันจันทร์เช้าวันจันทร์ที่ไม่ใช่จันทร์นั้นอ่ะแต่เป็นอีกจันทร์หนึ่งอ่ะ อย่างเวอร์โลไฮครับ at TWT Finals, really cementing himself as one of the greatest as well. And as we get down to this final 3, let's make sure we let him hear it, guys. Another amazing player that we've seen come up, go away from Tekken, come back to Tekken, still be just as strong. My man can eat 2 bowls of ramen. He's a big man now. Make some noise for 3rd place, Ulsan. One of the young guns อุซานครับ really representing and doing very โชว์อะไรอะ well อะไรอะ here. I don't know what he has อะไรอะ on screen. I can't see it. It's not. Never mind. It's just never mind. I'm sure he said he has more อะไรอะ ramen. That's exactly what he said. But congratulations for 3rd place to Ulsan. And of course, at 2nd place, you saw him with the Noctis. He stayed true the entire time and made it almost to stop Arslan Ash. Make some noise for my favorite flavor, cherry berry mango. CBM ครับ CBM, the Noctis enjoyer, and the dancer supreme, doing it up for the crowd. Obviously, he's all smiles here.
Big congrats for him on his runner-up placing here. And to top it all off, making a splash on the competitive fighting game scene แล้วก็อันดับหนึ่งของเราครับ and changing the scope of Tekken as we know งงวะตอน TTU ก็ม้วนตัวขึ้นบนเวทีนะครับโคตรเท่ CBM Tekken 7 champion make some noise for Arslan Ash แชมป์คนสุดท้ายครับ Tekken 7 อันดับหนึ่งนะครับผู้เล่นอันดับหนึ่งของ Tekken 7 Arslan Ash ครับต้องบอกเลยว่าไร้ข้อกังขานะครับแชมป์ EVO 4 สมัยแชมป์ Tekken Final นะครับน่าเสียดายที่เวนิวดูไม่ค่อยอลังนะปีนี้ Oh, Michael Murray is giving out the medal sick. โอเคครับก็ถือว่าเรียกได้ว่าเป็นการจบนะครับ Tekken 7 8 ปีครับปิดตำนานนะขึ้นภาคใหม่นะครับอยากให้เห็นว่ากลับไปเล่นนะครับเหมือนสตรีท5นะอยากให้เห็นนะครับ Such an amazing performance. So glad that he was able to bring out that Brian again that we not used to seeing, but in recent times he's been bringing him out. And here comes Al. Yeah, Al, another player. It was so amazing. 8 ปีนะจริงๆเกมไฟติ้งภาคหนึ่งนี่มันก็เหมือนกับอารมณ์แบบเหมือนเรียนจบสักที่หนึ่งเลยครับความผูกพันของคนเล่นกับเกมนี่น่าจะเยอะนะครับเล่นทุกวันนะเล่นทุกวันแล้วแบบ 7-8 ปีอ่ะยิ่งกว่าแบบเรียนมัธยมอ่ะประถมอ่ะผมบอกเลยว่าสำหรับผมอ่ะสตรีทไฟเตอร์ภาคหนึ่งผูกพันมากกว่าโรงเรียนมัธยมนะครับ ผมบอกเลยโรงเรียนมัธยมผมไม่รู้สึกผูกพันเท่าสตรีทไฟเตอร์นะครับซึ่งมันต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะสตรีทไฟเตอร์ภาคเก่าถูกโหวตกลับไปEVO Japan ปีนี้ครับEVO Japan 2024มีสตรีท3นะครับเป็นเมนเกมนะเมนเกมที่แบบรางวัลเท่าพวกสตรีท6รางวัลเท่า Tekken อ่ะ1 ล้านเยนอ่ะสตรีท3นะครับเติร์ดสไตล์ถ้วยครับสุดเท่ trophy, especially for a champion. You see it right there on the stage with Michael Murray and Harada, our champion, our Tekken 7 World Tour 2023 champion. Yo, take those pictures, yo. Oh, the fanfare from the top, the balloons to send us home. เอ้ยมีลูกบอลลูนด้วยอะไรเนี่ยมีลูกโป่งเต็มหมดเลยเอ้ยทำไรอ่ะลังชูทำไรอ่ะลังชูโจมตีเหรอเฮ้ยทุกคนโจมตีหมดเลยทุกคนโจมตีอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนโจมตีไม่แต่ทาดะMichael Murray, even Nakatsu earlier, everyone from Bandai Namco Entertainment and the Tekken Project team, thank you guys so much for making Tekken 7. เป้าหมายของไมล์ในสตรีท6คืออะไรก็คงเป้าหมายคืออะไรก็คงเป็นที่รู้จักประมาณนั้นนะครับแบบว่าเป็นผู้เล่นที่ทำให้คนอยากเล่นอ่ะสตรีท6อ่ะMan, thank you guys so much once again. I've kind of been sprinkling in my thanks and thank yous for เหมือนแบบว่า also supported Tekken. I want to say คุณเล่นสตรีทเพราะอะไรเงี้ยเล่นคนตอบว่าเพราะไดโกะประมาณนั้นแต่เป็นเพราะ IVG โอ้โหอย่างเท่แบบอยากเล่นเทคเก้นเพราะอะไรอ๋อเพราะเชอร์รี่เบอร์รี่แมงโก้ครับเพราะเห็นเชอร์รี่แมงโก้เต้นเมื่อกี้ครับเลยอยากเล่นเทคเก้นป
ประมาณนั้น I got one last thing to say. Save the date. See you at Tekken 8. Let's go. Let's go. ซิสเตอร์เดทนะครับเจอกันใหม่ในเทคเก้น8นะครับ26 มกราแล้วก็โปรทัวร์ปีหน้านะครับของเทคเก้นวันยังไม่ประกาศนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่คิดว่ายังไงงานแรกก็น่าจะเป็น EVO Japan นะไม่น่าพลาดดูรีเพลย์กันสักครู่ก่อนเราจะไปดูStreet Fighterกันนะครับอ๋อคุณนี่ไม่เสือนะครับไหนอ่ะมันเป็นคุณนี่ไม่เสือโอ้ผมผิดหวังมันไม่ใช่ลูกคาตาลีน่าควรจะเป็นลูกคาตาลีน่านะครับเนี่ยทำไมถึงเป็นคุณนี่ไม่เสือครับโอเคเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ดีไปมุ่งหน้าสู่ CPT ดีกว่าunprecedented, unpredictable result. I feel like between those two groups. I think that's fair to say. Unpredictable. Yeah, I think in the previous times, I think ของจริงแล้ว CPT อ่ะ said that was gonna happen, but there it is. Paladin 3-0 overcome. Now Paladin versus Knuckle Dew. Of course, I imagine gonna be Ryu versus Paladin yet again. Knuckle Dew just dominated Flux Wave. เขียนอะไรดี Congrats Usually he's got. Congrats He has kept those to two characters around. Arslan I think it's Guile. Did he go I have to imagine with if he just saw Punk lose he's paying 3-0 attention. as Gammy. He's definitely got the stream up and he's watching other people stream their runs. There's no way it's like, do I want to contest that with Cammy? Like he's just on a hot streak right now against that character. I'd much rather fight him off with that. Yeah, that's right. Naji versus Banana Camp. This is gonna be. วันนี้ตบโทคิโดล่าสุดรู้สึกยังไง Don't really get to see these two face off each other like on streams. Like sure they've encountered. รู้สึกยังไงอ่ะจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกยังไงนะเพราะว่า truly earn their spot into winners finals, man. These guys are playing out of their minds, and it's now they finally get to clash here in a winners finals spot where the winner ว่าไงดีอะ very, very high possibility to move on into the Captain Cup. ไม่ได้คิดว่า We'll see. เป็นเรื่องแปลกนะครับที่จะชนะในตอนนั้นอะ นี่คือความจริงนะแบบเกมออกแรกๆผมค่อนข้างเก่งนะครับทุกเกมแบบว่าถ้าเกมที่แบบถนัดที่แบบเข้าทางอะช่วงแบบ1 เดือนถึง2 เดือนแรกอะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเก่งมากๆนะครับเลยแบบไม่ค่อยเซอร์ไพรส์อะไรที่ชนะงานนั้นจริงๆแล้วแต่ถ้าชนะตอนนี้เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าทุกคนเริ่มเก่งขึ้นมาแล้วนะครับ farther ranges than the other dive kick characters, so it is a little tougher to know where she's going to be, but I trust Bananakin to have that info. It's winners. อันนี้บานาน่าเคนนะครับกับนาจิบานาน่าเคนก็ถ้าใครดูลีกก็น่าจะรู้จักนะครับแล้วก็เป็น JP ที่ค่อนข้างดังนะบานาน่าเคนนะครับก่อนรอบนี้ก็ตบนักขดูมานะครับรอบก่อนหน้าในลีกอเมริกาก็อยู่ด้วยแต่ว่าผลงานก็ไม่ค่อยกลางๆดีกว่าส่วนนาจินี่ไม่คุ้นนะครับฮูนาจิเอ้ยไม่วางครับอุ้ยฝ่าย2เลยเหรอโอ้ปล่อยมือนะครับปล่อยแพรรี่เอาวิ่งมาพอดีครับคือถ้าหากว่าแพรรี่แล้วปล่อยแพรรี่เนี่ยแล้วไม่กันต่อจะโดนพันธุ์เคาน์เตอร์นะครับแต่ถ้าหากว่าแพรรี่แล้วกันต่อก็ยังกันได้นะเผื่อแพรรี่ปล่อยแล้วกันนะกันได้แต่ถ้าแพรรี่ปล่อยแล้วแบบไม่กันอ่ะโดนเป็นพันธุ์เคาน์เตอร์นะครับไม่ใช่โดนเป็นปกตินะ You know, I've always said zoners have to be thinking ahead, right? The smartest people play zoners in graphics. You know? I'm not biased or anything. I just think that the people who do it are the geniuses. You're being a real weirdo. Now you're just making stuff up. But you're right. He did. ไม่เอาดาเมจนะครับเอาหนามแบบเอาหนามแบบบวกนะครับเพราะว่า JP นี่ถ้าหากว่าใช้
ใช้ท่าคอมโบเมื่อกี้ควงหน้าต่อยหนักอะแล้วแบบแทงพื้นแล้วค่อยวางอะ JP ลบนะครับไม่แน่ใจลบเท่าไหร่แต่ลบแต่ถ้าหากว่าผักใช้ควงหน้าต่อยหนักไปแล้วระวังหนามเลยอะจะบวกนะครับวางโพร์ทัลอะเมื่อกี้อาจจะแบบอยากได้บวกยังไงอะเบอร์ 2ครับจะทำอะไรดีกันนับกัน no you cannot block that CA อะ that SA อะอุ้ยรีเซ็ตครับฉลาดมากฉลาดมากครับ JP จริงๆแล้ว JP ไม่ได้เลือกได้แค่บนล่างนะครับตอนปล่อยพลังนะแต่ว่าเลือกทุ่มได้ด้วยนะเล่นดีมากครับเฮ้ยอุ้ยโดนวางครับวางหนามใกล้นะครับอุ้ยโดนได้ไงครับเราวางหนามกลางครับคือถ้าวางหนามปลายเนี่ยจูริวิ่งมาเตะอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ถึงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าวางหนามกลางทิ้งไว้เนี่ยจูริวิ่งมาไม่ได้นะครับสุดคุ้มบอกเลยโอ้เทเฉยยากนะครับอุ้ยจ่ายด้วยไม่เบิร์นเอานะดีพี่ดิโอ้เรียบร้อยกระโดดดีมากครับกระโดดแม่นเป๊ะยิงพลังพอดีอุ้ยโอ้จังหวะดีมากครับรออันแรกเปิดก่อนนะครับแล้วก็วาร์ปตามบวก 2นะครับกลางจอทำอะไรไม่ได้นะครับกลางจอมิตตี้ทุ่มกับ JP นี่โอเคนะเพราะว่าโดนแอมเนเซียไม่เป็นไรนะแต่ถ้าหากว่าทุ่มในมุมกับ JP แล้วโดนแอมเนเซียนี่บอกเลยว่าอาการหนักนะครับน่าจะ GG ละถ้าเมื่อกี้ไม่กันน่าจะ GG นะครับอ้าวลัคกี้เฉยออกมาได้นะครับยังอยู่โหดิโอ้ยกระโดดดีกระโดดแม่นมากนะครับหน้าเคนกระโดดจังหวะที่แบบอีกฝ่ายกำลังทำสักอย่างอยู่ที่แบบไอ้ที่แอบไม่ได้หมดเลยนะโอเคโอ้ยกดไลค์เด็กกดไลค์กดวายเร็วกดไลค์โอ้โถยไม่กดไลค์เมื่อกี้ในจอขึ้นกดไลค์แล้วช่วงนี้มีกับบางก้าของไม่น่าดีไหวไหมพูดยากครับเพราะว่าเราไม่รู้อะคือถ้าเราไม่เคยเล่นกับเขาเราแทบไม่มีทางรู้เลยว่าเราสามารถสู้เขาได้หรือเปล่าแบบดูมันวัดยากครับต้องลองสู้ด้วยจริงๆซึ่งแบบโอกาสที่จะได้เจอไม่ได้ดีมันก็น้อยนะยิ่งแบบว่ามาแบบเป็นโมเดลนี้ด้วยโมเดลออนไลน์ล้วนด้วยก็ยากครับแต่คิดหวังสู้ได้นะครับคิดหวังโอเคประมาณ60 40 65 35 60 40ถึง65 35คิดหวัง60นะครับไม่ถึงครับเดินไม่ถึงผมว่าโค้งหน้าต่อยกลาง JP แรงไป แรงมากนะโค้งหน้าต่อยกลางอ่ะอุ้ยกันโหดิสวยครับอุ้ยไม่ทุ่มอ่ะถ้าทุ่มนี่แตกไปเลยนะจูดี้อย่างหนึ่งอ่ะนอกจากที่วิ่งเขียวมันจะเข้า JP ง่ายแล้วอ่ะไฟบอลมันโอเคอยู่นะครับคือ JP เจอแบบพวกมิตตี้ไฟบอลค่อนข้างเล่นยากนะเพราะว่าเวล 1ก็ไม่ได้เอเนเซียก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าจูเลียมันมีแบบมิตตี้ไฟบอลที่แบบโอเคอ่ะมันทำให้โอ้ยไฟบอลหายพลังหายเหรอน่าสนใจนะครับไม่จ่าย
of a chance left. บวกครับไปต่อโอ้ยยับดีครับบานาเคนโอ้ยเวล2เลยสับฝั่งกับเบอร์นาอุ้ยคอมโบหลุดโอ้ยรีเซ็ตเหรอตั้งใจไปตั้งใจอ่ะตั้งใจรีเซ็ตเฉยบวกนะวันนี้บวกนั่งอัดโอเคบวก26แล้วเนี่ยเอ้ยบวก27นะครับกดสดนี่คือทีเด็ดตายปะตายเลยปะ ควงหน้าไอ้ท่าปล่อยผี EX นี่บอกเลยว่าติดตัวบวก23นะครับอย่างแจ๋วอะติดตัวคือแบบแดดหน้ายังบวกกันอะเวอร์จัดอะไม่ควรบวกเยอะขนาดนั้นเอ้ยวิ่งเขียวมาดีครับการชาเลนจ์โหไหมไม่โหครับยังไงอุ้ยได้ไงตายเลยดิอุ้ยได้ไงโอ้โหหนามระเบิดพอดีครับ I got hit by that last night, so I'm a little indifferent towards the feelings on that. Dang, that's a lot of damage. David, that's a lot of damage. It sure was. That's a lot of damage. Damn it, burnout already? What, it was 89 seconds on the clock. Alright, there's always really good amnesia defense from Banana Ken. ถ้าพักเล่นต้องเวิร์กกับมันไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับน่าจะเล่นได้แค่ตัวที่มีโทริวเคนนะครับตอนนี้ไม่มีโทริวเคนแล้วแบบเล่นยากผมกดแอนตี้แอร์ด้วยแบบนอร์มอนไม่ค่อยได้เอ้ยโอ้เพอร์เฟกต์ครับแต่ว่าโอ้ตั้งแต่กลางไม่ถึงครับเมื่อกี้เลเวล2เลยออปชั่นเยอะแพรรี่ไปลุกโอ้โหปล่อยทำไมอะเราปล่อยไปที่ทำไมอะผมบอกเลยว่าเวล2ของบานาเคนตอนนี้นี่สร้างผลงานได้ดีมากนะครับแต่ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าเป็นไม้ตายที่ค่อนข้างแก้ยากนะสำหรับคนโดนนะครับอุ้ยโดดดีครับบานาเคนแล้วบวก2อันนี้เมื่อกี้ก็บวกครับน่าจะบวก1ไม่มีโฮครับยังไงทำอะไรดีวิ่งเขียวโอ้สวยครับวิ่งเขียวมายับได้ดีแล้วเวล2ครับคอนเนอร์แครี่ไปก่อนไปถึงกำแพงไปเอาไม่เอาครับเอาเซฟจัมป์แต่เพอร์เฟกต์พอดีได้ไปถึงกำแพงนู่นโอเคยังไงดีทุ่มครับสวยแดดหน้าอีกทีดิปุ๊บโอ้แมวFinal, excuse me. No, there's still match point for Banana Ken. โอ้ยโหสวยครับนี่ครับลำบากครับ JP เธอไฟบอลพื้นจูริมานี่ลุกมาแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับโอ้ไม่วิ่งครับน่าเสียดายก็สอยแหละแล้วก็โดนอีกเหมือนเดิมครับเอ้ยโอ้รีเซ็ตไปวาง EX ยังไงโอ้โหเทรดเสียดายถ้าเมื่อกี้โดนเตะกลาง JP โดนช้าเลยนะโอ้โหวิ่งเขียวมาลึกมากโอ้โหกระโดดดีว่าแต่จำนาจิครับ2-2อุ้ยไม่โหอ่ะเสียดายครับน่าจะอยากได้แรงกว่าโฮนะครับเลยไม่โฮแต่กระโดดดีมากนะจิยังไงนี่ครับทำอะไรไม่ได้นะบาน่าเคนเจอ JP เจอไฟบอลแบบนั้นคือออปชั่นน้อยมากนะครับเลยอุ้ยดีมากอุ้ยโอ้แล้วพลังหายไปด้วยพอดีนะครับน่าจะยากแล้วสำหรับบานาเคนเตะหนักทิ้งไปเตะหนักทิ้งไปโอ้โหกระโดดโฮดิเอาไม่โฮครับเสียดาย
Bananakin waited. อ้าวยังกลับมาได้นะอุ้ยโอ้โหเกือบได้อุ้ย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 เวล2ป่ะคนโลภนะครับเวล2เวลอยากได้ยกนี้เอ้าไม่ดีนะครับเมื่อกี้ทุ่มปึ๊บโอ้โหเสียเกตฟรีแมตช์พอยต์นาจินะครับอุ้ยแรง nice nice โอ้ยวิ่งไปไม่ถึงนะครับลองอีก He tried it to get the round, and Naji happened to do DP at the exact moment, the exact right spot. Damn, he's everywhere. เจพีกับเมนาดตัวไหนต่อด้านข่าวกันเมนาดครับ เมนาดอยู่แล้วเจพีไม่ค่อยน่ารำคาญเท่าไหร่นะผมว่าเจพีมันแรงอ่ะมันเก่งตัวมันแรง As he did last round, starts it out well, more offense. It's not just about zoning for him. He wants to be. ไม่นาดมันเก่งตรงมัน normal มันดีครับเจพี normal มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆแล้วโอเคอ่ะแต่ว่าความเก่งของเจพีคือเวล2มันดีแล้วก็มันแรง Oh, what a punish counter! You rarely get to see that with punish. แล้วก็เนี่ยเบิร์นเอาเลยปะเนี่ยโอ้ยเอารีเซ็ตว่ะเอาตายเลยไปจบแล้วคนไม่กดแพรี่ค้าง With the overhead that Naji has been blocking so successfully off of that string, I actually can't believe. บอกผมทีว่าถ้าบานาน่าเคนได้แชมป์อ่ะจะมีรูปนั้นในเพจแคปคอมอ่ะ บอกผมทีว่ามันจะเป็นรูปนั้นอ่ะ It was pretty remarkable that he did go back to that overhead because you said not. แล้วแบบไม่นานมันคือไม่นานมันคือแบบว่า normal โป๊ก normal โป๊กใช่ไหม JPN ไม่ใช่ไง JPN แบบมันเซตอัพอ่ะบนล่างอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ค่อยน่ารำคาญเท่าไหร่นะครับเนี่ยดูดิมันแรงอย่างเงี้ยเวล 1เองเนี่ยปึก I was just like pretty much speechless at that point. Yeah, that was a big moment right there. รูปกล้วย Yeah, that had a big impact. น่าสนใจที่แคปคอมให้ใช้ได้แหละ When you're so reluctant to even try to throw a fireball, that was actually Bananakin just being really smart, testing as well, and taking advantage of that. And then towards the end, you saw that final moment, the target combo into the overhead or not. โหพาดินชนะพังเหรอริวนะ Now sent to losers Bananakin in a very ริวชนะแคมมี่เหรอ 3-0 ด้วย What it is But it sets us up nicely for Paladin and Knuckle Dew. So we're going next. ต่อไปพาดินนักดูครับ Is it gonna be the guy? It has to be the guy versus Ryu. ยุ16เหรอจริงปะเนี่ยจริงเหรอยุ16จริงเหรอริวนะหน้าตาดูไม่16เลยนะแต่16จริงปะเนี่ยโหชนะพัง 3-0 ด้วยเหรอผู้เล่นริวนะครับชั้นนำแต่จริงๆตอนเห็นแบ็คเก็ตท็อป 16ผมคิดว่านักดูน่าจะแชมป์นะครับแต่มันเจอบานาน่าเคนอะดิเจอJPอะดิแต่ผมคิดว่านักดูน่าจะแชมป์ลุ้นว่าถ้าไปเจอบานาน่าเคนอีกรอบสู้ได้ปะถ้าหากว่าเจอบานาน่าเคนอีกรอบแล้วสู้ได้ก็น่าจะแชมป์นะครับคนอื่นไม่น่ามีปัญหานักดูตอนนี้เก่งนะครับเก่งกับเก่งอ่ะเก่งอ่ะ He's then the one who eliminated Punk. By the way, that was 2-0 over Idon. It was 3-0 over Punk. Insane, man. Okay. น่าสนใจมากนะครับผู้เล่นริว One of the strongest regions in the world at the age of 16 is a phenomenal breakthrough performance for your career. It's gonna be so. It's not even over yet. By the way, we're not even close to done. No. We still have that matchup in hand, and that's the craziest thing about it. That's where we're going next. Does he beat Idom and Punk and Knuckle Dude? The three players we were all talking about. We all know the region's strong and that many players could have taken it. But if you were a betting person, you would have put your money on one of those three. And two of them are out. Both because of, well, in part because of Paladin anyway. And now he's got a chance to send Knuckle Dude out as well. You're pointing to Ryu on your chest. Can't help it. Yeah. He's played a really sick Ryu. Very interesting ideas about how to approach the neutral, the pressure,
again, because Ryu's not a very common character, when you do see him at a high level, you tend to see people coming up with their own stuff. If you look at Ending Walker, he plays a little bit differently, right? There's just not a lot of examples even of people to name. ไอ้ดอมไม่นับภาคนี้ And again, as a result, ภาคนี้ตบไอ้ดอมได้ในภาค 6ไม่ใช่ achievement นะครับ การที่คุณตบไอดอมในภาค 6ได้ไม่นับว่าเป็นหนึ่งใน achievement ของคุณครับ Taking a look at that as well, you know, Punk actually gave the flowers over to Paladin. He's like, you know, I can't even hate on. เฮ้ยลิเจน94เหรอเฮ้ยจักรดูแรง100พอดีอ่ะโคตรเท่ไหนซิริวตัวนี้มันยังไงแต่จริงๆพาราดินก็เห็นชื่อนี้มาตั้งแต่แบบเกมออกแรกๆแล้วนะว่าเป็นริวที่เก่งอ่ะแต่ว่าเพิ่งได้เห็นแบบในงานแข่งจริงๆจังๆนะครับสู้ไงอ่ะบอกเลยสู้ไงยิงพลังไม่ได้อ่ะยิงพลังสู้กับริวแพ้นะครับแมตช์เนี่ยเวลี่ฮาร์ดโอ้โหฟุตไอสเปซซิ่งดีมากนะครับถ้าชนะก็ต้องชนะตอนเนี้ยโอ้โหเรียบร้อยจีคือยกใหม่ได้เลยถ้าริวจะชนะต้องชนะแบบตรงเมื่อกี้นะครับอันนี้น่าจะยากแล้ววิ่งไม่ได้แล้วแพ้ได้แพ้ก็ไม่ได้แพ้ดีก็ไม่ได้จีไม่ต่างยังเอ็กไปช้าแล้วอีกลูกลงไปอุ้ยไฟบอลชัวNot a good spot to be in for Paladin, but that was a great round by NuckleDu. And this range right here, where we saw Paladin have a lot of success versus Cammy, this is like Guile's range. This is wheelhouse. This is where this man. โอ้ใช้โซ่แบดกับหน้าเตะหนักเก่งนะครับจะดูอุ้ยโดดดีครับโอกาสชนะมาแล้วแล้วจ่ายเบอร์ 2เลยครับปึ๊บปึ้งแล้วหมุนตามว้าวอุ้ยแล้วจ่ายเลยครับเหลือเชื่อจริงๆอีก1ยับนี่น่าจะได้เป็น CL นะแต่ว่าน่าสนใจครับที่จ่ายเลยนะอาจจะคิดว่าแมตช์อัพนี้ไม่ยากมากครับเลยแบบว่าเป็นอัพที่อุ้ยกระโดดดีครับนี่ไงไปจ่าย3ช่องไปจ่าย3เกตแล้วไปจ่ายเลดอาร์ตอุ้ยไม่เป็นไรครับพนิดเบาLuckily for Paladin, NuckleDu did not expect that and wasn't ready for a big comeback. Back to this mid-range control, slowly stepping backwards as NuckleDu, long way to the wall. He can harass with booms on the way. Man, that was the tail end of that drive. Did you see that medium kick come out so slow? Oof. Nice punish. Right back to where he wants to be. นี่จียากจริงๆครับยกที่พาดินชนะคือจัมป์อินได้2 รอบแค่นั้นเองคือถ้าจัมป์อินใส่กายไม่ได้อะสักครั้งแบบแรนดอมจัมป์อินชิดอะก็ยังไงก็สู้ไม่ได้ยกที่ชนะเมื่อกี้จัมป์อินได้2 รอบแค่นั้นเองถ้าหากว่ามีคำถามว่าแบบสู้กายยังไงยกนั้นชนะได้ชนะแบบมีเซอร์จี้อะไรในการชนะกายในยกนั้นอะไรเงี้ยไม่มีจัมป์อินได้2 รอบแค่นั้นเลยถ้าต้องกัดฟันตัดตัวไหนเราจะ42ภาค16 ตัว42ภาค16 ตัวผมมีตัวอะไรบ้างอ่ะผมไม่คุ้นเลยแบบว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับแต่ถ้าเท่าที่คุ้นๆว่าตัวไหนมีนะครับก็ตัวที่ตัดทีฮอคครับทีฮอคตัวละครที่ถูกลืมอ่ะแต่ผมจำได้ว่ามันมีทีฮอคนะเอาทีฮอคแล้วกันแล้วไงอ่ะได้อย่างนั้นได้ไงHe's pretty far down in life, but there's no need to panic on that front yet.
เฮ้ยทำไงอ่ะโอ้ยยับดีโอ้ยไม่คอนเฟิร์มว่าไม่ได้ Slowly pushing dude back. ทำไงอ่ะต้องแบบเห็นกายเดินหน้าแล้วกดเรียรีพลังอ่ะเนี่ยถ้าหากกายถอยหลังกูยิงพลังคือเสียเปรียบแน่นอนอ่ะ ก้าวอุ้ยไม่ตายโอ้ไม่ตายครับเสียดายไม่ตายครับไม่ตายอันนี้งงหน่อยเรียนรู้ว่าเมื่อกี้ไปเกิดครับซับโซ That's crazy. He's charging down on your chest. Do you think about that? Like he takes a step forward and he's like ยากมาก 2 seconds, bam, is out of there. คุณกระโดดไม่มากพอดิกระโดดมากกว่านี้ดิ For Paladin than we had seen in game 1. Random jump more. 2-0, pretty strong situation for NuckleDuo. No doubt. You think it's because of like the activity in that mid range? Yeah, I think that's just a tough range for. I mean, a tough range for a lot of characters to play against Guile. If that's the range that your character likes to play, Guile just kind of does that better than most other characters at that range. If you can get over it, maybe a different story, right? If you can get through it, different story. But แล้วก็ดูธงเวียดนามด้วย a beat on a jump. It's not like he has dive kick. It's not like he แล้ว has. ก็ดูแดงนะครับเป็นคนเวียดนามนะครับ Spinning back thrust or whatever to get right through. เวียดนามที่แบบอยู่อเมริกาตั้งแต่เกิดอ่ะ Still looking to find out what to do against NuckleDuo. There's just so much better experience. It doesn't even matter if it's against Ryu or เดินไปดิดิวอ่ะเดินไปดิเมื่อไหร่ถึงอ่ะอุ้ยเบาไปหน่อยแต่ละเมกได้แค่นี้นะ so far. Paladin does not want to overcommit in these situations. And do recognize that there was a little bit of timidity there. จี Into the kill, indeed. ยากมาก It's match point Knuckle. ยากมาก Exactly what it was. Drive rush throw. Drive rush throw. So much patience. NuckleDuo is, man, he's really puppeteering like the movement on Ryu. I feel like it's been อุ้ย so โอ้โหเรียบร้อย and that's gonna lead to a gang of damage. น่าจ่ายอยู่แล้วนะจ่ายเร็วด้วยจ่ายเร็วนะครับไม่อยากให้เกรดอีกฝ่ายขึ้นมาก่อนนะครับ Just put yourself in a situation where you only need to get a couple เนี่ยจะเห็นว่า sort of errant hits. วันนี้เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะคอมโบไม่ออพติมอลนะครับไลน์แพ็กได้แต่แบบอยู่มานั่งต่อยกลางแล้วไฟคิกแล้วไม้ตายเลยเนี่ยแบบเบาไว้เปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเรายิ่งคอมโบเรายิ่งยาวเนี่ยเกรดอีกฝ่ายมันยิ่งขึ้นมานะครับเกรดเขียวอ่ะเมื่อกี้ก็คือแบบรีบใช้ไม้ตายเพื่อจะลดเกรดอีกฝ่ายให้เกรดฝ่ายเหลือน้อยที่สุดครับหลังจากโดนไม้ตายเสร็จ Almost making it into winners finals himself. ก่อนจะมาเป็นโปรเอฟมาเล่นเกมอะไรเป็นหลักก่อนจริงๆเรียกโปรก็ยังไม่ได้นะครับเรียกว่าเป็น NuckleDuo and his incredible control with Guile. ผู้เล่นเรียกว่าอะไรดีวะจริงๆประมาณเซมิโปรนะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นโปรนะครับ But there's something that really needs to be dissected. ประมาณแบบผู้เล่นเทียร์2อ่ะมาเป็นดีตอนเนี้ย Be restreaming this event afterwards, like during the week. I need to hear the best analysis of like what went down between these two characters because this was a rough shot for Paladin. NuckleDuo was just อย่างแบบ complete อย่างแบบนักดูเงี้ยคือผู้เล่นเทียร์1 really solid performance from NuckleDuo. นักดูเทียร์1พังเงี้ยเทียร์1 His timings are great. ไดโกะเนี่ย Puts up buttons at เทีย the ร์0 right นะครับ spot at the right time. โทคิโดะเทียร์1นะครับ But I feel like his Guile มา was โกะเนี่ยเทียร์ good 1 at แต่ that. ผมว่าจะประมาณเทียร์2ครับตอนเนี้ย In that like 1/4 to 1/3 ถือว่าดีขึ้น in front of you. เล่นเกมอะไรมาก่อนนะไม่ก็ไม่ได้เล่นนะครับก็เล่นอยู่เกมเดียวจริงๆแล้วเกมอะเล่นเกมมันอย่างไรแบบแข่งอะถ้าแข่งก็ไม่ครับเล่นแต่สตรีทครับแต่ถ้าเกมเฉยๆก็เล่นเกมปลูกผักครับฮาเวมูนเกมที่ดีแต่ถ้าแข่งก็คือสตรีทนี่แหละ Oh yeah. I would love to see you try out for the LCQ if that's ever possible, or just even เอาวะลูเซอร์ไฟนอลนะครับนาจิกับนักขึ้นดูนะครับ This was so influential. I legit want to play Ryu, but other than that, จูริกับกายโหจูริเสียเปรียบเลย realize the impact you have on so many other players. เอ้ย That was พูดเป็นเล่น I
hats off in 4th place is where he ends เค up. ยดูแข่งฮาร์ดโซนเฉยสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็สวัสดีตอนเช้านะครับแล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าทำไมถึงชื่อดูเทคเคนดูทัวร์ไฟนอลแล้วเป็นเกมที่เรารักอย่างสีไฟเตอร์นะครับก็เกมทัวร์จบไปแล้วนะครับจบไปเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่ครับ Congrats to Aslan Us นะครับสปอยใครเข้ามาก็โดนสปอยเรียบร้อยแล้วโดยเทคข้างล่างAslanได้แชมป์นะครับแล้วแบบตอนแรกก็จะไปแล้วแต่ว่ามีแข่งCPT นะครับโซนอเมริกาพอดีก็เลยดูต่อซะหน่อยนะครับฮาร์ดโซนแข่งขำๆครับไม่ได้นั่นมากไม่ได้แบบไม่ค่อยศรัทธาในเกมไพ่เกมการ์ดสักเท่าไหร่นะครับเลยแบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แข่งขำๆครับตอนนั้นคือแบบมีพี่ที่รู้จักชวนเล่นนะครับก็เลยเล่นแล้วก็สนุกด้วยว่ะก็เลยเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับมีแข่งก็ลงแข่งแค่นี้ครับไม่ได้แบบไม่ได้ศึกษาเมตาไม่ได้อะไรมากมายนะครับมีแข่งก็แข่งขำๆนะครับเพราะว่าผมไม่จริงๆไม่ค่อยศรัทธาในเกมการ์ดเท่าไหร่นะจริงๆเล่นการ์ดเยอะนะครับไม่ได้แต่แบบไม่ได้รู้สึกว่าสามารถจริงจังกับการ์ดได้ถ้าโตนใช่ไหมการ์ดจริงก็เล่นโปเกมอนนะครับโปเกมอนการ์ดวันพีซก็เคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เล่นนี่ครับ Well, we have 2 more matches remaining. We have losers finals, and then we got grand finals. You know what? It's going to be an excellent one. You don't want to miss it. Grab your drinks, grab your snacks. We'll be back with the grand finals and losers finals after this. See you soon. ล่าสุดก็เป็นยูกิโอเพลเยอร์นะครับนี่ครับผู้เล่นยูกิโอท่านหนึ่งTFT คืออะไรนะเดี๋ยวผมเสิร์ชแป๊บต้องอย่างงี้พัก5 นาทีมาพักอะไร8 นาทีบ้าป่ะใช่ไหมนี่ถูกต้องพัก5 นาที very good TFT ทีมไฟเทคนิคไม่เล่นครับไม่เล่นเล่นเอาวีนับไหมแต่เล่นขำๆนะส่วนใหญ่ก็เล่นแต่ไฟติ้งครับเกมแนวอื่นไม่ค่อยได้เล่นเลยฮัตโต้ยังเล่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแบบว่าลงอารีนาอะไรขำๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แข่งแล้วนะครับมันไม่มีแข่งก็เลยฮะตอนเนี้ยเกมมันแบบค่อนข้างเก่าแล้วนะครับเกมโมบ้าก็เล่นแต่ LV เล่นแบบฆ่าเวลาอะไรเงี้ยเล่นแบบมันก็สนุกอยู่แล้วจริงๆแล้ว แต่ไม่ได้มีทีมที่แบบแข่งWhere is it? It now. It please. Tekken 8มาเล่นไหมต้องตอบว่าซื้อแน่นอนนะครับแต่ว่าเล่นไหมก็ขอลองก่อน ขอลองก่อนนะว่าถูกชะตาหรือเปล่าแต่ซื้อแน่นอนนะครับซื้อยังไงก็ซื้อนะครับจริงไฟติ้งเกมไฟติ้งผมมีแทบทุกเกมอะที่ออกอะซื้อแทบทุกเกมนะครับ
Dragon Ball King of Mortal Kombat Tekken 7 Guilty Gear แม้แต่เกมแบบ Persona ก็มีนะครับซื้อไว้แทบทุกเกมนะครับแต่ว่าแบบแกนบูก็ซื้อไว้แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะบางเกมมันเล่นแล้วแบบไม่ค่อยถูกสตาร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่เล่นดีกว่านะครับแต่ลองทุกเกมนะครับเป็นคนลองนะครับไม่ได้แบบว่าไม่เล่นเกมนู้นเกมนี้นะซื้อ Day 1อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลองก่อนเล่นไหมอีกเรื่องนะครับแต่ยังไม่เล่นเดโมเลยนะเดโมไม่โหลดอะเล่นตัวของจริงเลยรอเล่นของจริงเล่นตัวอะไรตัวเล่นง่ายๆอะเดี๋ยวพอวันที่26เกมออกอะเข้า Google ไม่ก็ YouTube เลยเขียนว่า easiest character to play in Tekken 8เล่นตัวนั้นขี้เกียจฝึกนะอยากเล่นแบบขี้เกียจฝึกอะลีกยุโรปไม่จบอะลีกญี่ปุ่นจบเมื่อวันเสาร์นะครับจบแบบจบจริงอะแต่ว่าเรายังไม่ดูกันเพราะว่ามันยังไม่ฉายฟรีนะครับส่วนลีกอเมริกาจบเมื่อวีคที่แล้ววันศุกร์มั้งอันนั้นฉายฟรีนะครับลีกยุโรปถ้ายังโฆษณาอยู่ก็น่าจะยังไม่จบแต่รู้ผลแล้วนะลีกญี่ปุ่นผมก็รู้แล้วว่าใครแชมป์แต่ว่าไม่สปอยนะครับรอคนดูในดูฟรีแล้วกันตัวลีกอเมริกาเปิดดูฟรีตั้งแต่แรกก็สปอยได้นะครับทีมไม่น่าดีนะได้แชมป์นะครับยูชิมิสึไม่น่าใช่โยชิมิสึในเทคเก้นเล่นง่ายไม่น่าใช่แต่ว่าโยชิมิสึในโซลคาลิเบอร์เล่นง่ายอาจจะใช่โซลคาลิเบอร์ก็มีนะเกมอะเล่นประมาณ2 อาทิตย์แล้วมีงานแข่งอันหนึ่งก็ไปแข่งแล้วก็ที่4มั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เลิกเล่นละไม่มีแข่งก็เลิกเล่นละ And he did the other thing too, where he won Capcom Cup. So he's been here, and for Naji and for Bananacan. ลูเซอร์ไฟนอลนะครับนาจิครับนาจินี่น่าเหมือนคิดซี่เคนะมองรูปนี้แบบเหมือนคิดซี่เคร่างผอมกว่านิดหนึ่งนะครับแล้วคุณดูก็ดูอยู่ดีกินดีนะอยู่27นะครับเล่นตั้งแต่ภาค4นะครับแล้วก็ดูก็เล่นตั้งแต่อายุน้อยเลยทีเดียวแล้วเล่นกายมาเกือบตลอดนะครับมีแค่ภาค5ที่ไปเล่นมิกะนะครับแต่ตอนแรกคือรีไทร์ไปรอบแล้วนะแบบตอนนั้นคือมือพังมั้งก็เลยประกาศรีไทร์ไปนะครับแล้วก็กลับมาแล้วเก่งด้วยสูสีมากนะรอบชิงรอบชิงลีกอเมริกาลีกอเมริการอบชิงมันลดทูแบบว่าเฟิร์สทู70 แต้มนะครับแล้วแบบ50ป่ะแล้วชิงกันด้วยแมตช์อีโวอ่ะกลายเป็นโดนไม่น่าได้ Well, we'll see where he goes. Yeah, he's not going to be switching, of course. It'll be Jerry for him. I mean, his Jerry play even versus Banana Cannon, where he lost, but lost in a close 2-3, was great. So it's not like he's had a tough แมตช์อัพนี้ยากมากนะครับสำหรับจูรีนะ both times so far, 3-2 over Paladin, and then ถ้าถามว่าถ้าแบบไปถามคนเล่นจูรีอะถ้าหากว่าไปถามคนเล่นจูรีว่าจูรีแพ้อะไรอะก็จะบอกว่าแพ้ตัวไฟบอลนะครับเพราะจูรีไม่มีท่าทะลุไฟบอลแต่ว่าจูรีสู้ JP ได้นะเพราะว่าJP ไม่ใช่ตัวไฟบอลนะครับคือแบบผีของ JP อ่ะจูดี้มันวิ่งทะลุได้ไงแต่ไฟบอลตัวอื่นอ่ะจูดี้วิ่งทะลุไม่ได้เลยก็ไปเกิดนะครับคือท่าที่เข้าไฟบอลดีสุดของจูดี้คือไดคิกอ่ะซึ่งแบบไม่ได้ดีอ่ะพลังแห่ง Family Man โอ้โห
เดี๋ยวขึ้นดูนะครับก็ but that's okay. Plus on whip as พ่อแม่ก็ไปเชียร์นะครับตอนงานแคปคอมครับปีที่ได้แชมป์อ่ะ pretty cool. ก็ได้เห็นนะครับภาพพ่อแม่ดีใจดีมากโอ้ยไปบอกว่าเสียเปรียบเรียบร้อยเลยเพอร์เฟกต์ Do room to do flash เอ๊ะ earlier? ปกติเสื้อข้างในจูริมันสีดำไม่ใช่เหรอ I feel you. นี่สีขาวเฉย That's how it ended up that. อุ้ยเอ้ยจ่ายเลยโอเคครับก็เป็นการจ่ายที่โอเคนะเพราะว่ายังไงดาเมจที่ได้ก็เท่านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เกียรติตัวเองคืนมาวิ่งเขียวได้1 ครั้ง We've seen so many different looks. Why we have to ask that, right? พูดแรงงั้นเลยเหรอ He gets the knockdown. He อ๋อ does มันมี get เครื่องขาวด้วยมั้ง a nice sound across, but even in the front, yeah, Naji, he's being tested here. He failed. โอ้ยหยุดเวลาครับ Second time he's found success with that dive to get the late one. เอ้ย Damn, that was a counter hit. Crouch jab into the fierce. ทำไมเข้ารูฮิตนั่งต่อยเบาธรรมดาถึงต่อยหนักได้ ยังโหด That feels good to hit that. Oh, I bet, yeah. Did he miss a boom? I don't feel like he went to do forward pierce in that range. Forward pierce would be up there. Whip, yeah. Right? Yeah, yeah. And it's so hard to really keep his control against Knuckle Deep. Like, at least in the อุ้ยสวยครับ perfect parry It's so difficult to even think that you have control. The Sonic moves could be there. He's always mixing things up for sure. เล่นเป็นด้วยเหรอนักดูเล่นเป็นด้วยเหรอครับเนี่ยภาคเนี่ย So effective even in this corner. Feels like you can DI against his options. เอ้ยเวลหนึ่งปากคอมโบสุดโหดเอ้ยไม่ตาย Oh, it's not dead. Yeah. มอบตัว If มอบตัวแล้วเหรอ watching and you're like, how come you got hit there? All you gotta do is block. Knuckle Dew's timing. เอ้ย Nobody else throws him with such different timings, different strengths, different timings. He mixes up เข้าไม่ได้อยู่เข้าไม่ได้อะ not just in the rest of his mix-ups, not just in his up-close stuff. It's hard to know โอ้โห Jesus, how do you get that so consistently? This guy's a gamer. Maximum professionalism. And like a wall too, not even budging on any of these normals being thrown out. That's a beautiful punish counter by the way. It still sets แบบ you up for the ไฟบอลอะต่อให้ยิงมาระยะที่แบบไม่ได้ไกลมากอะระยะเปิดยกอย่างเงี้ยหรือใกล้กว่านั้นอีกนิดนึงอะแล้วแบบไฟบอลไกลอะยิงมาปุ๊บอีกฝ่ายเพอร์เฟกต์แพรี่ได้อะก็ทำอะไรไม่ได้ได้เดินหน้าได้กระโดดนิดนึงกระโดดแบบเสี่ยงนิดนึงทำอะไรไม่ได้นะครับมันแบบยากมากอะ He jumps, hoping to get เนี่ย over something and hitting. ต่อให้เพอร์เฟกต์แพรี่ไปเรื่อยอะแล้วไงอะทำอะไรไม่ได้อะอ๋อเหรออาจจะใช่อาจจะเป็นแคมมี่นะครับถ้าเจอ JP กายยาก Sure is that for sure. That should be nasty. 2-0. Knuckle Dew looking for another 3P perhaps? That's the way he's playing right now, yeah. Damn! See the backdash to set that up in the first place? He got a range dash. With punish as well. The back fierce is so good. กายสู้ JP ค่อนข้างยากนะเพราะว่าถ้าเล่นกันสุดจอเนี่ย กายเสียเปรียบนะครับไฟบอลมัน He has had a bit of success on it. สู้กับแทงพื้น JP ไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเดินหน้าเนี่ยก็ยิงไฟบอลไม่ได้แล้วเดินหน้าก็ต้องแบบประคับกันผีอะไรอย่างงี้นะครับเล่นยากอยู่ And he's gonna lose the round for it. Again, the combo we've seen so many times. Dew will step right in with the roundhouse into the round. หนึ่งเกตมันดีอย่างนี้ I can't wait to play this myself. I've literally seen him highlighted on his Twitter. Or somebody did on High Five. I think it was High Five. But man, it's such a cool little squad. เอ้ยสปีดรันเหรอ2-0แล้วนะแปดพอยต์แล้วดิ I'm not gonna lie, man. It's true. Doesn't have a lot เร็ว of flashy moves, รวดเร็ว but his links and อุ้ยไม่แดนหน้าด้วย him turning into a combo monster in this version of the game is so satisfying. โหดี Alright, Najee, what do you got? ทำไงโอ้โห Oh. It really could have been worse, to be honest. เนี่ยเห็นปะเพอร์เฟกต์พอดีได้2 ทีนะระยะก็ไม่ได้ไกลด้วยนะแต่ทำอะไรไม่ได้ Najee with the slow approach. คือแบบ Shut down right away. ไฟบอลมันดีมากอะ Is that in time? It is. ไม่ตายนะครับเดี๋ยวหน่อยเหลือประมาณ1ต่อยกลางนะ Only gonna need like a grab. ไม่ก็1ยับ1ต่อยกลางนะครับ I was gonna say, like, if that happened and it worked, oh my god, I would have cried. I low-key would have cried. Knuckle Dew. Looking to see right here, looking at match points, still with 3 bars to his name. Anything can happen. Najee. เนี่ยแล้วไงอะ Quite the เนี่ยเพอร์เฟกต์พอดีแล้วไงอะ Damn, ทำอะไรไม่ได้ another punish counter. Link burst with moves. Level 3 damage. ถ้าเป็นแบบ This really sucks too. This ถ้าเป็นไฟบอลลุกอะระยะนั้นอะเพอร์เฟกต์พอดีแล้วได้รัดแคนเซิลไป
ได้รัดไปพันนิดได้เลยเนี่ยเมื่อกี้ระยะใกล้มากเลยนะโหยากเพอร์เฟกต์ไปดิผมเพอร์เฟกต์ไปดิแล้วไงอ่ะอยากไฟดิ้งกับไฟดิ้งไปดิโอ้ลบ 1เรียบร้อยไปเกิดThe trifecta, repeat, back to back, making his way back into the throne to contest against Banana. แต่แบบเท่าที่ผมดูผมรู้สึกว่านักดูอ่ะเป็นกายที่เก่ง Really, really impressive, like consistency coming. ที่สุดไม่นับญี่ปุ่นนะกายไม่ดิจะบอกว่าเก่งที่สุดก็พูดยากจะบอกว่านักผมคิดว่านักดูเก่งกว่าคาบ้าตอนนี้นะ That was an intention a couple times. We saw him do dive kick over it a couple of times. A couple of them worked, you know. แต่กายเก่งๆในโลกก็มีฮิกุจินะครับจากญี่ปุ่นนะครับก็เก่งแล้วก็ไอ้นั่นใครนะเรนโปก็เก่งนะครับที่เป็นคนฮ่องกงที่ไปอยู่อังกฤษ When he threw out those drive impacts, I had to imagine it was out of like desperation. Like he was trying to make like such a big read on some of the single hit normals, special normals at that, and also a sonic boom. But even when the sonic boom came, it still recovered in time, and Knuckle D was able to again right here rebuttal with the drive impact. Part of that is him knowing when not to be busy with other moves. It's not just that he, you know, is able to react, like his impressive reaction, but it's also not being busy, not being stuck with other stuff already. So shoutouts to him for understanding the pace of those moments and when to throw things out. Just another big strength that he has. Knows you're trying to get the tap parry against some counter poke. That's not what came. It was grab instead. บาน่าเคนนะคือดูนะครับรอบท็อป8เจอกันคู่แรก 3-1 นะครับ In that stage of the tournament, that is the best way to say. เชื่อป่าวว่าตำแหน่งของคนรอบเนี้ยอยู่คล้ายๆอยู่ตำแหน่งคล้ายๆกับเทคเคนเฟอร์ทัวร์ไปนอนเลย Well, as a result, he gets the grand final rematch with Banana Ken. Sent Knuckle Dude ตำแหน่งในแพ็กเกจจนถึงกับตำแหน่งของ3คนที่ได้ท็อป3อะกับตำแหน่งเริ่มต้นงานนี้กับเทคเคนเมื่อกี้ Matchup that is going back and forth. Yeah. Right at the beginning, right at the gate of the top 8. And this time, เอาว่ะแล้วก็ดูเจอกับกล้วยเจอกับกล้วยใส่แว่นนะครับใครชนะ จริงๆเชียร์นะก็ดูนะครับแต่ก็อยากเห็นรูปนั้นรูปกล้วยนั่นอยู่ในหน้าเพจแคปคอมเหมือนกันมันก็มีหน้าไม่เหรอคือมันก็ไม่ใช่คนที่คือจริงๆมาหน้าเคนมันก็ไม่ใช่คนที่ปิดบังตัวตนนะครับเพราะว่าเขาก็แข่งใน4 Fighter League อยู่นะซึ่ง4 Fighter League มันก็เห็นหน้าทุกคนที่แข่งนะครับแล้วจะใส่รูปกล้วยทำไมวะมันก็ไม่ได้Knuckle Dude thought that Cammy was the better pick before. Maybe he would have done it already. He just didn't think. แต่แบบเขาให้ส่งผมเคยเข้ารอบพวกเนี้ยแล้วแบบเขาให้ส่งรูปอะเขาให้ส่งรูปก่อนแข่งประมาณแบบ4 ชั่วโมงอะไม่ถึงคือมันแข่งเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วพอได้ท็อป16เขาก็บอกว่าให้ส่งรูปเลยเขาให้ส่งรูปเลยภายในแบบว่าแป๊บเดียวอะอาจจะแบบเปิดคอมอยู่แล้วหารูปตัวเองไม่เจอครับแต่เจอรูปกล้วยเอาไปเอารูปกล้วยไป He knew some people have difficulty dealing with like Cammy movement impression. That's fair. Yeah. That's not like is their character bad at it? It's like this human who I'm playing against, which is ultimately what this is about, is bad or doesn't like this thing, and so I'm going to do it. So it's for him not just about the character matchup. Maybe that's what's going into this. I think it's there's no other way to really go around that. We'll see if that's going to come to fruition. If the Cammy pick does happen, I think it's a very opportune time to do it a little bit earlier than usual. I think if you get those W's in, and then maybe like if you fall short towards the end of it, at least be in a 2-1 situation, get that guile out and kind of like mix that strategy. But it really depends on how Knuckle Dude really feels about Banana Ken as a person and as a player. I don't really know outside of like the World Warrior event how often they've run into each other. It could be like a ton of times. It could be a large sample size. But even in Banana Ken's interviews, like I don't really get to play against these guys as often. Cammy, yeah, there it is. Cammy. Who really knows? Cammy is where he's going right off the bat. In grand finals,
for US Canada East. อุ้ยหมุนดี will make Capcom Cup in this match. Here we go. โอ้น่าเสียดายครับเมื่อกี้น่าจะแรงกว่านี้ยังไงต้องดูว่าบาน่าเคนตอบไดคิกได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าไดคิกนี่เป็นปัญหานะ JP Anti Air มันไม่ได้มีแบบท่าดีๆมากๆท่าที่แบบดีมากๆนะครับOoh, very cute. Big connection. Doesn't quite have level 2. Puts it right in front of him. Interesting. เนี่ยได้คิกกุ๊บจะไอเดียได้ไหมได้ปะโอ้อ้าวไประเบิดเฉยผมว่าถ้าเมื่อกี้ไม่แอมบิเซียน่าจะชนะนะครับ น่าจะตายแล้วไปกดแอมบิเซียเฉยแล้วระเบิดตัวลอยนะครับแต่ได้อยู่เอาว่าบาน่าเคนว่ะโซกูดว่ะ this guy best JP in the world อ่ะDamn, this guy can ball. There's so much corner game. Oh boy. อุ้ยทำไรอ่ะ Oh, all the mix-ups are working out right up close. Not that one though. So you thought. Again, burning himself out. However, level 2 is close. As we saw, if he feels like he has that, he can still be strong. แจตัวแอร์เลยนะจะแบบไม่เอาบนพื้นเลยนะครับ He's really banking on Banana Ken to overextend with the amnesia. I feel like Banana Ken's okay with this. This basically just means that he doesn't die from. คือมีว่า2ก็เปิดไป He spent that level 2 to not have to deal with up. มี2เกรดก็เอาเลยโอ้แต่ไม่ถึงอุ้ยจ่ายหมดว่ะอย่างโลภอ่ะ He was hoping to get the kill on that. Now he's maybe in a tough spot. โลภมากนะบาน่าเคนอุ้ยใครก็สนหน้างัดนะครับไม่งัดไม่แอมนิเซียครับยับโดดยับดิโดดเตะเบาโหอาจจะเปลี่ยนตัวครับนะก็ดูเผื่อจะเอากายมานะครับจริงกายมันก็เล่นบุกมันก็ไม่แย่นะครับไม่ได้แย่เหมือนแบบไม่ได้แย่เหมือนบางตัวนะครับมันมีท่าที่แบบลักไก่ได้อยู่ It's not in your brain anymore. You don't need to like actively think about it. Your hands are just like, oh, you see the thing, hands do thing. Like that's like the reaction, and it's tough to get there. That takes a lot of work. Years of experience. But he's there. You see it. He plays a multitude of different games. He's an Evo champion, Evo finalist, I should say, in a multitude of different fighting games. So it's like he's not unfamiliar with the situation. So I think the muscle memory is really kicking in. ยังมีอีก1 CPT นะครับแค่คอมโบทัวร์นะวีคหน้านะครับที่สุดท้ายอันนี้รอบสุดท้ายนะครับอาทิตย์หน้าเป็นที่สุดท้ายคนสุดท้ายที่เราจะได้เข้าน่าจะเป็นเราดูกันอาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์หน้าหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าเหลือวอลเวียบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่เป็นแบบชนะแล้วได้เลยอ่ะมีแค่อาทิตย์หน้าที่สุดท้ายแล้วนะครับยังคงเชื่อมั่นนะในแคมมีนะครับThe juggle's not quite there on time. Okay, ooh. Interrupting. Damn! Again, that was actually really just fortunate for Banana Ken. Yeah. He had taken to this guy's a little bit at the same time, perhaps, as Knuckle do. It's like he had expected that. Ah, nice timing. By do. He's in now. Everybody wants to. Well, everybody's worried about doing a grab against this character when you have him cornered. ไม่แก้ทุบเลยอ่ะไม่แก้ทุบสักนิดหนึ่งอ่ะ Right, yeah. Is that the strat? Well, if you know that the opponent doesn't think you're going to grab because they understand that you will understand the risks of EX amnesia, maybe that means the grabs are the best. I know that you know that. Exactly. Let's get on Yomi layer 100. Oh man. แล้วเหลือแค่2 อันเหลืองานนี้กับโซนหน้าที่เป็น How many? โซนหน้าเป็นอะไรเป็นอเมริกาอีกอันหนึ่งปะน่าใช่เมื่อกี้ที่มันขึ้นเมื่อกี้น่าจะเป็นอเมริกาอีกอันหนึ่งเอาว่ะนะก็ดูกลับมา
the mix-ups working out. It was about Bananakin trying to play safely, cautiously, not believing that dude would go back to the well on grab, and he was wrong about that. Dude just had great mix-ups. I'm thinking about it from an outside perspective or like a really casual perspective. สวยเอาละ Right. ยังไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย It's very intricate for the decision making behind it. เป็นตัวเดียวเลยป่ะที่โดดทุ่มแล้วมันกลับฝั่งอ่ะ Man, this guy's just taking throws. มีหลายตัวนะครับที่สามารถกระโดดทุ่มได้นะแต่ JP มันจะเป็นตัวเดียวนะครับที่ใช้แล้วสลับฝั่งอ่ะ JP with neither. เอ้ย Let's see what the activity is going to be like for the Mannequin on defense, but as of right now, we talked about how stellar his offense can be. That was so interesting. He had a No. Side switch. Okay, dude's taking advantage well. Really? Again. Making the right choices, the right reads against the dive kick, anticipating with his own jump, his back jump as well, and getting the right landing punish. That was that's 2, I think, so far. What a whiff punish on that. The drive run. Nice. That's your drive meter gone. Almost. เดี๋ยวหนึ่งไป Is that enough? เอ้ยไม่หมดเอาทีไม่หมดนาทีจะหมดอยู่นานแล้วไม่หมดนาทีนะ Nice work. Knuckle Dude knew exactly when Bananakin wanted to spend the rest of that drive here. Continues to be all about him getting corner mix-ups. Truly. Anything yourself as Bananakin. And I like that. ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะดิแยกไม่ออกเหมือนว่าใครอยู่โซนไหนนะแต่รอดูรายชื่อแล้วใกล้ปิดสมัครก็ได้จริงๆเข้าสตาร์ท.gg ก็น่าจะรู้ละอีเกมยาวเหรอไม่ได้นอนเหรออยากนอนแล้วอ่ะอยากนอนแล้วดิแต่แบบไม่จบอ่ะ Second round, a lot more control, a little bit weary of the jump out this time for Bananakin. Also spending the OD for the side switch to maintain that position. Excellent work from Knuckle Dude. I feel like I'm watching this Mika just do command grab over and over again in the corner situation, just being right constantly. Because I do remember some situations of him doing it. Yeah. That's what it takes. I mean, again, that is the level of risk that he's going for versus JP with meter. A D-jump throw. That was a counter hit as well. Yeah, Roundhouse put the field. Above him. And it's really important to know like where the departure is to let you know what Bananakin plans on doing. อุ้ยโดดเตะไม่ถึงนะเมื่อกี้เซตจำอุ้ยอย่างโลภอ่ะเคนไอ้ JP ตัวเนี้ยโลภมากเลยนะ Theoretically, anyway. Jump light kick to dissuade that. Is that enough? Dude, that was a sick conversion, actually. To get the kill. He didn't have any drive meter to do anything else. เฮ้ยเพลงชาติขึ้นแล้วดิ 8 โมงแล้วOkay. Knuckle Dude will get the corner. And again, that's what this has all been about. Finally a tech. Is that the first tech? First grab tech? Maybe. Couldn't tell you. They have been rare. Okay, jumps out this time. I won't say it's the first. Ooh, stuff. That was sick! Do it again! Yeah. Really attacking the drive gauge. I wonder if there was another go on about it. Anyways. I'll ask later. No! The drive reversal! It's -4! Because he was burnt out! He tried jab. Okay, what's the setup is the question. Will you choose corner pressure? Yes. Again. Grab! And it's barely enough! 2-2 ครับเอาวะบานาเคนนะบอกขออีก1 เกมครับเพื่อเข้าสู่แคปคอมครับด้วย JP. Man, before this weekend, everybody was talking about, understandably, me too, we all were, about Idom, Punk, Knuckle Dude. One of them will make Capcom Cup this weekend. Even the no neutral interviews and the segments revolved around those. We all got it. Like, they are some of the best in the world. We understand it. And yet, we also know that this region has a lot of other strong players, and that Bananakin is one of the best. Here he is 1 game away from doing it. Back to Cammy. ยังเป็นแคมมี่อยู่ครับ Gonna have to be Cammy all the way, at least in the first set here. Excuse me, Hasselhoff. What am I saying? ทำ2 รอบอ่ะไม่ชอบนะไม่ดีเลยนะ Okay, the beginning. ขอเกมไวอ่ะจะนอนได้ไหมอย่านอนแล้ว
Bananakin gets the space. He gets to set up control. Doesn't really have the fast drive rush that a Jerry does, for example. So although she has great movement, it's a little bit different form of control for Bananakin. Carry, meaty. We're seeing a lot more activity in terms of the normals from Knuckle Dew instead of the throws. Oh, and that's great to stop the drive rush. Are we going to get the throw now? แมวหน้าแมวหน้า Burnout yet again. Not the first time we've seen this dude in burnout, and he has fought well with it. อ่ะเปิดเวล2สิเปิดเวล2เร็วแล้วก็จีอุ้ย Maybe not. Dude's defense. โอ้โดนเฉยเลย That was a counter. That wasn't a punish counter at all. That was a น่าจะแบบงงๆว่ากดอะไรได้ไหมนะแล้วก็เผลอกดอะไรอย่างไปแล้วก็แตก But you don't have DI because you're burned out, so you เอ้ย could have been parry, could have been DI. Yeah, either one of those, yeah. Or maybe an attempt to grab. Yeah, that's true too. Okay, the chase is really coming out well from Knuckle Dude. He's going to be able to get corner, and again, his corner pressure gets interrupted this time. Right back. Oh, that's huge. ดูสนุกกว่าเทคเคนเยอะเลยเทคเคนนี่แบบจิ้มกันไปจิ้มกันมานะครับยังเบื่อ Okay, Dude gets a kill on the next hit if it's the right one. Oh, he still gets the shimmy. จบละ One time. รีเซ็ตนะครับถึงศูนย์ใหม่เทคเคนแบบไฮเลเวลมันดูค่อนข้างน่าเบื่อนะครับสำหรับผมนะมันจิ้มกันอะแต่ว่าถ้าเป็นเทคเคนแบบมิดเดิลแบบระดับกลางๆอ่ะมันนะใส่กันไม่ยั้งคอมโบสุดแรงนะครับพอเป็นไฮเลเวลแล้วมันแบบเล่นโป๊กเยอะแล้วเบื่อก็จะได้ครับมันก็เล่นอย่างนั้นมันเก่งกว่ามันแบบมันชัวร์กว่า The different looks that anybody could have against a JP player, even in that second to last round. Knuckle Dude was resorting to a lot of meters to set things up. Yeah. To throw that out there towards the very end to get like a fake out, that shimmy, I don't blame Bananakin one bit for falling susceptible. That could have been anybody. Well, here we are in the second set. Back to 0-0. Next person to win 3 games is going to be going to Capcom Cup. High stakes. You gotta be wary of it. You notice that Knuckle Dude's not really overextending or moving forward. He's waiting for possible teleport. There it is. Oh, but Bananakin knew that that's when Knuckle Dude was gonna lose. Man, that is tippy tip. โอ้วิ่งมาอีกแล้ววิ่งไม่หยุดเลยแต่โดนมาได้ดีครับทำอะไรต่อAny of these could cost him like a third of his life if Jeez, and it's the 4th one. How? This guy is a gamer. Sometimes you're just This guy is a maximum gamer. This guy is so good. ว้าหยุดเวลาเอาว่ะนะคนดูอ่ะ If he guesses that you're gonna do a grab and he does EX Amnesia, it's like up to half-life if it's the right sequence. And yet that just hasn't happened. He's looking for the teleport. He knew it. Jump short to contest against it. And counter it outright. It's fine. Yeah. Pretty common solution. A lot of characters do that. Knuckle Dude's reads of when to do it is what's impressive here. จ่ายเลยเอ้ยกดดันนะครับลดไดเกตแล้วก็ลดเลือดกดดันทั้งคู่Holding on to it. He's purposely มันแพรรี่ไม่หยุดเลยดิ Oh, the pickup. ยังไงอุ้ย He has a level 2 here. เดี๋ยวก็ไปสอนครับ7 เฟรมนะกดได้นะครับโอเคถ้าระยะถึงคือถ้าว่าอยู่ๆมาไอ JP อยู่มาแบบกดไว้2ใส่สดๆนี่ถ้าระยะถึงนะครับกดท่าที่ออกไม่เกิน7 เฟรมนะครับกดได้นะครับการันตีโดน The grabs. Oh man. I need somebody to count those up. Come on. Do it again. Oh, Bananakin just cannot guess right.
ทันครับเอากดช้าโหยับช้าไปหน่อยครับแล้วโอ้โหเวล1ได้แต่ยังไม่เบิร์นนะเมื่อกี้ยับช้าไปหน่อยครับไหนเดี๋ยวดิโคตรโอเคThat same solution in exactly the right times. Oh, he's trying to bait out this level 1 so badly against Banana Can. Give it to him. Oh, this is actually doable now for Banana Can. He's so close to level 2. He burns himself out, I think, to get to level 2 เฉย and now เอาแล้ววะตายปะอุ้ยโอ้นี่ครับใครจะไปกันได้เหมือนจะมีหวังเมื่อกี้แต่ว่าก็กันไม่ได้อยู่ดีโอ้ยโอ้โหถอยหลังไปเสียดายครับถอยหลังพอดีอุ้ย Okay, I wanted to make sure. I legit thought I didn't hear it correctly. I'm not even trying to tell you. Classic FGC phrase. Got it. Landsies, footsies, airsies, cassinis. The 4 elements. Mark's inside. So Banana Can gets out of the corner. He gets back to stage, mid stage control. มันไม่ไหวแล้วล่ะมันรีเซ็ตแล้วมันไม่ไหวแล้วล่ะไม่มีคำว่าไหวแล้วแต่ว่าจริงนะครับความไวของเกมสตรีทอ่ะอันนี้แข่งกันเร็วมากเลยนะมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้เทคเคนในอนาคตมีนะครับคือรีแมตช์นี่ขอให้ได้อย่างนี้นะขอให้ได้แบบสตรีทนะรีแมตช์เร็วจี๋อ่ะยังอยู่Finding these moments to not only evade danger from the throw, but also getting really sneaky with some of these side switches based off of Knuckledu's movement. Well, his strategic change here is to try to force offensive situations rather than being put into the corner himself. That was so sneaky. Dude, that orb was just blocking everything. You couldn't even tell. Right, yeah. That's very, very tough to stop. Hey, confirmed. We haven't seen that in a while. Level 3. จะรับละ Level 2, it's level เลเวล 1. 3นะครับยังไงทำอะไรต่อโหแดนมาโอเวอร์เฮดต่อคอมโบได้ป่าวไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องไปลองนะครับอยากรู้เหมือนกันดูเหมือนจะมิตตี้อาจจะต่อคอมโบได้โอ้ยมาแล้วนี่อย่าไปทักไงหรือเกมไวไปทักเนี่ยจะยาวแล้วเนี่ยอุ้ยสูตรไหน Now Banana Can can't get away with easy stuff because you know โหเรียบร้อยปะ they're gonna react. And here he is on C8. No scaling behind it. เอาครับ 2-0 นะครับนักดูเหลืออีก1เกมสำหรับนักดูครับ That absolutely kills. 2-0 now for Knuckledu. Damn, 2-0? I am so locked into this. มารีแมตช์ดับเบิลจีนี่เดี๋ยวดับเบิลจีนะครับ Can he do it? Knuckledu coming back from the reset. Banana Can. His ability to put himself in the right spot is incredible, and even more than that, his mix-ups in this are incredible. He's right so many times, like an unreasonable number of times versus somebody as strong as Banana Can. Super's gonna kill. He's gonna be at match point. He's gonna be at Capcom Cup qualification point. เอาอะแมตช์พอยต์แมตช์พอยต์นะขึ้นดูล้างแค้นได้สำเร็จครับผิดกับอุซานนะครับที่ไปไม่ถึงแพ้อัสลันแล้วไปกลับมาไม่ถึงนะครับแต่ว่านักขึ้นดูครับแพ้บานาเคนนะครับเราท็อป8นะแต่เหมือนจะกลับมาได้รอบนี้จริงเป็นแบบด้วยอุ้ยลงไหนอะเอ้ยยังไม่มายังไม่มาเอ้ยเอาไม่ได้ไม่ตายอ่ะโอ้เสียดายแล้วเวล2แล้วเอาแล้วกลับมาได้นะเอาเฮ้ยแล้วโดนเอาไม่วิ่งอ่ะโอ้เอ้ยโอ้หลุดกันเยอะมากนะครับเมื่อกี้จริงว่า2เมื่อกี้ก็ตายแล้วนะครับวิ่งแล้วก็เมื่อกี้อีกคอมโบนึงก็วิ่งก็ตายเหมือนกันไม่วิ่งนะครับแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ไอ้นั่นปักหัวได้นะครับแดดไปแล้วไทยแทงพื้น EX ไม่ก็คือเหมือน normal ก็หายทีนึงครับแดดน่าจะแบบ normal หายเลยโดนหยุดได้นะครับโอ้โหเป็นนักขึ้นดูแดงนะครับอดีตแชมป์แคปคอมครับ
the feeling หนึ่งสมัย in your hands in that moment like that. เข้าสู่แคปคอมครับครั้งนี้ครับโอเคสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเป็นเกมที่เร็วดีนะครับ 3-0 in the second set over Bananakin, the guy who sent him down to losers in the first place 3-1, the guy who took him to a final game. เราจะไม่ฟังสัมภาษณ์นะเราจะไปนอนละเดี๋ยวพอรีเพย์เสร็จนะครับแล้วก็ขึ้นรูปว่านักกระดูชนะแบบแชมเปี้ยนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอกัน And it's by no means any linear type of strategy. I mean, like, obviously the throws were the big highlight of this entire set. What led to the reset, what led to the layers, what led to the 3-0 victory. But it's still such a big risk to do it. It truly is. You had mentioned it. This amnesia could potentially kill you. Bananakin, across 8 games, never had EX amnesia versus Knuckle Dew's throw in the corner. Never. He didn't get it the whole time. And Knuckle Dew had, I want to guess, 20 throws, something on that level. Double digits for sure. Definitely double digits, big double digits. Oh. And then wild scramble at the end. Knuckle Dew comes out on top 3-2, 3-0. Congratulations to Knuckle Dew, qualifying from the CPT US คุณดูนะครับ qualify region and 1 ใน 48 คนเข้าสู่แคปคอมครับ That was a tough one to get through. This whole top 16, this whole 642 players who entered. สมแล้วที่ MyPG เรียกไว้ตั้งแต่แรกนะครับนักดู It is Knuckle Dew. He is in fact a killer. Looking at his route, man, falling short immediately at the start of the show. Top 8, 3-1. แต่อยากดูพาราดินกับพังนะครับเดี๋ยวว่างๆไปดูนะ You know what? It's fine. อยากเล่นเร็วบ้างนะครับ Test out this Cammy. I will say, if it wasn't for Flux Waves in that encounter, him testing out the Cammy, I feel like it would have been a different story. Him getting warmed up. บานาเคนร้องไห้เลย Or at least getting อย่างเศร้า that idea and getting 3-2-3-0 testing it out on Flux Waves. Maybe so, man. Could have been pretty huge. Think of if it had taken him one game to get his Cammy in gear versus Bananakin's JP instead of instantly. That would have been Bananakin moving on. The score was 2-3. Yeah. The very last segment. I hope you enjoyed that at home. ถ้าขึ้นว่าโอเคไปเบรกแล้วไปเบรกแล้วย้ายไปเบรกเร็วลุย You know how we kind of like, here's a little ลุยเชฟโปเล่ There's moments where it's like, you know, you're talking, you see the other person, you're like kind of going on with it. It's like, this is the winning moment. You gotta sell it. Dude, I thought it was over. David was like, you know what, go on with it. And I grabbed David instead. I was slapping him like, oh my God, there's a drop. It's not going to be over just yet. And then as soon as it happened, like, it was completely unpredictable. The scramble, there was no shot. Like, I looked at David, I'm like, dude, that's all you, brother. Like, I'm sorry, but I was like, man, that's just how unpredictable it was. There was such a scramble towards the end. Nobody could really call it. That was phenomenal. Man, what a moment from Knuckle Dew. But also, shout outs to Banana Ken. Yes. You played your ass off on that one. That was an end of appeal, whatever. That was so appealing to watch. He's such a slippery fella. He really is. All jokes aside, I'm so proud of you, bro. That was super impressive. เล่นดีครับมาน่าเห็นทำได้ดีนะครับคือลึกกว่าที่ทุกคนคิดมากนะ Great CPT right there, and that's actually the second to last one. ก็เป็นอันที่2ก่อนจบนะครับแปลว่ารอบหน้าครับสุดท้ายอาทิตย์หน้านะครับนี่ US กับแคนาดามิดเวสนะครับ Registration closes tomorrow. You only งาน have สุดท้าย hours left to get it before แข่งกันมาตั้งแต่งานแรกของ CPT ปีที่ผ่านมาคือสิงหานะครับเกมออกมิถุนาเนาะที่งานแรกคือสิงหานะครับแองกี้เบิร์ดได้ อีโวแต่ว่านี่ครับงานสุดท้ายอาทิตย์หน้าละ I'm good, but I don't know if I'm gonna qualify for Capcom Cup good. Qualify. I mean, get in there. Give yourself a chance. Because as you see in this tournament, things are unpredictable. You don't know how it's all going to play out. Maybe you're the Paladin next week. We'll see, man. We'll see. Anyway, that's... But even being a part of history, right? Just being a part of the CPT. Like, we don't get that luxury anymore, right? We're just players and we also just master a lot. But we would love to enter in. So again, take advantage of this opportunity. The registration does close Monday morning at 10 a.m. PST. Pretty early. So mark that clock, mark that calendar. Do it now, actually.จบยัง As we get ready for this break. But before we do, we do แต่ว่า give a big shout out to Storm Collective. US แคนาดามิดเวสก็น่าจะเวลาก็น่าจะใกล้เคียงกับที่นี่นะครับกับไอเนี่ยกับงานที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าถ้าจะดูวีคหน้าก็เวลาใกล้เคียงกับตอนนี้นะครับก็คงไม่ดูนะ And personally, we've talked about it.
ไม่ดูแบบไม่ดูสดอะเราจะดูย้อนหลังนะครับเก็บพลังไว้เจอกันแคปคอมครับเพราะแคปคอมครับก็เวลานี้นะครับแย่มากอเมริกาพิเวเลต much bigger biceps in my opinion. But again, you want to check it out for yourself. If you're a big fan of Street Fighter, also have a handful of collectibles, or maybe you want to get your first one ever. Storm Collectibles is the way to go. Stormco.com.hk. Well, I don't get to make my joke about unwrapping Banana Can's peel in the Chipotle Unwrap segment, so you know that didn't end up working out for me. But we will come back with the Chipotle Unwrap segment. You wouldn't go anywhere, would you? Now that all the matches are done, you would. I know. You're gonna stick around. โทษที You're gonna watch ไปว่ะ recap. Maybe you'll watch อันตาเดวิดบอกว่าจะไม่ไปไหนใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ผู้ชนะนะครับคงไม่ไปไหนกันทีนะ sorry I go อ่ะ very sleepy อ่ะโอเคครับแยกย้ายทุกคน let's go sleep นะครับไม่ใช่ let's go จัสตินจะเป็น let's go sleep โอเคเจอนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็ทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยนะฮะวันนี้อาจจะมีมาวิจีที่หายไปถึง2คู่ ไปหลับแล้วโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาอาจจะมีมาสตรีมสตรีทบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยให้รับชมกันนะครับทางนี้ก็จะมีคอนเทนต์อะไรต่างๆก็ติดตามได้นะครับตาม YouTube อะไรอย่างนี้โอเควันนี้มาจีกับตุ้มไปก่อนสวัสดีครับทุกคนขอบคุณที่มาดูกันนะจ๊ะ